Maria Konopnicka. O krasnoludkach i o sierotce marysi. Czy to bajka, czy nie bajka? Czy to bajka, czy nie bajka? Myślcie sobie, jak tam chcecie. A ja przecież wam powiadam, krasnoludki są na świecie. Naród wielce osobliwy, drobny, niby ziarnka w bani. Jeśli które z was nie wierzy, niech zapyta starej niani. W górach w jamach, pod kamykiem, na zapiecku czy w komorze Siedzą sobie krasnoludki, w byle jakiej mysiej noże. Pod kominem czy pod progiem, wszędzie ich napotkać można. Czasem który za kucharkę poobraca pieczeń zrożna, Czasem skwarków porwie z rynki, Albo liźnie cukru nieco i pozbiera okruszynki, Co ze stołów obiad zlecą. Czasem w stajni zbicza trzaśnie, Koniom spląta długie grzywy, Czasem dzieciom prawi baśnie. Istne cuda, istne dziwy. Gdzie chce, wejdzie, co chce, zrobi. Jak cień chyżo, jak cień cicho, Nie odżegna cię od niego, takie sprytne małe licho. Zresztą myślcie, jako chcecie. Czy kto chwali, czy kto gani. Krasnoludki są na świecie. Spytajcie się tylko niani. Jak nadworny kronikarz króla Błystka rozpoznawał wiosnę? Część pierwsza. Zima była tak ciężka i długa, że miłościwy błystek król Krasnoludków przymarzał do swojego tronu. Siwa jego broda uczyniła się srebrna od szronu, u brody wisiały lodowe sople, brwi najeżone okiścią stały się groźne i srogie. W koronie zamiast pereł iskrzyły się krople zamarzniętej rosy, a para oddechu osiadała śniegiem na kryształowych ścianach jego skalnej groty. Wierni poddani króla, żwawe krasnoludki, otulali się jak mogli w swoje czerwone opończe i w wielkie kaptury. Wielu z nich sporządziło sobie szuby i spencery z mchów brunatnych i zielonych, uzbieranych w boru jeszcze na jesieni, z szyszek, z huby drzewnej, z wiewiórczych puchów, a nawet z piórek, które pogubiły ptaszki lecące za morze. Ale król łystek nie mógł się odziewać tak ubogo i tak pospolicie. On zimą i latem musiał nosić purpurową szatę, która od wieków służąc królom krasnoludków dobrze już była wytarta i wiatr przez nią świstał. Nigdy też, za nowych swoich czasów nawet, bardzo ciepłą szata owa nie była, ileże sprzęzy tych czerwonych pajączków, co to wiosną po grzędach się snują utkana, miała zaledwie grubość makowego listka. Drżało więc królisko srodze, raz wraz chuchając w ręce, które mu tak zgrabiały, że już i berła utrzymać w nich nie mógł. W kryształowym pałacu wiadomo, ognia palić nie można. No jakże? Jeszcze by wszystko potrzaskało: posadzki i mury. Grzał się tedy król błystek przy blasku złota i srebra, przy płomieniach brylantów, wielkich jak skowrończe jaja. Przy tęczach, które promyk dziennego światła zapalał w kryształowych ścianach tronowej sali, przy iskrach lecących z długich mieczów, którymi wywijały dzielne krasnoludki, tak zwrodzonego męstwa, jak i dla rozgrzewki. Ciepła wszakże z tego wszystkiego było bardzo mało, tak mało, że biedny stary król szczękał zębami, jakie mu jeszcze pozostały, z największą niecierpliwością oczekując wiosny. Żagiewko, mówił do jednego z dworzan, sługo wierny, Wyjrzyj no na świat, czy nie idzie wiosna? A Żagiewka kornie odpowiadał. Królu, panie, nie czas na mnie, póki się pokrzywy pod chłopskim płotem nie zaczną zielenić, a do tego jeszcze daleko. Pokiwał król głową, a po chwili znów skinie i rzecze. Sikorek, a może ty wyjrzysz? Ale sikorkowi nie chciało się na mróz wystawiać nosa, rzeknie tedy. Królu panie, nie pora na mnie, aż pliszka ćwierkać zacznie, a do tego jeszcze daleko. Pomilczał król nieco, ale iż mu zimno dokuczało srodze, skinie znów i rzeczy. Biedronek, sługo mój, a ty byś nie wyjrzał? Wszakże i Biedronkowi nie pilno było na mróz i zawieje. I on się kłaniał i wymawiał. Królu, panie, nie pora na mnie, aż się pod zeschłym listkiem śpiąca muszka zbudzi, a do tego jeszcze daleko. Król spuścił brodę na piersi i westchnął. A z westchnienia tego naszła taka mgła śnieżna, że przez chwilę w grocie nic widać nie było. Tak przeszedł tydzień, przeszły dwa tygodnie. Aż pewnego ranka jasno się jakoś zrobiło, a z lodowych soplów na królewskiej brodzie jęła kapać woda. We włosach też śnieg tajać począł, a okiść szronowa opadła z brwi królewskich i zmarzłe kropelki u wąsów wiszące spłynęły niby łzy. Zaraz też i szronze ścian opadać zaczął. Lud pękał na nich z wielkim hukiem, jak kiedy Wisła puszcza. A w komnacie zrobiła się taka wilgoć, że wszyscy dworzanie wraz z królem kichali jakby z moździerzy. A trzeba wiedzieć, że krasnoludki mają nosy, nie lada. Sam to naród nieduży. Jak krasnoludek but chłopski obaczy, staje, otwiera gębę i dziwuje się, bo myśli, że ratusz. A jak w koiec wlezie, pyta, co to za miasto takiej, którędy tu do rogatek? A wpadnie w kufel kwarciany, to wrzeszczy, rety, bo się w studni topie. Taki to drobiazg. Ale nosy mają na urząd, że i organiście lepszego do tabaki nie trzeba. Kichają tedy wszyscy, aż się ziemia trzęsie, życząc sobie i królowi zdrowia. Wtem chłop po drwa do boru jedzie. Słysząc owo kichanie, mówi: aha, grzmi, skręciła zima karku? Bo myślał, że to grzmot wiosenny. Zaraz przed karczmą konia zawrócił, żeby grosza na drzewo nie utracać, i przesiedział tam do wieczora, rachując i rozmyślając, co kiedy robić ma, żeby mu czasu na wszystko starczyło. Tymczasem odwilż trwała szczęśliwie. Już około południa. Wszystkim krasnoludkom poodmarzały wąsy. Zaczęli tedy radzić, kogo by na ziemię wysłać, żeby się przekonał, czy jest już wiosna. Aż król błystek stuknął o ziemię berłem czterozłotym i rzekł. Nasz uczony kronikarz koszałek opałek pójdzie obaczyć, czy już wiosna przyszła. Mądre królewskie słowo zakrzyknęły krasnoludki i wszystkie oczy obróciły się na uczonego koszałka opałka. Ten jak zwykle siedział nad ogromną księgą, w której opisywał wszystko, co się od najdawniejszych czasów zdarzyło w państwie krasnoludków. Skąd się wzięli i jakich mieli królów, jakie prowadzili wojny i jak im się w nich wiodło. Co widział, co słyszał, to spisywał wiernie, a czego nie widział i nie słyszał, to zmyślił tak pięknie, iż przy czytaniu tej księgi serca wszystkim rosły. On to pierwszy dowiódł, iż krasnoludki, ledwie na pięć duże, są właściwie olbrzymami, które się tylko tak kurczą, żeby im mniej sukna wychodziło na spencery i płaszcze, bo teraz wszystko drogie. Krasnoludki tak dumni byli z kronikarza swego, że gdzie kto jakie zielsko znalazł, zaraz mówienie splutł i na głowę wkładał tak iż mu te wieńce resztę rzadkich włosów wytarły i łysy był jak kolano. Rozdział drugi. Koszałek opałek zaraz się na wyprawę zbierać zaczął. Przyrządził sobie garniec najczarniejszego atramentu, potem wyszykował wielkie gęsie pióro, które iż ciężkie było, musiał je jak karabin na ramieniu dźwigać. Ogromne swoje księgi na plecach sobie przytroczył, podpasał opończe rzemieniem, włożył kaptur na głowę, chodaki na nogi, zapalił długą fajkę i stanął do drogi gotowy. Wierni towarzysze zaraz się z uczonym koszałkiem tkliwie żegnać zaczęli, niepewni, czyli go na ziemi zła jaka przygoda nie spotka i czy go jeszcze kiedy zobaczą. Sam król błystek miłościwy chciał go uściskać, iż bardzo sobie koszałka, opałka za uczoność jego cenił, ale się ruszyć nie mógł, gdyż zupełnie do tronu przymarzły mu szaty. Skłonił tylko ze swojego majestatu złote berło nad uczonym mężem, a gdy ten rękę królewską całował, Stoczyło się po królewskim licu kilka jasnych pereł, które z brzękiem na kryształową posadzkę upadły. Były to zamarznięte łzy dobrego króla. Podjął je natychmiast skarbnik państwa, groszyk, i w szkatułkę drogocenną włożywszy do skarbca zaniósł. Cały dzień gramolił się uczony koszałek, zanim z groty na ziemię wyszedł. Droga była stroma, Korzeniami od wiecznych dębów splątana, odłamki, skały, żwiry i kamyki usuwały się spod nóg, lecąc głuchym łoskotem gdzieś na dno przepaści. Zamarzłe wodospady świeciły jak szyby lodu, po których uczony wędrowiec ślizgał się w swych kodakach i tylko z największym trudem posuwać je mógł w górę. Na domiar biedy wybrał się bez jakiegokolwiek posiłku na drogę, gdyż dźwigając wielkie księgi, wielki kałamarz i wielkie pióro, nic innego unieść już nie mógł. Byłby koszałek, opałek zupełnie z sił opadł, gdyby nie to, że natrafił na dobrze zagospodarowany dom pewnego przezornego chomika. Ten chomik miał pełną spiżarnię różnego ziarna i orzechów bukowych, z czego coś nieco zgłodniałemu wędrowcowi udzielił, a nawet na sianie, którym dom cały był wysłany, odpocząć pozwolił, pod warunkiem, że o siedzibie jego nic a nic w wiosce nie powie. Bo, mówił, są tam psotne chłopaki, które jakby tylko o mnie się zwiedziały, ho już bym przed nimi spokojności nie miał. Koszałego pałek z wdzięcznością opuścił gościnnego chomika, posilony na duchu i na ciele. Szedł teraz wesół i raźny, poglądając pod ciemnego kaptura po chłopskich pulkach, po łąkach, po gajach. A już ruń dobywała się i parła gwałtownie nad ziemią, już trawki młode puszczały się na wilgotnych dołkach, już nad wezbraną strugą czerwieniały pręty wikliny, a w cichym w powietrzu słychać było kruczenie żurawi wysoko gdzieś, wysoko lecących. Każdy inny krasnoludek poznałby po tych znakach, że wiosna już blisko, ale koszałego pałek tak był od młodości pogrążony w księgach, że poza nimi nic nie widział w świecie i na niczym nie rozumiał się zgoła. Wszakże i on miał w sercu taką dziwną radość, taką rzeźkość, że nagle zaczął wywijać swoim wielkim piórem i śpiewać znaną starą piosenkę. Precz, precz, od nas smutek wszelki, zapal fajki, staw butelki. Zaledwie jednak był w połowie zwrotki, kiedy posłyszał ćwierkanie gromady w rubli na chruścianym grozącym pulkopłocie. Urwał tedy piosenkę swą natychmiast, aby się z tą gawiedzią nie bratać, i namarszczywszy czoło, szedł z wielką powagą, iżby ona hołota wiedziała, że mężem uczonym będąc, z wróblami kompanii nie trzyma. A że już i wioskę widać było, skręcił tedy na przydrożek, gdzie go zeszłoroczne badyle różnego chwastu prawie zupełnie zakryły i niepostrzeżony do pierwszej chałupy doszedł. Wieś była duża, szeroko rozbudowana wśród poczerniałych teraz i bezlistnych sadów, a ostatnie jej domostwa opierały się o ciemną ścianę gęstego sosnowego boru. Chaty były zamożne, świeżo wybielone, z kominów ulatywał dym siny. Po dwórkach skrzypiały studzienne żurawie, parobcy poili konie i porykujące bydło, a kupki dzieci bawiły się hałaśliwie na wysadzonej topolami drodze, to wgonionego, to znów wchowanego. Ale nad całym tym gwarem górował huk młota i dźwiękanie żelaza w pobliskiej kuźni, przed którą stała gromadka lamentujących niewiast. Obaczywszy je, koszałego pałek, posunął się ostrożnie wzdłuż płota i stanąwszy za krzakiem tarniny słuchał. A nie cnota, a zbój, mówiła jedna. Jak on się do kowalowego kurnika zakraść nie bał, to już przed nim nigdzie kokoszy nie skryje. A druga, co to, to kokoszy? To było złoto, nie kokosza. Dzień na dzień jaja ja niosła. I to jak moja pięść. Na całą wieś takiej drugiej nie ma. Tak znów insza. A mojego koguta? Kto zdusił? Nie jegoż to sprawka? To jakem zobaczyła te jego roztrzęsione piórka, był łaskaw, żem z żalu nie padła. Jak nic byłabym za niego wzięła z pięć złotków, albo jeszcze i piętnaście groszy. Tak znów ta pierwsza. A co za podstępca, co za kat taki, a co to za moc w tych pazurach, żeby zaś taką jamę pod kurnikiem wygrzewać? A to i chłop łopatą lepiej by nie zrobił, a że też nijakiego sposobu nie ma na takiego zbuja. Ale wtem wybiegła z chałupy przy kuźni kowalka i nie dbając na zimno, bez kaftana stanęła przed progiem. Fartuch do oczu podniosła i z głośnym płaczem zawodzić poczęła. A mojeż wyczubatki kochane, a mojeż wy pozłociste, a cóż ja teraz bez was pocznę sierota? Dziwił się temu lamentowi koszałek pałek, słuchając to jednym to znów drugim uchem, bo nie mógł jakoś zrazu pomiarkować, o co by to on niewiastom chodziło aż nagle stuknął się palcem w czoło, pod płotem między chwasty siadł, kałamarz odkorkował, pióro w nim umaczał, strzepnął i otwarłszy wielką swoją księgę, takie w niej zapisał słowa. Drugiego dnia podróży mojej zaszedłem do nieszczęsnej krainy, którą Tatarowie napadłszy wybili, wydusili lub uprowadzili, Wia syr, wszystkie koguty i kokosze Za czym kowal miecze na wyprawę ku, A przed kuźnią rozlegał się płacz i narzekanie Jeszcze to pisał, kiedy w progu kuźni stanął kowal I huknął basem Co tu pomoże płakać? Tu trzeba garnek z żarem wziąć I tego nicponia z jamy wykurzyć dymem Już ci wiadome rzeczy, że pod lasem Lizwiami siedzi Albo go wykurzyć, albo go wykopać Dalej, Jasiek, duchem stach, chłopaków zwołać i z łopatą mi na niego. A tym matko, nie płacz, garnek z żarem szykuj. Szedłbym sam, ale że robota pilna. I zaraz się w progu do kuźni nawrócił, a dźwiękanie żelaza znów słychać się dało. Ale dwóch kowalczyków, porzuciwszy miechy, biegło przez wieś wołając na lisa, na lisa, za czym i baby pociągnęły ku chatom szykować wyprawę. A wtedy baczny na wszystko koszałego pałek, znów umaczał pióro i wpisał w księgę te słowa. Tatarowie ci mają nieustraszonego wodza i hana nad sobą, który się zwie lis wielki, a ukrywają się w leśnych norach, skąd ich ludność miejscowa wykurza armatnim dymem. Zaledwie jednak skończył to pisać uczony kronikarz, kiedy go doleciała okrutna wrzawa. Spojrzy, a tu wali przez wieś gromada bab, dzieci i wyrostków, z łopatami, z kijami, z garnkami, a za gromadą naszczekując podążają w stronę lasu kruczki, zaboje i inne pokurcie, szczekając i ujadając srodze. Raz jeszcze tedy umaczał pióro koszałek opałek i taką uwagę w kronice swojej dopisał. Na wojnę przeciw Tatarom nie chodzą w krainie tej chłopi, ale baby, dzieci i niedorosłe chłopaki, które to wojsko zgiełk srogi w marszu na nieprzyjaciela czyni lecąc przez wieś wielkim pędem. Za główną zaś armią gromada psów okrutnym brzaskiem męstwa do boju dodawa, co iżem własnymi oczami Oglądał. podpisem własnym, stwierdzał. Tu przechylił głowę, zmrużył lewe oko i podpisawszy u brzegu karty koszałek, opałek, nadworny historyk króla jego mości błystka uczynił misterny, a szeroki zakręt. Tymczasem z tamtej strony płota zaleciał go miły dymek jałowcowy, w którym się krasnoludki szczególnie lubują. Pociągnął koszałek opałek wielkim swoim nosem raz, pociągnął drugi raz, a rozchyliwszy chrusty, począł pilnie patrzeć, skąd by ów dymek szedł. Jakoż ujrzał pod borem siny, wijący się sznurek, a gdy dobrze okulary przetarł, zobaczył w polu niewielkie ognisko i siedzących dokoła niego pastuszu. Poczciwy krasnoludek niezmiernie dzieci lubił, puścił się tedy ku ognisku na przełaj u gorem, kierując się wprost na ów dymek i pociesznie przeskakując bruzdy. Zdumieli się pastuszkowie, zobaczywszy małego człowieczka w podróżnej, rzemieniem podpasanej opończy z kapturem, z księgą pod pachą, z kałamarzem u pasa i piórem na ramieniu. Zaraz też Juzik srokacz trącił w bok stacha szafarczyka i pokazawszy palcem owego człowieczka szeptał, Krasnoludek! A koszałek opałek był już blisko i uśmiechnął się przyjaźnie do dzieci kiwając głową. Dzieci pootwierały usta szeroko i wpatrzyły się w niego jak w tęczę. Nie bały się przecież, tylko je ogarnął dziw nagły. Nie bały się, bo każde wiedziało dobrze, iż krasnoludki nikomu krzywdy nie czynią, a jak ubogim sierotom, to i pomagają nawet. Jakoż Stacho Szafarczyk przypomniał sobie zaraz, że kiedy mu cielęta za przeszłej wiosny uciekły do lasu, tak kusieńki, maluśki człowieczek pomógł mu je wyszukać i na pastwisko zagnać. Jeszcze go pogłaskał i poziomek mu w czapkę nasypał, mówiąc: Nie bój się, naści, sieroto. Tymczasem koszałek pałek do ogniska podszedł i wyjąwszy fajkę z zębów, przemówił grzecznie. Witajcie, dzieci, na co pastuszkowie odrzekli z powagą Witajcie, krasnoludku. Ale dziewczynki skuliły się tylko i naciągnąwszy huściny na czoła, tak że im ledwo czubki nosu było widać, wytrzeszczyły na przybysza niebieskie oczęta. Koszałek pałek popatrzył na nie z uśmiechem i zapytał. Czy mogę się pogrzać przy waszym ognisku? Bo zimno. Juści, że mogą, odpowiedział rezolutnie Jaśko Krzemieniec. My ta nie takie zazdrościwe, dorzucił Szafarczyk. A Józik Srokacz. Niech se krasnoludek siędą. Godne miejsce. I namykał poły od siwej sukmanki, czyniąc mu miejsce przy ogniu. A dopieką się ziemniaki, to se i pojeść mogą, jeśli wola. Dorzucił gościnnie Kubuś. — Tak, insi, pewnie, że mogą. I no patrzeć, jak się dopieką, bo już duch idzie od nich. Siadł tedy koszałego pałek i, poglądając mile po rumianych twarzyczkach pastuszków, mówił z rozrzewnieniem. — A mojeż wy, dzieci kochane, a czymże ja wam odsłużę? Zaledwie to jednak powiedział, kiedy Zośka Kowalczanka, zakrywszy wierzchem ręki oczy, zawołała prędko — a to nam bajkę powiedzą? I co tam bajka, żegna to Stacho Szafarczyk z powagą. Zawszeć prawda je lepsza niż bajka. Pewnie, pewnie, że lepsza, rzekł szałek Opałek. Prawda jest ze wszystkiego najlepsza. Ano, jak tak? Zawołał wesoło Juzik Srokacz. To niechże nam powiedzą, skąd się krasnoludki wzięły na tym tu światu? Skąd się wzięły? Powtórzył koszałek opałek i już się zabierał powiadać, gdy wtem ziemniaki zaczęły pękać z wielkim hukiem. Za czym ruszyły się dzieci wygrzebywać je patykami z żaru i z popiołu. Uczony mąż wszakże przeląkł się z owego nagłego huku i skoczywszy w bok, stanął za polnym kamykiem. Dopiero z tej fortecy przypatrywał się dzieciom jedzącym jakoweś okrągłe i dymiące kule, których nie znał. Za czym rozwarł księgę i oparszy ją na owym polnym kamyku, takie w niej słowa drżącą ręką pisał: „Lud w tej krainie tak jest wojenny i mężny, iż drobne dzieci pieką w gorącym popiele kartaczowe kule, które gdy w żarze z pękać poczną, co jest całkiem niebieskiemu grzmotowi podobne, w Wtedy chłopcy od pieluch już śmiercią gardzący, a im dłe dziewczątka nawet wygrzebują one pękające z okrutnym hukiem kartacze i dymiące jeszcze wprost do gęby kładą. Czego na ocznym bywszy świadkiem, a wydziwować się takiemu rycerskiemu animuszowi nie mogąc, goła ku wiecznej pamiątce potomnych rzecz te zapisuje. Dan w polu na ugorze o przedwieczornej porze. Po czym następował podpis i zakręt zamaszystszy jeszcze niżeli poprzedni. Tymczasem rozszedł się w polu tak smakowity zapach pieczonych kartofli, iż mąż uczony poczuł nagle jakowąś czczość w sobie i głośne burczenie żołądka. A widząc, że one, kartacze pękające, najmniejszej szkody pastuszkom nie czynią, że się owszem dzieci po brzuszynkach aż głaszczą od owego wybornego jadła, wyszedł z zakamyka ostrożnie i zwolna się do ogniska przybliżył. Zaraz też Zośka-Kowalczanka, ukruszywszy nieco ziemniaka, podała go mu na gałązce chrustu, zachęcając, aby brał i jadł. Nie bez trwogi koszałek, opałek wziął oną kruszynę w usta, ale wnet posmakowawszy, wyciągnął rękę po więcej. Kruszyły wtedy dziewczątka co najpiękniej dopieczone ziemniaki, i po oskubince mu dając, tak się z nim oswoiły, że Kasia balcerówna ostatni kęsek sama mu w usta włożyła, na co wszystkie, a najgłośniej Kasia, zapiszczały z okrutnej uciechy. Część trzecia. Podjadłszy tedy sobie koszałek, opałek znów u ognia siadł, a gdy chłopcy świeżego chrustu narzucili, a iskierki po suchych gałązkach wesoło zaczęły skakać, tak pastuszkom o krasnoludkach powiadał. Drzewiej, nie nazywaliśmy się krasnoludki, ale bożenta, nie mieszkaliśmy też pod ziemią, pod skałkami albo pod korzeniami drzew starych, jako mieszkamy teraz. Ale po wsiach, w chatach, razem z ludźmi? Dawno to było, przedawno. Jeszcze nad tym tu krajem panował wtedy Lech, który ufundował miasto gniezno na tym miejscu, gdzie gniazda białych ptaków znalazł, bo mówił sobie, jak tu ptaki w bezpieczności mieszkają, to musi ziemia cicha być i dobra. Jakoż była? O tych ptakach mówią ludzie, że to były orły, ale w naszych starych księgach stoi, jako to były bociany. Po równinach łąkowych brodzące, które tam sobie gniazda w obfitości słały. Jak było, tak było. Dość, że się cała ta kraina Lechią od owego Lecha poczęła zwać. A lud, który w niej mieszkał, też miano Lechitów przyjął. Chociaż sąsiedzi zwali go i polanami także, iż był to naród polnych oraczów i za pługiem chadzał, co wszystko w naszych księgach starych pod pieczęcią stoi. A to boru wtedy nie było? zapytał nagle cienkim głosem Juzik. Ani rzeki, ani nic? A jakże? odrzekł koszały pałek. Był bór! I to nie taki jak dziś, ale puszcza okrutna i bez końca prawie. A w puszczy mieszkał zwierz srogi, wielki i tak ryczący, że drzewa, co słabsze, pękały. Ale że my, krasnoludki, to tylko o niedźwiedziach wiemy. Powiadał mi raz pradziad mego prapradziadka, że jak go taki niedźwiedź wygarnął razem z pszczołami i miodem z lipowego dziupla, to go do pół zimy. U siebie pokojowcem trzymał i bajki sobie dzień i noc prawić kazał, a sam łapę tylko cmokał i w barłogu drzemał. Dopieroż jak srogi mróz ścisnął, a niedźwiedź tego chrapnął, puścił się pradziad mego proprodziadka biegiem z onej puszczy i po siedmiu latach wędrowania do swoich powrócił. Śmiały się dzieci, słuchając tej przygody. A koszałek, opałek tak dalej prawił. Ho, ho, to były czasy. Nad polami, nad wodami szumiały wtedy lipowe gaje, a w nich mieszkał jeden stary, stary bożek, imieniem światowit, który na trzy strony świata patrzał i nad całą tą krainą miał opiekę. Ale co do most w dobytku i obejścia. To pilnowały ich bożęta, które też i skrzatami dla ich małości zwano. Każda chata ma swego skrzata, mawiał lud w te stare czasy, a nam też dobrze było i wesoło, bo my przy wszelakiej robocie pomagali gospodarzom naszym. To koniom owie sypali, a przedmuchiwali z plewy, żeby samo gołe ziarno się złociło. To sieczkę rżdeli, to trzęśli słomę, to kury zaganiali na grzędę, żeby nie gubiły jaj w pokrzywach. To masło w maślinicy ubijali, to wyciskali sery, to dzieci kołysali, to motali przędze, to na ogień dmuchali, żeby kasza prędzej gotowa była. Jaka tylko była robota w chacie i w obejściu, my się każdej chwytali ochotnie. Co prawda, nie szło to darmo. Jak nie gospodarz, to gospodyni pamiętała o nas. Zawsze w świetlicy na brzeg ławy były kruszyny chleba i twarogu, zawsze w kubku trochę miodu, albo chociaż mleka. Było z czego żyć. A wychodziła gospodyni na ogród, pleć albo z sierpem w pole, to się tylko od tego progu obejrzała, zbodni garstewkę prosa wzięła i sypiąc po izbie mówiła Bożenta, Bożęta, niech który pamięta o dzieciach, o chacie, a tu proso macie. I szła spokojnie do roboty. A my smyrk spod zapiecka, smyrk spod ławy, smyrk spod malowanej skrzyni, nuż w izbie gospodarzyć, dzieciom prawić, chłopcom koniki strugać, dziewuszkom łądki wić, warkoczyki splatać, nuż błony w okienkach przecierać, słonko przez nie do chaty puszczać, tę złotą jasność po kątach roznosić. Taż wszystko pachniało dokoła. Pracy to prawda było dość, ale tej wdzięczności ludzkiej jeszcze więcej. Nie było zmowin ani postrzyżyn, żeby nas na nie gospodarze nie prosili. Bożęta, Bożęta prosim na te święta, na żubrze pieczenie, na rogi jelenie, na kura, co skacze, na białe kołacze. Już, że my się między gości nie pchali, bo nasz naród, choć mały, zawsze bywał polityczny. Ale jak my zaczęli jeden z drugim i dziesiątym Na gęśnikach grać Albo li pod oknem, albo li pod progiem To się ludzie odsłuchać nie mogli naszej kapeli Takie z niej wesele szło Taka radość, takie śpiewanie w sercu Hej, hej, gdzie to te czasy? Gdzie? Część czwarta Zatrzymał się koszałek pałek, i zwolna fajeczkę pykał, a dzieci, choć nic nie mówiły, słuchały, wpatrzone w niego. Po małej tedy chwili rzekł. Jak długo tak było, nie wiem, bo o tym nie stoi w naszych księgach, ale się potem czasy odmieniać zaczęły. Nie stało tych dobrych panów z lechowego rodu, a ci nowi precz się ze sobą darli, bo ich panowało razem coś ciarze dwunastu. Dopieroż lud sobie owe swary uprzykrzył, tych kłótników het precz przepędził, a jednego pana znów obrał. Ano, uciszyła się trochę ta kraina, a licz ledwo, że słońce zaświeciło nad nią, znów przyszła burza. Jako szarańcza pada na posiew zbożowy, aby go wyniszczyć dość była, tak na te pola lechickie padły Niemce. A ich książę chciał gwałtem naszą panią brać I sam nad nami panować Mówię naszą, bo choć my byli tylko bożęta Ale w te prastare, błogie czasy jedność była I z narodem my się jak bracia trzymali Pani jednak nie chciała Niemca A ja wiem, krzyknęła nagle cienkim głosem Kasia Balcerówna To była Wanda A ja też wiem, jeszcze cieniej zapiszczała Zosia Kowalczanka i nóż jedna przez drugą wyciągać. Wanda leży w naszej ziemi, co nie chciała Niemca. Pokiwał na to koszałek opałek głową i rzekł z uśmiechem. A nie chciała, wiem, znam. Toż ta cała pieśń w naszych księgach stoi. Toż my od najdawniejszych czasów uczymy jej małą wiejską dziatwę. Jakże? Ja sam już ze sto dzieci jej nauczyłem. A was któż uczył? A my nie wiemy. No to na pewno ja. Drugi raz to się zdaje, że tak w powietrzu coś ci gada, albo śpiewa. Prawda? Powtórzyli chłopcy z powagą. No to, widzicie, krasnoludki tak gadają i śpiewają, tylko że maluśkie, to ich nie widać, jak się tam pokryją we zboże, albo w trawy na łąkach, albo między te listeczki w gaju, albo pod te kamyczki polne. A no dobrze, jak też pani Niemca nie chciała, tak się zrobiła wojna. Zaraz zaczęły na ten kraj lecieć kruki wrony. Zaraz zaczęły wilki wyć. Zaraz się niebo czarnymi chmurami oblokło. My też zaczęli z głodu przymierać, bo i chleb i sery. Wszystko szło dla tych wojaków, co się z Niemcami bili. Wymizerował się kraj cały. Wymizerowały się i bożęta z nim razem. Aż jak się też naszej pani serce ścisło, że wojna o nią cały naród trapi, tak zaraz w rzekę skoczyła we Wisłę i zaraz się utopiła. Tak dopiero że Niemce poszły precz, a u nas pokój nastał. Ale że się czasy tak przez te wojny popsuły, że to na nic. Już brat bratu na zdradzie stał. Już mocny tego słabszego krzywdził, już chciwiec sierocy zagon przyorywał do swojego pola. A jako tam, gdzie krzywda i łzy sierot, szczęścia być nie może, nastały złe pany w tym kraju, co się nazywały popiele. Dla Boga zapiszczała Kasia: Popiele! A czegóż wrzeszczysz! ofuknął ją stach szafarczyk. Cóż to za dziwota? Przecież to te popiele co jednego myszy zjadły. A przecie, powtórzył z wielką powagą Józik Srokacz. Ale koszałek opałek, puściwszy dymek z fajki, tak dalej prawił. Różnie to tam powiadają o tych myszach, tak i tak. Dawne to czas i dziś nikt nie dojdzie już jak było, ale że w naszych księgach stoi, że to nie myszy były, tylko właśnie... Bożęta, który się w mysie kożuszki przybrawszy, zima była tęga, a widząc, jako ten popiel ze wszystkim źle panował, hurmem się z myśli nor na niego rzuciły i tak go poturbowały, że to na śmierć. Tak stoi w naszych księgach. Czy to prawda, czy nieprawda, trudno wiedzieć ale że mój prapradziad sam mi powiedział, że nim z wielkiej starości oślepł, to widział raz okrutne jezioro, a na nim srogą wieżę, gdzie się to stać miało, która to wieża do dziś się mysią wieżą sobie. A znów jezioro nazywa się Gopło. A no dobrze. Tu, iż mu fajeczka zgasła, począł koszałek w popiele iskierki szukać, a znalazłszy Pociągnął parę razy z sybucha, za czym puścił kłąb dymu i tak mówił dalej. W tych starych księgach to jest tak: tu parę kartek brak, tu znów parę tak pożółkłych i wyblakłych, że ani przeczytać, tu znów wielka czarna rysa w poprzek, albo wzdłuż. To i nie wszystko wiedzieć można, co tam przed wieki wpisywał ktoś do nich. Ale czy dobre były czasy, czy złe, to zaraz poznać można. Jak dobre, to z tych kart, żeby i najstarszych, taka światłość bije, właśnie jakoby słońce wzeszło. A jak złe, to się taki mrok po nich rzuca, jakby w noc ciemną, kiedy to ani gwiazd, ani miesiąca nie ujrzy nad ziemią. Takie to są te stare księgi krasnoludku. Część piąta. Chcecie wiedzieć, co dalej było? Pytał koszałek po chwili, fajeczkę znów zapaliwszy. Chcemy, chcemy! wołały dziewczęta. No, to słuchajcie, po tych czarnych kartach o popielu zaraz idą te jasne. O Piaście. Ho, ho! O Piaście to mógłbym Wam gadać i godzinę całą. Zaiskrzyły się na to oczy Juzikowi. — A tu gadajcie, moi ściewy, gadajcie, że, powiadajcie het, precz, co tylko wiecie — wołały na wyścigi dzieci. Zesunął koszałego pałek kaptur z głowy, po łysinie się podrapał i tak mówił. — Sam z siebie to tam niewiele wiem, bo na te czas jeszcze nie był żyjący. Ale jeden stary skrzat, co te karty w księdze pisał, znał jeszcze starego dęba. Który całą tę historię dobrze pamiętał. I choć już głos słaby miał, to przecie jak o tym piaście szumieć opowiadać zaczął, to się skrość całej puszczy taka cichość czyniła, jakoby właśnie maksiał. To te sosny, te jodły, te graby, te buki, te brzozy, te trawki, nawet i mchy i paprocie tak pilno słuchały, że żaden listek, żadne źdźbło tchu nie puściło ze siebie. A ów dom sędziwy szumiał, pole kuchnu szumiał, gdzieś od samego serca wiodąc o rozchowor cichy, a przypominając owe dawne wieki swej młodości. To ów skrzat, co wtedy młody był jeszcze, ba! Niewiele co od sikorki i większy, siadywał sobie pod jednym grzybem, co z nim znajomość miał, i całej tej historii tak się wyuczył, że ją potem do ksiąg naszych zapisał. To było tak. Stał sobie ten dąb, wtedy jeszcze młody dębek, w cichej dąbrowie, a niedaleko wśród cienia lip i brzęku pszczół widać było jasną, modrzewiową chatę. W chacie mieszkało troje ludzi, piast, rzepicha i synaczek ich, którego wołali Ziemowit, bo się okrutnie w tych polach kochał. A co wyszedł na próg chaty, to mówił Ziemio, witaj. I widział dąb na każdy dzień życia tych trojga pracowite, serca miłościwe i dusze tak białe, jakby każdy z nich miało w piersi białego gołębia. A i Bożenta mieszkały w modrzewiowej chacie i dobrze im się działo, gdyż i ojciec, i matka, i synaczek, co mogli, to im poddawali. A to miodu złotego, a to prześnego kołacza, a to co najbielszych twarogów, bo tam przy pracy obfitość była wszelkiego dobra imienia. Więc i w królewskim pałacu nie mogło być krasnoludkom lepiej, jak w tej cichej, jasnej, pachnącej żywicami chacie. Aż przyszedł czas, że synaczkowi miano pierwszy raz ostrzyć złote włosy. Zaraz się też sąsiedzi schodzić i zjeżdżać zaczęli. Kto pieszo, kto na wozie, kto znów na podjezdku, aż się w piastowej zagrodzie uczyniło gwarno. Krzątał się piast, krzątała się rzepicha, że żeby gości uczcić i obsłużyć, a i domowe bożęta pomagały pilnie dzień cały, a liści... Gdy słońce zapadać zaczęło, rozległo się w powietrzu śpiewanie tak cudne, iż ludzie oczy podnieśli ku niebu, mnie mając, że stamtąd głos idzie. Jedne tylko bożęta pobladły nagle i zaczęły drżeć w sobie, jakby na niej zimny wiatr powiał, choć pogoda była majowa. Jak który biegł z posługą, tak stanął trzęsąc się cały, że aż mu ząb o ząb dzwonił. Tymczasem od zachodniej strony ukazali się w wielkich zorzowych światłach dwaj jaśni wędrowce, którzy właśnie kuchacie chacie piastowej z onym śpiewaniem szli. A było to śpiewanie tak mocne, a słodkie, jakoby wszystkie słowiki zawiodły po to polach w sadzie, jakby wszystkie krople rosy zabrzęczały po ziołach i po kwieciu polnym. I jakby wszystkie lipy w piastowej pasiece zaszumiały drobnym liściem, a wszystkie zboża i trawy wydały głos srebrny, dźwięczący. I śpiewali dwa jaśni wędrowce, jako się czas jeden kończy nad tą krainą, a inszy zaczyna. Śpiewali, jako zginą i w proch upadną dawne bogi, których ludzie sobie po świętych gajach czynili, a na ich miejsce przyjdzie Pan wielki, mocny, Pan nieba i ziemi. I słuchali ludzie śpiewania tego, a na wszystkich twarzach wymalowała się moc i nadzieja. Ale bożęta, ochłonąwszy z pierwszego przestrachu, zebrały się w najciemniejszym zakątku piastowej komory i drżały skulone, właśnie jak drżą liście jesienne, gdy już im opadać pora. Bo z dziada, pradziada miały one przepowiedzianą taką pieśń, która przyjdzie od zachodowej strony, a będzie mówiła o wielkim i mocnym Panu, o Panu nieba i ziemi, a gdy ją usłyszą, Znak to będzie, że muszą z chaty we świat iść i miejsca jasnym skrzydlatym duchom ustąpić. Na próżno, że picha posypała im maku, nakruszyła słodkiego kołacza. Bożęta choć głodne nie wyszły z kąta w komorze. Nie spożyły tego daru. Jeden tylko co najstarszy skrzad uchylił na moment drzwi komory i do świetlicy przez szparę zajrzał. Ale wnet obu rękami oczy zakrył, gdyż od szat wędrowców onych taki blask bił, jakoby samo słońce w świetlicy wzeszło. Wiele dni, wiele nocy przesiedziały bożęta w komorze o chłodzie i głodzie. Póki ta wielka jasność nie wygasła I póki nie ucichła pieśń Dzwoniąca w powietrzu nad chatą Gdy wreszcie odważyły się wyjść na zaproże I chciały gospodarzom podawnemu służyć Ujrzały piasta Jako w złocistym płaszczu Na powierzch onej lniany siermięgi wdzianym I w jasnej koronie Na tron na króla królować szedł gdzie mu już nie bożęta, ale rycerze i dworzanie służyć mieli. Z żepichy też się królowa zrobiła, a z ziemowita małego królewicz. A tak skończył się żywot kmiec w chacie, a zaczęło się królowanie w zamku. Bożęta wszakże pilnowały po dawnemu przędzy, dobytku, pola i pasieki, nie chcąc opuścić miłej zagrody, gdzie tyle lat szczęśliwie i spokojnie żyły. Ale nie było już w nich dawnej sprawności i mocy. Stawiał im piastu w szafarz to mleko, to miodu na brzegu ławy, jako że picha czyniła, ale bożęta nie do tego jadła iść, bo czuły, że praca ich już nie ta, co dawniej, i pomoc z nich marna. Więc tylko po ziemi zbierały, co ze stołu spadło, a tak wychudły, tak Zczerniały, że zamiast bożęta zaczęli ludzie na nich wołać ubożęta. Tymczasem po całej krainie rozeszły się echa owej cudnej pieśni, a gdy wieczorowe zorze zapaliły się na zachodniej stronie, w powietrzu zaczynało coś grać i śpiewać, jakby liry srebrne, a byli tacy, co i słowa tej pieśni słyszeli. Idzie Pan mocny a wielki, idzie pan nieba i ziemi. Ale żeby to słyszeć, trzeba było mieć serce tak czyste jak poranna zorza. Tak to szumiał, tak to powiadał ów dąb przedwiekowy, a puszcza uciszona słuchała. Część szósta. Umilkł koszałek. A dzieci też siedziały cicho, bo im się zdało, że w borowych szumach słyszą głos owego dępu prastarego. Po chwili dopiero odezwie się Juzik Rokacz. A z bożętami co się zaś stało? Że jednak koszałek opałek milczał, zadumano o tych dawnych czasach, zaczęły go dzieci ciągnąć za opończe, wołając jedno przez drugie. Powiadajcie, krosnoludku, no, powiadajcie, co się z bożętami stało. Ocknął się tedy z zadumania mąż uczony i tak dalej prawił. Żyły jeszcze ubożęta po chatach i po wsiach z ludźmi dosyć długo, ale coraz były smutniejsze, coraz słabsze i coraz mniejsze, więc już i ludzie nie wołali ich tak często ku pomocy. Jeszcze póki piast żył, nie było im krzywdy i zakrólowania syna jego ziemowita. Miały jeszcze ubożęta kąt swój w każdej chacie. Dopieroż, kiedy nastał wnuk owego ziemowita, mieszko, przyszedł taki ścisk na one ludki, że się za dnia pokazywać bynajmniej nie śmiały, a tylko o zmroku wyłaziły z kąta, żeby się czym nie bądź posilić. Już wtedy matki, idąc do roboty w pole, nie rzucały ubożętom prosa, iżby opieka nad dziećmi z nich była, ale czyniły znak krzyża nad izbą i szły. To ledwo się drzwi zamknęły, zaraz izba pełna światła, śpiewania i szumu skrzydeł anielskich. I tak już anioły pilnowały dziadek. Tylko więc co podlejsza robota została się ubożętą. W stajni, w oborze, w stodole A w chacie to chyba drewek naupać, Garnki pomyć I śmiecie do kąta podmieść Aż raz Tak stoi w naszych starych księgach Zaczęły dzwony Z wież kościelnych bić Szedł krajem huk Roznośny jako grzmot niebieski A gdzie doszedł? Tam ubożęta natychmiast wychodziły Gromadkami z chat, z wiosek Płacząc i żałośnie żegnając ludzkie siedziby <noise> Za czym się po borach, po górach, po pustkowiach Gdzie nie dochodzi głos dzwonów Odtąd ich już nie widują ludzie Chyba w nocy, a we dnie to chyba dzieci małe Obaczycie, mogą jako i wy mnie widzicie Najwięcej poszło ich w góry Karpaty tam pilnują skarbów podziemnych. W lasach ich też dosyć jest. A że to zima ciężka bywa w boru, zrządziły sobie opończe i kaptury, najwięcej czerwone, po czym je łatwo jest poznać i z czego poszło ich nowe nazwanie: krasnoludki. Mają one i teraz życzliwe serce dla ludzi, za trochę jadła, za kropelkę mleka rady plinują dobytku dobrego człowieka, ale gdy głos dzwonów posłyszą, zaraz pod ziemię muszą. Przed wielkim, mocnym panem, przed panem nieba i ziemi. Kończył właśnie mówić te słowa koszałego pałek, zdjąwszy kaptur z pochylonej ze czcią głowy, kiedy od strony lasu dała się słyszeć wrzawa wielu głosów. Baby to i dzieci wracały z wyprawy na lisa. Powrót ten wszakże nie był triumfalny. Mądry lis nie jedną miał norę, a nim dokopano się pierwszej w boru, on drugą czy trzecią wyniósł się w pole, między krzaki Tarniny. Tam się przyczaił bez żadnego śladu. Wyrzekały tedy głośno baby na czas zmitrężony, dzieci zaś nawoływały hałaśliwie psy, które z okrutnym ujadaniem biegły węsząc pod lasem. Podnieśli pastuszkowie głowy na krzyków i na owo ujadanie i zapatrzyli się, zasłuchali tak, że o krasnoludku zapomnieli zgoła. Wtedy koszały go od ognia wstał, kaptur na głowę naciągnął i zapadłszy w pobliską bruzdę, zniknął. W zeszłorocznych trawach. Także ani Zośka, ani Kasia, ani Stacho, ani Juzik, ani Kuba, ani Jaśko-Krzemieniec nigdy nie wiedzieli na pewno, czy to wszystko śniło im się tylko, czy też naprawdę krasnoludek łogniska w polu z nimi siedział i bajkę im cudną opowiadał. Część siódma. Tymczasem koszałek opałek, chyłkiem się ku borowi przebrawszy, szedł leśną gęstwiną, prawie że w zupełnym pomroku, bo choć dzień jasny był jeszcze na świecie, tu przecież padał cień tak głęboki od jodeł i sosen, iż trudno było ścieżynę obaczyć. Szedł tak koszałek opałek godzinę może, może więcej. Już mu się ta podróż przykrzyła, a i głód ponownie dokuczać zaczął, kiedy potknąwszy się nagle wpadł w dosyć głęboką jamę. W jamie tej mieszkał lis, sadełko, Sławny na całą okolicę łapi kura ten sam właśnie na którego baby urządziły ową niefortunną wyprawę siedział on właśnie w kącie swej komory i kończył ogryzać tłustego kapłona którego pióra leżały rozrzucone tu i ówdzie po jamie kiedy sadełko ujrzał wpadającego koszałka Natychmiast przerwał ucztek grzebną łapą, raz grzebną drugi, Wzrobiony na prędce dołek, rzucił kości, nakryje kruje ziemią i patrzy. Koszałek opałek wydał mu się bardzo śmiesznym, gdy tak wywijając w powietrzu koziołki do izby wpadał, ale chytry sadełko nie okazał tego po sobie i skromnie, spuściwszy ogon do gościa, podszedł. Pan Dobrodziej. Rzekł słodko. Pomylił się co do drzwi, jak widzę. W istocie odparł koszały go pałek ciemno tu trochę i nie zauważyłem właściwego wejścia. Mam przy tym oczy osłabione Ustawiczną pracą nad moim wielkim dziełem historycznym. Zakrzyknie na to sadełko z zapałem Mam więc zaszczyt powitać uczonego i kolegę i moje życie upływa na grzebaniu w księgach. I ja piszę wielkie dzieło o rozwoju hodowli kur i gołębi po wsiach. Podaję nawet projekty nowego sposobu budowania kurników dla drobiu. Oto pióra, którymi się posługuję w mej pracy. Tu skromnym gestem wskazał rozrzucone po kątach pióra świeżo zduszonego kapłona. Zdumiał się uczony koszałek opałek jeśli on jednym jedynym piórem szarej gęsi tak wielką zdobył sławę u swego narodu jakże sławnym musi być ten który całe pęki tak świetnych i złocistych piór zużył ale sadełko zbliżył się do niego i rzekł a ty, kochany panie kolego, skąd masz to piękne pióro i gdzie przebywa to lube stworzenie, z którego ono pochodzi? Radbym z nim zabrać jak najbliższą znajomość. Pióro to, odrzekł koszały pałek, pochodzi ze skrzydła gęsi, którą pasie razem z całym statkiem sierotka Marysia z całym statkiem powtórzył zachwycony sadełko. I powiadasz, kochany kolego, że je pasie mało, sieroc. Mała sierotka, która zapewne dać sobie rady ze statkiem tym nie może. O, jakżebym jej chętnie dopomógł, jakże chętnie wyręczyłbym w pracy tę interesującą, biedną sierotkę. Trzeba ci wiedzieć, kochany kolego, że serce mam litościwe bardzo, bardzo. Po prostu tak miękkie jak masło majowe. Tu. Uderzył się łapą w piersi na znak szczerości słów swoich, a zbliżywszy się jeszcze bardziej do uczonego koszałka opałka, piórowo gęsie obwąchiwał przez chwilę, po czym otarszy oczy rzekł. — Nie dziw się, kochany kolego, mojemu wzruszeniu. Czuję w tej chwili jakby objawienie moich przeznaczeń. Nawracać zbłąkane gąski to powołanie moje. Dopomagać w pasieniu ich środkom, to wielki cel mego życia. I natychmiast, podniósłszy w górę obie przednie łapy, zawołał: — O wy, niewinne istoty, o wy, słodkie, miłe stworzenia, cały się odtąd poświęcę na usługi wasze! To powiedziawszy, zaraz ku wyjściu się obrócił i szedł z jamy precz, a za nim długim, ciemnym korytarzem postępował uczony koszałek opałek. Uszli już kawałek drogi razem, kiedy się lis obrócił i rzekł. A nie zapomnij, kochany panie i kolego, zapisać dzisiejszego spotkania w swojej szacownej księdze. Tylko żadnych pochwał, żadnych kadzideł dla mnie. Napisz po prostu, żeś spotkał wielkiego przyjaciela ludzkości. Nazwiskiem Sadełko, o nazwisku nie zapomnij, proszę. Wielkiego uczonego, autora dzieł wielu słowem Lisa. Całkiem wyjątkowej natury, godnego najwyższego zaufania, tak pastuszków, gęsi, jak i wszystkich właścicieli kurykaczek. Rozumiesz, kochany kolego, że wrodzona skromność nie pozwala mi rozszerzać się zbytnio o własnych przymiotach? Poprzestaję tedy na krótkiej wzmiance, zostawiając resztę domyślności twojej. Uścisnęli się jak bracia i szli dalej. A już poczęła się do podziemia sączyć jasność, coraz żywsza i coraz rumieńsza, i coraz większe ciepło przenikało z wierzchu. Aż kiedy przyszli do miejsca, w którym pod pniem wydrążonym wyjście było na świat. Dał lis susa i krzyknąwszy towarzyszowi, „do widzenia!” zniknął w gęstych zaroślach. Owionęła koszałka opałka woń chów wilgotnych i świeżo wyklutej trawy, więc czując, że mu się w głowie kręci, siadł na zeszłorocznej szyszce i wypoczywał chwilę przed dalszą podróżą, uradowany, iż z tak zacnym zwierzem los mu się poznać dozwolił. Część ósma. Kiedy tak uczony koszałek opałek na szyszce siedzi, spojrzy, idzie. Siekiera na ramieniu, półkożuszek na grzbiecie, łapcie, czapka magierka, torba parciana na sznurku, ot, drwal taki. Do boru idzie, po niebie się rozgląda, wesoło mu widać, bo gwiżdże, myśli koszałek. A choćbym tak tego chłopa spytał, czy już wiosna przyszła, ale się nadał wielką pychą ze swojej mądrości i rzeczy sam do siebie. Nie przystoi to uczonemu mężowi od chłopa rozumu pożyczać. A właśnie drwal mimo niego szedł. Spojrzał jakoś w bok i widzi, że na szyszce coś stercza. No denty takie żarz okrągłe. Myślał, że to purchawka i trąciwszy nogą minął. Ale choć łapeć drwala mało co go dotknął, wywrócił się uczony koszałek opałek i razem z szyszką potoczył gdzieś w dołek. Szczęście jeszcze, że kałamarz był tęgo przytkany i mocny. Zatrzymawszy się w dołku, uczony kronikarz siadł. Pomacał potłuczone żebra, a widząc, iż są całe, skrzywił się i splunął two. I z przypadkiem takim, ham przebrzydły, a ja się z tym prostakiem w rozmowę chciałem wdawać. Otóż bym się wybrał. Inaczej się do tego wziąć trzeba. Tu zaczął po długim nosie palcem trzeć i myśleć. Naraz uderzył się w czoło i rzekł Jakoż mam wiedzieć, czy wiosna przyszła, czy nie przyszła Kiedy mi jej drogi przez świat nie przemierzył I zaraz pilnie rozgląda się zaczął Z czego by sobie kulę ziemską mógł uczynić I drogę wiosny na niej przemierzyć Znagła spojrzył w bok Aż tu idzie jesz ścieżyną Kolce nastawił, pyszczek wysunął Niesie jabłko Ucieszył się bardzo koszałek opałek i grzecznie jeża, powitawszy. Oto Jabłko prosił. Jeż się zląkł. Co za mały człowieczek taki. A że sumienie miał nieczyste, bo to jabłko jednej gospodyni we wsi porwał nocą i do swojej jamki niósł, więc co prędzej uciekał, a zwinąwszy się w kłębek, jak piłka z górki się stoczył. Stój, stój, czekaj! krzyczy za nim koszałek-opałek. Ja tylko drogę wiosny na tym jabłku przemierzyj, zaraz ci je oddam. Ale jeż we mgle gęstej już zniknął. Ale to głupie zwierzę rzekł do siebie koszałek opałek. Uciekł mi razem z taką piękną ziemią. Co ja teraz zrobię? Ha! Trzeba postarać się o inną kulę ziemską. Szedł więc znowu skacząc przez kamienie i rowy. Niebawem znalazł bryłkę wapna. Gałkę z niej ukręcił, wydźwigał ją na pobliską górkę i z dziebełkiem igliwia opadłego z jodły zaczął po gałce owej rysować lądy, morza, góry, rzeki, aż narysował het precz świat cały i nałożywszy na nos wielkie okulary, druk wiosny na nim szukał. Ale już z górkim głaz spadła na dolinę, chwilę majaczyła nad nią niby biała chusta, Powlekła ścianę leśną modrym, lekuchnym oparem, aż rozeszła się wreszcie po jarach, a łąki i pola, gaje i dąbrowy, stanęły widne w złotym świetle słońca. A wtedy od południowego stoku wzgórza wyszła piękna dziewica, trzymając ręce wzniesione nad ziemią i błogosławiące, bosa szła. A spod jej stóp błyskały bratki stokrocie. Cicho szła, a dokoła niej dźwięczały pieśni ptasze i trzepoty skrzydeł. Ciemna była na twarzy, jak ciemną jest świeżo zorana ziemia. A gdzie przeszła, budziły się tęcze i kolory. Oczy spuszczone miała, a spod jej rzęsów biły modre blaski. To była wiosna. Szła tak blisko koszałka opałka, że go trąciła jej lniana szatka, ciepłym tchem wiatru owionęła i tuż przy nim zapachniały fiołki, przytulone równianką do jej jasnych włosów. Ale uczony kronikarz tak był zajęty obliczaniem, jak kiedy i którędy wiosna ma przybyć na świat, że zgoła jej przyjścia nie widział. Pociągnął tylko długim nosem woń słodką, ulotną i pochylony nad swą wielką księgą pilnie zapisywał to wszystko, co mu z rachunku wypadło. Z rachunku wypadło mu to, że wiosna wcale na świat już nie przyjdzie, że drogę zgupiła, za morzem została i do tej krainy nie trafi. Wypadło mu z rachunku, że skowronki kowronki słowiki śpiewać nie będą. Po całkiem zachrypły, że krakanie wron będzie odtąd jedyną pieśnią na świecie, że wszystkie nasiona kwiatów wicher uniósł w niezmierzone przepaście, że nie zakwitnie ani róża, ani lilia, ani jabłoń polna. Wypadło mu i to także z rachunku, że zorza zgasła, że słońce na nic zczerniało, że dni zamienią się w nocy, a pola zamiast traw i zbóż. Pokryją wieczne śniegi. Pisał właśnie te słowa, otaczając się kłębami dymu z wielkiej swojej fajki, nad denty pychą, iż taki mędrzec z niego jest i taki prorok. Kiedy nadleciały nad to wzgórze trzy ogromne czarno-złociste kosmate bąki. I nóż się ścigać w modrym powietrzu, obrawszy sobie za cel i za metę, Lśniącą łysinę koszałka-opałka. I już ją obleciały, raz, drugi, trzeci, hucząc donośnym basem, a jeszcze ich zagłębiony w księdze swej uczony nie słyszał. W tym, gdy właśnie kropkę na końcu wróżby swej stawiał, paf, go coś w łysinę. Raz, paf, drugi, paf, trzeci, czwarty, dziesiąty. Krzyknął koszałek wielkim głosem, myśląc, że się świat bali. Wypuścił fajkę z zębów, rzucił pióro i w stronę uskoczył, obalając w skoku tym na szacowną księgę wielki swój kałamarz. Polały się czarne strugi wprost na świeżo zapisane karty. Koszałek opałek skamieniał prawie. Na nic proroctwa jego, na nic obliczenia. Cała księga zalana rzeką atramentu, co zrobi teraz? Z czym do króla wróci? Tak mądrze, tak pięknie obrachował wszystko i wszystko na nic. Załamał ręce nieszczęsny kronikarz, bo z nagłego przestrachu cała go mądrość opuściła. Teraz już naprawdę nie wiedział, czy wiosna przyszła, czy nie przyszła. Stał tak do południa. Stał tak do wieczora, wskroś zachodniej zorzy zaczęły przyświecać gwiazdy. Woń kwiatów biła z pól i łąk, piękna dziewica dochodziła już do skraju lasu, a pod jej stopką bosą zakwitała pierwsza konwalia. Wyprawa podziomka, część pierwsza. U Krasnoludków tymczasem zapasy pożywienia tak się wyczerpały w kryształowej grocie, że na jednego Krasnoludka dawano na dzień cały trzy ziarnka grochu. Przychodziło stąd oczywiście do różnych kłótni i do bujek nawet, jak zwykle bywa tam, gdzie jest i głodno, i chłodno. Nie było dnia, żeby w grocie nie zrobiła się jakaś awantura. To Biedronek z Żagiewką się poczubił, to Pietrzyk z Kozubkiem, to Słomiaczek z Purchawką. To znów wszyscy razem. Póki Mikuła i Pakuła, co w grocie z strażnikami byli, nie zabrali całej kompanii do kozy. Ale najbardziej hałasował i przykrzył sobie te ciężkie czasy podziomek. Jadł za czterech, a ciągle narzekał, że głodny. Ten podziomek miał niegdyś osobliwy przypadek. Trzeba wiedzieć, że krasnoludki nie zawsze pod ziemią siedzą, chętnie mieszkają we wsi, to pod zapieckiem, to pod progiem chaty, a gdzie gospodyni nie dbała, gdzie garnki nienakryte, łupiny nie wymiecione, przędza byle gdzie leży, sernie wyciśnięty w porę, pomyjenie wylane, nie policzony, to figlarze krasnoludki. Much topią w barszczu, śmiecie z kątów na środek izby wymiotą, twarogu ujedzą, nici na motowidle splączą, kury z kojca wypuszczą, cebrzyk przewrócą, co mogą, to na psocą. I dalej pod zapiecek. Kiedy gospodyni dzieciątko w kolebce zostawi, a sama na plotki do sąsiadek bierze, zaraz krasnoludki dziecko takie zamienią, swoje podrzucą, a to chwycą u siebie wychowują. I służyć sobie każą. Taki podrzucony krasnoludek nie rośnie, tylko mu głowa coraz większa i cięższa się robi, a tak jest łakomy, że go niczym nasycić nie można. Miała raz jedna baba we wsi małego Jaśka. Śliczny był chłopaczek. Włoski jak Lenek, oczęta jak habry, usta jak poziomka. A zdrów był i wesoły niby rybka w wodzie. Już to musiało mu coś bardzo dolegać, jeśli zapłakał czasem. A choć dopiero pół roku żył na świecie, uśmiechał się do matki, wyciągał rączyny i tak się trzepotał jak ptaszek. Ale matka rzadko kiedy przy nim posiedziała, tylko raz wraz do sąsiadek na gawędy biegła. Tu stanie, tam siądzie, a jak się zagada, to i o garnkach niepomytych, i o chustach niepopranych, o wszystkim przy owym gadaniu zapomni. Nawet do Jaśku. Wpadły raz krasnoludki do izby patrzą, drzwi otwarte, gospodyni nie ma, prosięta po kątach ryją, a dziecko w kołysce płacze. Zaraz je chwycili, do swego podziemia zanieśli, a swego podziomka, brodę mu pięknie zgoliwszy, w kolebkę włożyli. Przychodzi matka, patrzy. Co za dziecko takie? Głowa jak dynia, twarz pomarszczona, oczy na wierzchu, a nogi krótkie, jakby u kaczęcia. Przelękła się baba. — Fuu! — psa urok, mówi i oczy przeciera, bo myśli, że jej się tak tylko wydaje. A ten jak nie wrzaśnie. — Jeść! — Jaśku! — mówi matka. — Jaśku! — a on patrzy tylko na nią z podełba i krzyczy. — Jeść! — Jeść! Nakarmiła go, ukołysała, myśli spać będzie. Ale gdzie tam? Ledwie baba na krok od kołyski, ten wkrzyk: krzyk. Jeść, jeść. Było tego do wieczora jeszcze z dziesięć razy. Zachodzi baba w głowę, co się dziecku stało, że taki niedojadek z niego, ale się domyślić nie może. Włożyła mu w jedną rękę kawał chleba, w drugą marchew, no usnął jakoś ale na zajutrz, skoro świt, to samo. Jeść jeść. A czy cię wilk ślepiami obświecił, że się też najeść nie możesz, myśli baba, karmiąc go, a precz się dziwuje, co za odmiana taka. Toć ten Jaśko dotąd jadł tyle, że i za wróbelka nie pojadł, a teraz głodny ciągle. Nic, tylko przy kołysce stój i do gąbki mu podawaj. Łyka jak stary, Wytrzeszcza oczy jak żaba, ze wszystkim inszy, jakby nie ten sam. Przeszło tak kilka dni, przeszedł tydzień, aż tu widzi baba, że co w garnku zostawi, czy klusków, czy grochu, a wyjdzie z izby, to zaraz jej wszystko ktoś pozjada. Co takiego się tu dzieje? Mówi baba, i aż w głowę od dziwu zachodzi. Myślała, że kot. Obiła kota. Do komory go zamknęła, poszła. Wraca? A tu garnki puste. Rynka wylizana, z okrasy nic nie zostało. Idzie do komory, patrzy. Kot siedzi? Jak siedział? A miał oczy okrutnie, bo mu aż boki wpadły taki głodny. Widzi baba, że nie kot, a więc kruczek chyba. A miała przy chałupie czarnego psiaka, co się kruczek wabił Nóż go okładać kijem, psiak skomli, bo mu się krzywda Dzieje ból w kościach nieznośny, sień zamknięta Uciec nie ma kędy, a baba co go grzmotnie to krzyczy A nie rusz, a wara, kręci się kruczek Piszczy, radby się w ziemię schować, aż się baba zmachała I kicisnęła. Tak dopieroż kruczek nieboże ogąd ogon pod siebie A skomląc okrutnie do burki się powlókł. I tam obite boki lizał do wieczora. Nazajutrz baba i kota, i kruczka w komorze zamyka, garnki w piec wstawia i do sąsiadki idzie. Posiedziała trochę u sąsiadki, pogadała, wraca. A tu sądny dzień w chałupie. Kot z psem drą się w komorze, tak, że aż sierść pod pułapem lata, a w izbie piec otwarty. Garnki próżne, rynka wylizana z omasty, jakby ją kto umył, a dzieciach w kołysce krzyczy, aż się rozlega. Chwyciła się baba za głowę z wielkiego frasunku, ale ją zaraz potem złość wzięła, więc tylko pięść o pięść trzasnąwszy mówi Czekaj, że złap z szoto. już ja cię upatrzę. I cała w myślach do kołyski podeszła, bo ów podrzutek darł się w niebo głosy. Karmi go biedne matczysko, a łzy jej kapią z oczu, gdy na dziecko spojrzy. Tak się jej jaśko odmienił. Dawniej z nim przed chatą siadła na progu, a kto przeszedł to chwalił, jako że takiego dziecka daleko by szukać. Teraz go ludziom pokazać nie śmie. Takie się zrobiło poczwarne straszydło. Nie uśmiechnie się, nie zagwarzy rączek do matczynych korali nie wyciągnie, tylko leży, odęte, namarszczony, łyse, jakby co starego. Ruść też nie rośnie, tylko głowa wielka i ciężka sterczy mu jak dynia. Istna pokraka, już mu jej urok odczyniła. Trzy węgielki żarzące, trzy kruszyny chleba na wodę rzucając, już go i w hebdzie kąpała, które to zielo od złych oczu bardzo jest pomocne, już go i baśkami z kwietniowej palmy okadzała, i wiórzyskiem z wypruchniałej wierzby, co na rosła. Nic nie pomogło. A tu teraz w dodatku taka utrata. Nagotuje jadła jakby na dwóch chłopów, a wychyli się z izby. To i na nią jedną w garnku nie zostanie. Dzieciak, jak to dzieciak, mówi rozżalona kobieta. Wola i dopust Boży. Ale co tego wyjadania, to nie daruje, żeby nie wiedzieć, co nie daruje. Część druga. Nazajutrz nagotowała baba garnek kapusty. Nagotowała garnek grochu. Zasmażyła godny kęs słoniny. Wstawiła to wszystko w piec zamknęła. Kota i kruczka wzięła z sobą nakarmiła dziecko i poszła. Nie poszła jednak daleko, tylko za węgłem stanęła i przez szybkę patrzy. Patrzy. Aż tu się podnosi z pościółki ów odmieniec i w kołysce siadłszy rozgląda się po izbie, czy w niej kogo nie ma. Patrzy baba dalej. A ów się z kołyski gramoli i prosto do pieca przyszedł, drzwiczki otworzył, pociągnął mile nosem, bo mu zapachniały skwarki w ręce i dalej łyżki szukać. A łyżki były zatknięte w łyżniku. I źle mu było sięgać? Wlaz na skrzynkę i dopiero, co największą wybrawszy, nóż do garnków owych wyciągnął z pieca kapustę, słoniną okrasił, grochu dokłada, a je, aż mu się uszy trzęsą. Struchlała baba na to widowisko. Klasnęła w ręce i nóż do sąsiadki poradę. Przywierzały obie pędem. Patrzą w garnkach już mało co, a ów aż sapie. A jeść nie ustaje. Wyjadł kapustę, wyjadł groch do czysta, łyżką w puste dno stuknął, przechylił rękę, wylizał, co zbyło o krasy, a w piec garnki wstawił. Chodzi po izbie jak stary i po kątach patrzy. Baba tylko zęby ściska, ale nic. Chodzi, ów, patrzy, znalazł. I jaje, co jego koszka pod kobiałką zniosła. Noż oną wielką głową kręcić, a dziwować się owemu jaju. Siedemdziesiąt i siedem lat żyje, powiada, a jeszcze też takiej beczki bez obręczy nie widział. Zaraz sąsiadka poznała po tych słowach, że to jest krasnoludek. Nie ma co, mówi, tylko Boga na pomoc wezwać, tęgą widź brzozową wyciąć, tego odmieńca na leśne jabłko zbić i na śmietnisko cisnąć. Jak będzie na śmietnisku wrzeszczał, to krasnoludki dziecko prawe odniosą, a tego nie nietwora zabiorą sobie. Trafiło to babie do serca. Jakże nie skoczy do Brzeziny? Jak nie wyłamie jedną widkę? Jak nie wpadnie do izby? Jak nie chwyci podrzutka? Jak go nie zacznie bić? Za moje jadło, za mego Jaśka, za moją szkodę. Masz, masz, masz. Krzyczy ów, aż go w niebie słychać. A baba nie ustaje, tylko ćwiczy. A mieszkała w trzeciej chacie Kukulina, wdowa z małą córuchną Marysią. Trzeba, że na tę chwilę wzięła owa wdowa dziewuszkę swoją na ręce i szła pleć na dworskie pole. Słyszy wrzask ludzki u sąsiadki, więc stanęła. I myśli, Juści nieco, tylko biją kogoś, trzeba iść bronić. A tuż jej dziecina, co jeszcze mówić nie umiała kwilić, zaczęła z żalu, że się to komuś krzywda i ból taki dzieje. Spojrzała ku kulina ku drodze, spojrzała ku słońcu, że już podbiegło w górę, żal jej było czas tracić, jako że robotna była bardzo, ale przecież litość przemogła. Idzie tedy do sąsiadki, a tu drzwi zamknięte. Sąsiadko! woła. A któż to tam tak krzyczy? A baba Nie wasza w tym rzecz. Idźcie swoją drogą więc kukulina Sąsiadko! woła znowu już ci ani chybi, tylko swojego jaśka bijecie. Folgujcież mu bądź to małe jeszcze a baba. Taki on mój odmieniec, jak i ten zły wiatr, co po polu lata. Choćby i nie waż był, folgujcie, bo ciężko tego krzyku słuchać. A już i Marysia coraz rzewniej płakać zaczyna, więc baba w złości. Widzicie ją, jaka miłosierna, jaką się to opiekunką obrała. Ruszaj, skądeś przyszła, a do cudzych drzwi nosa nie wtykaj, bo ci przytną razem i z tą piszczką twoją. Przykro było ku kulinie taką odprawę wziąć. Ale, że w chałupie ucichło, więc myśli: niech tam, udobrucha się ona. Mało co człowiek w złości powie, a tego mu pamiętać nie trzeba. Dobrze, że już cicho. I poszła. Ale i krasnoludki usłyszały krzyk podziomka swego, więc mówią: Źle? Nie ma co trzeba iść na ratunek. Nie minął pacierz. A tu w chałupie dziwo. Wysuwają się z pieca malusieńkie człowieczki w żółtych i w zielonych opończach. Czerwoną czapeczkę trzyma każdy w ręku. Nisko się babie kłania i prosi, żeby tego ich towarzysza puściła wolno, a oni jej talarów zapaskę nasypią, ile tylko strzyma. Już babie serce zmiękło, kiedy o talarach posłyszała. Ale sąsiadka krzyknie jej nad uchem. Nie puszczaj go z dobrej woli, kumo. Jeśli w Boga wierzysz, bo ci twego chłopaka nie oddadzą, a talary to prawie próchno i tyle. Więc baba. Fora ze dwora. Chłopaka mego a waszych talarów nie chce. Umykaj, jeden z drugim, bo się całej kompanii dostanie. Stuliły uszy krasnoludki, jeden za drugim, myk pod piec. A baba podziomka za kark! I na śmietnisko wrzasnął podziomek jak kociak, kiedy go z ręki kto na ziemię puści. Nie tyle z bólu, ile ze strachu, bo nie wiedział, co z nim tutaj będzie. Aż się tu na ową chwilę obejrzy kukulina, kuchacie patrzy. Leży ównie borak na śmieciach i płacze. Więc się zaraz do niego wróciła, oczy mu złe zotarła, mile do niego zagadała. Chleba mu kawałek ze swego śniadania ułamała, w rękę mu wetknęła, przygarść trawki zielonej urwała, sucho mu czysto podesłała, a widząc, że słońce w górę szło, wyszukała nad rowem wielki liść łopianu i jakby namiotkiem od skwaru go zakryła. Spojrzał wdzięcznie na wdowę podziomek, a widząc, iż marych na klaszcze wrączyny z uciechy, żon tak sobie schludnie na tej trawce i pod tym liściem leży, uśmiechnął się do niej mile, uczuł wielką słodycz w sercu, wielką rzewność i wielką wdzięczność razem. Daj Bóg odpłacić, szepnął sam do siebie, gdy kukulina z dzieckiem na ręku odeszła. Rada była wziąć go ze sobą, ale nie śmiała. To ci on matkę ma, a matka wiadome rzeczy choć i karci i rózgą przetrzepie, zaś znów utuli i w ramiona weźmie. Tak myślała Kukulina, nie wiedząc, że krasnoludki dziecko babie zamieniły i że to nie jej własne, tylko podrzucone. Tak przeszedł dzień. Wieczorem wyszła baba patrzeć, co się stało, a tu podziomka ani śladu, a pod progiem leży... Jaśko, włoski jak lenek, oczęta jak chabry, usta jak poziomka leśna. Krasnoludki to odniosły go babie, a swego na powrót zabrały. Dopiero, że radość była i uciecha, nasmarzyła baba jajecznicy coś z dziesięciu jaj, zaprosiła sąsiadkę na nią, jeszcze i kukiełkę pod popiołem upiekła. Tak jej dziękowała. Wyrósł potem ten Jaśko na słusznego chłopca, ale zawsze dziki był. Od ludzi uciekał. Po lasach i górach się włóczył, a precz powiadał, jakie tą skarby, jakie dziwy u tych ludków pod ziemią widział. Ludzie go też za głupiego mieli, a tej mowie bynajmniej nie wierzyli. I tak zostało. Tymczasem podziomek prędko się z bólu wylizał. Krasnoludki znają różne zioła i cudowne maści, i jakoż go zaczęli okładać, nakadzać, smarować, to pokrzykiem, to komarzym sadłem, to pajęczą żółcią. Tak go i wyleczyli. Król Błystek lubił podziomka tego. Własce swojej go miał i litościwym okiem patrzył na wiecznie głodnego. I podziomek też bardzo króla miłował. I często siadywał u nóg królewskich, to własnym oddechem rozgrzewając mu zziębnięte nogi, to piosenki na fujarce grając, od których jakby cieplej nieco czyniło się w kryształowej grocie. Ale kiedy o żywność chodziło, zapominał podziomek o wszystkim. Chleb tylko na myśli mając, a do miski i łyżki nikomu nie dając przystępu przed sobą. Gdy mu się kto w tym przeciwił, wtedy w srogą złość wpadał i gotów był sam przeciw całej drużynie stanąć. Jednego dnia robi się okrutny hałas. Podziomek napadł szafarza, iż mu ten, jako i inszym, tylko trzy ziarnka grochu na cały dzień dał. I nie dość, że go poturbował w srodze, jeszcze sam na skargę do króla szedł, że mu się krzywda dzieje. Odprawił go król, mówiąc, że jedno prawo dla wszystkich być musi, a liści podziomek tym bardziej burzyć się zaczął. Kiedy tak, powiada, kiedy tu dla mnie sprawiedliwości nie ma, to ja na ziemię idę. U lada baby lepszy tam wikt znajdę niż tu na królewskim stole. Więc inni ze śmiechem. Idź, idź, nie do jakiś. Jednej gęby mniej będzie na te ciężkie czasy, bo myśleli, że to żarty. A podziomek. Żebyście wiedzieli, że pójdę. Więc ci znowu ze śmiechem. A przynieś, że nam wieść o wiośnie kiedyś taki zuch na to podziomek. Żebyście wiedzieli, że przyniosę. I podpasał opończe rzemieniem. Fujarkę za pazuchę zatknął. Królowi się pokłonił, fajkę nałożył i ruszył ku wyjściu. Część trzecia. Zmierzch już zapadał, kiedy podziomek na kraju groty stanąwszy odsapnął i po stronach rozglądać się zaczął. Na lewo okolica była pusta, dzika. Bur tam czarny stał, po sosnach krakały wrony, w kotlinach bieliły się jeszcze niestopione śniegi, Mokre igliwie wyścielało brunatnym pokładem ziemię, a od ciemnej ściany głucho szumiących drzew bił dech wilgotny, przejmujący, ostry. Brrr! Zima, mruknął podziomek i spojrzał na prawo. Na prawo rozciągała się kurzece wesoła dolina, po której z brzękiem leciały z gór potoki, a kępki traw świeżych gwałtem wyrywały się spod ziemi do światła. Nad doliną ugasała zorza. Klasnął się dłonią w czoło podziomek i zawołał. — Toć to, to przecie wiosna. A w tym odboru powiał wiatr lodowy. Zafrasował się podziomek i rzecze. — Bądź tu mądry. Czy zima, czy wiosna. W lewo tak, w prawo siak. I sam król Salomon nie dojdzie do ładu. Załopotało coś nad nim w powietrzu. — Oho — myśli podziomek. — Teraz się prawdy dowiem. Albo to kruk jest, albo gołąb. Jeśli kruk, to zima, jeśli gołąb, wiosna. Ledwie to pomyślał, patrzy, a tu spada wprost przed nim nietoperz. Bądźże tu mądry, mruknie znów podziomek i głową kręcić zaczął. Kręci w prawo, kręci w lewo, myśli, ale nic wymyślić nie może. Spojrzy w dolinę, a tam świat cały biały, wprost srebrny jakby. Oho! zakrzyknie podziomek. Teraz się prawdy dowiem: albo to śnieg, albo rosa. Jeśli śnieg, to jest zima, a jeśli rosa, to wiosna. I pilnie patrzeć zaczął, a liści wytrzeszczywszy dobrze oczy widzi, że to ani śnieg, ani rosa, tylko mgła. Bądźże tu mądry, burknie tedy pod wąsem, i znów się frasować i głową kręcić pocznie. Kręci w prawo, kręci w lewo, myśli, nic wymyślić nie może. Spojrzy w bór, a tam coś w zaroślach świeci. O! krzyknie podziomek. Teraz się prawdy dowiem. Albo to świetlik, albo ci też próchno. Jak próchno, to zima. A jak świetlik, to wiosna. I zaraz się porwał biec do tego światła. Przybiegł, patrzy, a to wilcze ślepie. Rozgniewał się srodze podziomek i rzecze. Świecisz ty mnie, zaświecę i ja tobie. To mówiąc, skrzesał ognia. Fajkę zakurzył i wielki kłąb dymu puściwszy odwrócił głowę, a o tego wilka dbać przestał. Tymczasem wszakże jeść mu się zachciało okrutnie. Patrzy, upatruje, czymby się posilił, aż widzi, leży coś we mchu. A była to ta sama górka, na której koszały go pałek kraje świata rysował i drogę wiosny mierzył. Patrzy podziomek, a tu coś okrągłego leży, myśli jaje. A była to owa kula ziemska z wapna przez męża uczonego sporządzona. Osobliwsze jako weź jaje, myśli podziomek. Krety poryły, czy co? Tłucze wapno. Tego już mu było za nadto, więc z gniewu na mu się wyciągnął, głowę ręką podparł i zasnął. Daleko jeszcze było do dnia i brzask ledwie, że wschód nieba srebrzył, kiedy podziomek szum znaczny nad sobą posłyszał. Przetknął się, siadł, przetarł oczy, patrzy, a to bociany lecą. Za morza lecą, z zasinego, skrzydła pokładły na zorzy i na powietrzu cichym, w białości brzasków srebrne, szerokim lotem szumiące do gniazd dawnych lecą. Dobrze mi się trafia, pomyślał podziomek. Już ci i na takiej szkapie sporzej, niżli pieszo, a kiedy tak myślał, nadleciały bociany prosto nad ową górkę, gdzie stał, zniżywszy bystrego lotu. Podziomek tedy na pierwszego z brzegu skoczył, ręce mu koło szyi założył, piętami boki ścisnął, pochylił mu się na kark jak jeździec, kiedy konia w pęd puszcza i naprzód przed innymi ruszył a liści ledwie przelecieli dolinę i ową rzekę, która pod zorze płynąc zdała się różnych blasków pełna, kiedy podziomek coś miarkować, jakby przypominać sobie zaczął. Wygon, staw, graniczne kopce, grusze polne, wieś ciągnąca się daleko dwoma rzędami, chat, stodół, obórek, wszystko jakby znajomemu było. Wtem struchlał. Czy tuman padł mu na oczy? Widzi chatę na oboczu, wpośród brzeziny stojącą, przed chatą rozgrzebane przez kury śmietnisko i nową miotłę przed progiem. Przetarł oczy, splunął, na nic. Chata, brzezina, śmietnisko i miotła nie znikły. Poziomkowi ciarki przeszły po grzbiecie. Ani wątpić, że to było to samo domostwo, w którym jako podrzutek w kołysce legał i babie z garnków strawę wyjadał. I to samo śmietnisko, na które zbolały, wyrzucony został. — Prrr, prrr! — krzyknął podziomek na bociana, jakby na konia, ale bocian, dojrzawszy na strzesze stare swoje gniazdo, wesoło klekotać począł i, zostawiając za sobą daleko towarzyszów swoich, prosto na tę chatę się poniósł. Skulił się tedy biedny podziomek jak mógł, do szyi boćka się przycisnął i mniejszym się jeszcze, nieźli był, uczynił. A czy mnie tu złe przyniosło? Myślał, drżąc cały na wspomnienie baby. Już się oglądał, czy by nie lepiej było skoczyć, niż się na niebezpieczeństwo powtórnego spotkania z babą narażać. Ale oczywistą było rzeczą, iż w takim skoku można kark skręcić, namyślił się tedy i został. Tymczasem Bocian Zatoczył szerokie kolisko nad poczerniałą, mchem zarosłą strzechą, zatoczył drugie węższe, coraz się opuszczając niżej, wreszcie połowę trzeciego kręgu zrobiwszy, wyciągnął długą szyję i z głośnym klekotem na stare gniazdo padłszy, chwilę jeszcze bił na nim z radości mądre i ciche powietrze wielkimi skrzydłami. Wychylił podziomek z zabocianej szyi głowę, spojrzy. Wszystko tak, jak było. Ciele w obórce beczy, siemieniata kokosza gdacze, garnek od mleka sterczy dnem do góry na kołku u płota, kluczek za węgłem chrapie. A wtem skrzypnęły drzwi chaty. Ani chybi, baba, myśli podziomek i skóra mu cierpnie na grzbiecie. Jakoż zaraz rozległo się wołanie. Bociek, bociuś, bądź bądź, a bywaj, że w dobrą godzinę, a bywaj. Chyli się co rychlej pod ziomek za bocianią szyję, głos baby poznawszy, ale już dojrzała go jakoś. Co za kaduk taki, mówi patrząc pilno w górę. Wtem klasnąwszy w dłonie, reta wrzaśnie. A toć to jeszcze ta sama zła psota. Czy zamówienie jakie, czy co? A jako prędka była do złości, tak krzyknie. Czekajże, po Krako. Zaraz ja cię tu ożogiem sięgnę. I skoczy pędem do izby, a podziomek tymczasem hyc z boćka na samo dno gniazda. Zagrzebał się w słomę, skulił, siedzi. A wyglądasz parką z boku, co to będzie dalej. Jakoż nie czekając, leci baba z ożogiem. Spojrzy na strzechę? Nic nie ma. Bocian tylko rozkraczył się nad broną na czerwonych nogach i klekocze wesoło rozgłośnie. A gdzieś się ów podział! krzyknie baba. Czy tuman mi na oczy padł, czy co? Wtem załechtała słoma w nos podziomka, tak, iż nie mogąc sobie żadnej rady dać. Pichnął jak smoździerza. A tuś mi wrzaśnie baba. I nuż go orzogiem sięgać. Ale nie mogła dostać, bo orzuk był krótki. Czekaj, że krzyknie odmieńcze, Przyciągnę ja drabinę. Źle, myśli podziomek. I za ratunkiem się ogląda, a pod zimny czoło mu roził. Spojrz w dół. Ciągnie baba drabinę sążnistą, żeby z niej do wieży kościelnej dostał. Zamdliła na ten widok podziomka u samego serca, a już baba drabiną strzechę wsparła i z orzokiem włazi. Rzucił się nieszczęsny krasnoludek z gniazda na sam brzeg dymnika. Choćby skoczyć, myśli. Przemierzył animowy. Rozbiłby się z tej wysokości jak wielkanocna kraszanka. A tu już baba w połowie drabiny stanęła i wyciąga orzuk. Śmierć, nie śmierć, myśli podziomek. Wszystko lepsze niż libarskie bicie. I zmrużywszy oczy, rozpędził się i. Skoczył. Zakręciło mu się Zrazu w głowie. Świat zakołował Pod nim jak puszczona fryga Dach, baba, chałpa i orzuk Wszystko mu w oczach mignęło, tękiego kozła I już był pewien, że się kości własnych Nie doliczy. Kiedy poczuł, że Na coś miękkiego spadł Jakby na pierzynę I że to coś, co tchu z nim Ucieka. Uchwycił się Tedy rękoma, by nie upaść Gdyż go tu obleciał wiatr miły Jakby mu kto wędzonkę Przesunął pod nosem Kot to był, który porwawszy kiełbasę suszącą się w dymniku, zmykał chyłkiem po przydaszku, kiedy mu podziomek na grzbiec z góry spadł i rękoma się sierści uchwycił, czym przestraszony mruczek, mając, iż go na złym uczynku baba zakarki ma, tym większym pędem się puścił daleko już byli od chałupy i wieś prawie im znikała z oczu, kiedy kocisko między chaszcze i pokrzywy wpadłszy i jeło się tarzać po nich, by z grzbietu zbyć ciężar, który mu dokuczał. Podziomek wszakże nie puszczał się kociego karku. Pokrzywy parzyły go wprawdzie i osty drapały, ale zapach kiełbasy tak mu był przyjemny, iż postanowił z nią się nie rozłączać. Dopiero, kiedy kot Rzucając się tam i sam wypuścił ją z zębów, podziomek mu z grzbietu zeskoczył, kiełbasę chwycił, z piasku łopianem otarł, zjadł, a posiliwszy się godnie, fajeczkę wypalił pod krzakiem legł i rozmyślając o swoich dziwnych przypadkach smacznie zasnął. Część czwarta. Dzień był jak wół i słońce się już przez owe chaszcze przecierać zaczęło. Kiedy podziomek przedką się nagle i siadłszy, pilnie słuchał. Zdawało mu się, że go obudził brzęk jakiś, słuchał tedy, nie bardzo wiedząc, czy mu się to śni, czy nie śni, gdyż wokoło nic widać nie było, ale powietrzem istotnie szedł brzęk, zrazu jak bzykanie much, potem, jak komarze granie, wreszcie jak pszczelna kapela, kiedy ruina łąki wylata. Aż wypłynęła z tych brzęków piosenka jakaś cudaczna, ni to głośna, ni to cicha, ni to ptasza, ni to ludzka, ni to smutna, ni to wesoła, tak przejmująca, że choć się śmiej i płacz razem. Słuchał coraz pilniej podziomek, który we wszelkiej muzyce miał upodobanie, aż zmiarkowawszy skąd ten głos idzie, wstał i wprost na niego ruszył. Po małej chwili... Wyszedł z chaszczów na polankę leśną, gęstym otoczoną borem. Nad polanką unosiła się cienka smuga dymu z niewielkiego ogniska, przy którym ważyło się coś w kociołku, wydając z siebie woni smaczną. Już podziomek nosem pociągnął i chciał bliżej podejść, jako że na wszelkie jadło był nadzwyczaj czuły. Kiedy mały, biegający tam i sam pokórć, warczeć i poszczekiwać, zaczął podniósł się zaraz na poszczekiwanie ono leżący u ogniska cygan, który na drumli grał, a na ramieniu małpkę do łańcuszka przywiązaną, trzymając kakać ją uczuł i spojrzał bystro dookoła. Nic jednak podejrzanego nie dojrzał. Podziomych bowiem, po owej rannej przeprawie z babą, wstrętnie jaki do wszystkich spotkań z ludźmi, mając, przykucnął za krzakiem tarniny, i czekał co będzie. Położył się tedy cygan łogniska i na nowo lekcję z małpką zaczął. Co na drumli zapiszczy, to łańcuszkiem szarpie. A biedna małpka skacze to w prawo, to w lewo, ale tak niezdarnie i tak ociężale, iż cygan raz wraz szturhańcem ją popędzać musi. Biedne zwierzę myśli, patrząc na to podziomek, który litościwe serce miał i nieznacznie się z za krzaka wychylił. Wtem spojrzy. I stanie jak wryty. No wszakże to koszałek, opałek we własnej osobie, a nie żadna małpka po cygańskiej drumli na łańcuszku skacze. Sroga żałość i niezmierne zdumienie przeniknęły serce podziomka tak, iż zwyciężyć ich nie mogąc, do ogniska podejdzie i zawoła: Tyś to uczony mężu, czy mnie wzrok zawodzi? A już go i koszałek opałek poznał, więc zakrzyknie głosem Ratuj bracie podziąku, jeśli w Boga wierzysz Tu rzucą się sobie w objęcia i tkliwie się całować zaczną Otworzył cygan gębę, drumle z zębów puścił Sam sobie nie wierzy i przeciera oczy Co za kaduk taki myśli, małpy, nie małpy, tfu Napsał rok. wszak ci to gada jak ludzie Zdjął go strach zrazu, że łańcuszka nie wypuścił z ręki, ale mu nagle nowa myśl przyszła i prędko kaperu z głowy chwyciwszy, obu ich po nakrył. Po czym uwiązawszy i podziomka na sznurku, wesoło się roześmiał. Otóż teraz, rzecze, godny grosz na jarmarku zarobić mogę. Co to grosz. Srebrem, złotem płaci sobie dam za widowisko takie. Małpy co płaczą, gadają i całują się jak ludzie. To się ledwo raz na tysiąc lat trafi albo i na więcej. Tu prędko krupnikowego, co się w kociołku ważył, podjadłszy, wstał, ognisko popiołem ogarnął i trzymając na jednym ramieniu koszałka opałka, a na drugim podziomka, dużym krokiem do miasteczka ruszył. Zapłakał gorzko koszałek opałek, widząc, na jaką poniewierkę mu przyszło, iż się na jarmarku jako małpa prezentować ma. Ale podziomek trąci go nieznacznie i rzeczy. Nie trap się, uczony mężu, jeszcze nie wszystko stracone. Ach, bracie! jęknie koszałek opałek. W cóż się obróci cała moja sława, gdy księgi nie mam? A cóż się z nią stało? Zginęła! A pióro złamane, a kałamarz rozbity. <laughs> Rzecze smutnie podziomek. Prawda jest, iż cała Twoja uczoność przepadła, gdy nie masz ani księgi, ani pióra, ani kałamarza. Ale wiesz, co Ci powiem? Ratuj się w tej przygodzie nie jak mędrzec, ale jak zwykły prostak, od taki, jakim ja jestem. A to złe jeszcze nam się na dobre obróci. Tu zamilkł. Bo na drodze ozwały się liczne, coraz zbliżające się głosy. Była to banda cygańska, takoż na jarmark do miasteczka śpiesząca: obdarte i ogorzałe cyganki w płachcie na plecach dźwigające dzieci, stare cyganichy z fajką w zębach, mężczyźni z kociołkami na kijach i małe, półnagie berbecie z kręconymi włosami i przebiegłym wzrokiem. Połączył się z nimi ów, który koszałka opałka i poziomka niósł, i tak wszyscy dalej kupą szli. Cygany jak cygany. Jedni po drodze wróżyli, drudzy chwytali, co im się nawinęło pod rękę. Chusty z płotów, kury z grzęt, gęsi z łąki, płótno z bielników, a nawet sery suszące się po przydaszkach na słońcu. Nie trudno im to było, bo ludzie na jarmark poszli, a chaty pustką stały. Wiele też wtedy rzeczy naginęło po wsiach. Wreszcie cała ta banda, pod miasteczko doszedłszy, zaraz się rozpadła. Jedni w prawo, insi w lewo i uliczkami bocznymi począł każdy swoją drogą ku rynkowi się przekradać. Tu jarmark wrzał w całej pełni. Dzień był pogodny, ludzi huk, konie, wozy, bydło zalegało, plac szeroki, rozłożysty. Chłopi obstąpili stragany, gdzie były buty i czapki, kobiety targowały garnki i miski, dziewczęta kupowały wstążki i paciorki, dzieci piszczały na glinianych kogutkach, gryząc pierniki i czepiając się matczynych spódnic. Z pół koszków i wozów wyciągały szyje gęsi i kaczki, wszędzie ruch, ścisk, gdakanie, gęganie, gwar przeróżnych głosów. Największy tłok wszakże był przed budą, w której drzwiach stał cygan. Stał, pod boki się trzymał i, nadąwszy płuca, co miał siły, krzyczał: Hej, ludzie, ludzie, cuda w tej budzie! Kto ma oczy do patrzenia, uszy do słuchania, a grosze do dania. Oto dwie małpki sprowadzone prosto furmanką z księżyca. No a moje cygańskie sumienie prosto z księżyca. Wody nie piją, garnków nie myją, jak ludzie gadają i dobrze się mają. Ej, ludzie, ludzie, cuda w tej budzie. Rzucali ludzie groszaki do budy się tłocząc, gdzie uczony koszałek opałek na bębnie bębnić miał, a podziomek grać na fujarce. A w miarę jak się koło budy ścisk coraz większy czynił, banda owa cygańska nurkować między wozami zaczęła, ściągając tu kożuch, tam chustkę, ówdzie faskę masła, jaja lub kokosze. Nikt wszakże nie uważał tego, stojąc z oczyma wlepionymi w budę, gdzie się pokazywać miały owe cuda. Widział to tylko podziomek. Gdy tedy koszałek opałek odbębnił swoje, czemu się wszyscy niezmiernie dziwili, chwycił podziomek fujarkę, ale zamiast grać na niej, zaśpiewał — Oj, dana, dana, pilnuj cygana, bo cygan złodziej wozy podchodzi. Obejrzeli się ludzie, po sobie patrzą — co to znaczy? A ten nic, tylko precz śpiewa — Oj, dana, dana, pilnuj cygana, bo cygan złodziej wozy podchodzi tem spojrzy chłop jeden do swojego woza, a tam kożucha nie ma. Spojrzy inny, a tu mu butów świeżo kupionych brak. Jeszcze się nie opamiętał, kiedy między babami krzyk powstał, że sołtysy chusta kwiaciasta zginęła. Jakże się ludzie nie zgruchną, jak się do budy owej nie rzucą. Poturbowali cygana tak, że i sznurek, i łańcuszek z rąk wypuścił a całą bandę wnet wypłoszyli z miasteczka, chyt, precz. W tym zamieszaniu i tłoku podziomek i koszałek zniknęli, jakby ich wiatr zdmuchnął. Część piąta. Dobrze już było z południa, kiedy nasze krasnoludki bez tchu prawie na skraj lasu przybieżawszy rzuciły się na trawę, by wypocząć nieco. Zwłaszcza koszałek opałek sroze był zmęczony, gdyż ów łańcuszek, do którego go cygan przykuł, ocierał mu nogę nieznośnie i utrudniał kroki. Jęczał tedy i sykał z bólu uczony kronikarz, póki podziomek między dwoma kamykami łańcuszka nie rozkuł i świeżą trawą nogi mu nie obwinął. Nie było to tak łatwo. Koszałek opałek bronił się z całej siły, utrzymując, że takie prostackie lekarstwo dobre dla chłopstwa, a nie dla uczonych mężów. Gdy przecież ulgę poczuł, ucieszył się niebawem. Tymczasem podziomek, spojrzawszy bacznie dokoła, wykrzyknął z radości. A wszak to ta sama polanka, gdzie mnie cygan pojmał, chola! Jak tak, to tu i krupnik być musi. Tu puścił się pędem ogniska przyduszonego szukać i w prędce je znalazłszy, popiół rozgrzebał, chrustu przyłożył i dmuchać zaczął co siły. Rozżarzyły się węgle, pochruście iskry polatywać zaczęły, dym zwinął się wierzchem ogniska, aż wreszcie buchnął jasny, żywy płomień. W chwilę potem bulgotał w kociołku smakowity krupnik, po którym podjadłszy sobie, obaj towarzysze zakurzyli fajki. Upłynęło chwil kilka i już się do drogi zbierać trzeba było, kiedy podziomek trącił coś twardego nogą i schyliwszy się. Znalazł upuszczoną przez cygana drumlę, na której też zaraz grać począł. Wyszedł z drumli głos cudny, aż rozbrzmiały echa i zaraz w zaroślach ozwały się drozdy, zięby, sikorki, piegrze i inne drobne ptactwo, jakby ukryta kapela, co tylko znaku czeka. Osobliwie szczyglik jeden zaśpiewał tak cudnie, iż drzewina owa, na której siadł, zaraz się kwiatem różowym okryła, a bratki polne, głogi i liliowe dzwonki zamieniły się nagle w skrzydlate dzieciątka, szepczące między sobą: wiosna, wiosna, wiosna. Słuchał tego z radością podziomek, drumle od ust odjąwszy i na kiju się podparwszy, gdy wtem do owej pieśni, złożonej ze śpiewu ptasząt i szeptów kwiecia, zaczęła się mieszać jakaś nuta żałosna, zrazu daleka, potem coraz bliższa. Zaraz też na skraj lasu wyszła wynędzniała, ubogo odziana kobieta, która zbierając lebiodę ocierała złe z łez oczy wychudzoną ręką i, mając, iż jest sama, śpiewała rzewnym głosem. Oj, wiosna ci to wiosna, oj, dolo mi żałosna, oj, pusto już w komorze, oj, głodno i w oborze, hej. Rozległo się echo jękiem szerokim, chet precz po cichym lesie, a kobieta znów śpiewać zaczęła. Na stole próżna miska, oj piszczą jeść dzieciska, po łąkach kwitnie kwiecie, a bieda ludzi gniecie, hej. I znów się rozległo echo w leśnej głuszy, a uboga zbieraczka lebiody śpiewała dalej. Oj, w rozach słonko wstało. Oj, we łzach mnie widziało, oj, w rosach dojdzie Zorzy. Oj, wełzach mnie położy, hej. Słuchał tego śpiewania podziomek, a litość wzbierała w jego poczciwym sercu. Przypomniał sobie ową wiosnę, spędzoną niegdyś na wsi, gdy chleba i mąki po chatach ubogich brakło, gdy matki zielskiem dzieci swe żywić musiały. Gdy dobytek marniał bez paszy. A kto z otrąb pod płomyk miał, ten się za szczęśliwego liczył. Więc kiedy echo pieśni też ucichło, westchnął i rzekł. Teraz wiem, że wiosna jest. Ptaki śpiewają, kwiat zakwita, a głodni ludzie płaczą. A wtedy przypomniał sobie, iż śmieci w grocie kryształowej zebrane zamieniają się na ziemi w pieniądze. I z cicha podszedłszy w to miejsce, gdzie kobiecina lebiodę zbierała, wywrócił obieg jeszeni i pilnie je wytrząsać zaczął. Przytaiło się istotnie w nich nieco prochów, z których, gdy na ziemię padły, blask żywy się rozszedł. Skarb! Skarb! Zakrzyknęła kobieta, ujrzawszy srebrne pieniążki. Jezu miłosierny skarb, toć nie pomrzem z głodu, toć się obratujemy z tej biedy. Jezu miłosierny. Zebrała garstkę pieniążków i padłszy na kolana modli się zaczęła żewnym głosem. Nie opuściłeś ty sierot, nie zapomniałeś nędzu ubogiego, nie ostawiłeś w głodzie łaknącego, żywicielu, pocieszycielu, ojcze nasz, tu zamilkła, a tylko łzy jasne, lecące z wzniesionych w niebo oczu przemawiały za nią. Czego słuchając i na co patrząc podziomek też oczy pięścią wycierać zaczął i do płaczu się wykrzywił? Aż kiedy kobieta. Ucałowawszy pokornie ziemię, wstała i w las poszła, rzeczy podziomek. Nie mamy tu co dłużej popasać. Wiosna jak wół. Trzeba nam prędko z wieścią do króla wracać. Jeszcze to mówił, kiedy usłyszy. Dudni coś po drodze. Spojrzy. A to ów cygan, co ich na jarmark wodził, po kociołek i drumle wraca. — Więc zaraz kija sękatego z ziemi podniósł, żeby się cyganowi obronić, gdyby tu wrócił przypadkiem. Zerwie się i koszałek opałek i już uciekać chce, kiedy go podziomek za ręka wchwyci i rzeczy. — Nie bój się, uczony mężu. Wodził on nas, powiedziemy jego. To w księdze twoje stało, że w nagłej trwodze małe krasnoludki w wielkich krasnoludów zamienić się mogą. — Jakże to uczynić? Ale koszawek opałek tak zębami szczękał ze strachu, że i słowa przemówić nie mógł. Prędzej, prędzej! wołał podziomek, a już cygan do polanki dobiegał. T Trze. Trze, trze, był kotał koszałek, gdy gocąc jak febrze, trzeba na, na, nazwać rzecz wielką jak największą. A wtem ich cygan spostrzegł i zakrzyknął. A tuście mi ptaszki. Czekajcie, odpłacę ja wam teraz. Góra, zawołał podziomek drżącym trochę głosem, ale się nawet na półcale nie podniósł. M -m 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 Mądrość! wybełkotał koszałego pałek. Ale i to nic nie pomogło. Siła! zakrzyknął podziomek w najwyższej trwodze, bo już cygan na nim rękę kładł, ale jak był tak, pozostał małym. A wtem rozległ się w powietrzu głos cichy, jakby wiatr między drzewami zagadał. Miłosierdzie. Echo to było od słów: Ubogiej kobiety odbite, która szła lasem, wielbiąc Boże Miłosierdzie. Lecz kiedy się ten głos rozległ, zbladł cygan i stanął jak wryty. Małe krasnoludki zaczęły mu w oczach ruść, ruść, a cygan cofał się, cofał, szepcząc zbierałymi ze strachu ustami: Zgiń, przewadnij, Maro, zgiń, przewadnij. Tymczasem krasnoludki przerosły go o głowę, przerosły o dwie, o trzy, aż zrównawszy się z borowymi sosnami, stały przed nim groźne, potężne, olbrzymie. Także ów cygan wydawał się przy nich jak karzeł. Rzucił się tedy przed nimi na ziemię i złożywszy ręce wołać zaczął. Darujcie jasne, pany, darujcie wielmożne, panie, ja myślał, że wy małpy, a wy czarodzieje. Darujcie cyganowi, jasne, wielkoludy. Nasrożył brwi na to w olbrzyma zamieniony podziomek i grubym głosem rzecze. No, może to być, bom dziś łaskaw. Ale nas przez bór i przez rzekę do groty naszej nieś. A niech się który co najmniej utrzęsie, albo gałąź drapnie, albo buty zamoczy, to cię w szkapę żydowską zamienię. O wichcie też pamiętać masz. Dużo ma być jadła, na każdy czas i dobrego. A co to ci tam z torby sterczy? Ukazało się, że z torby sterczał placek ze straganu porwany, pasek słoniny wędzonej i serek. Mało, bardzo mało, zupełnie mało, burczał, dobywając zapasy te podziomek. Ale cygan z ziemi nie wstając wołał: Niech już lepiej od razu zostanę żydowską szkapą. Jak mam takich dwóch drabów jak jasne pany, dźwigać i jeszcze ich dobrym jadłem paść. Czy tak, czy siak, jedna zguba moja. Tu zaczął jęczeć i szlochać. Ale echo. Odbijając się od drzewa do drzewa w boru, ucichało i rozpływało się zwolna, a jednocześnie oba wielkoludy maleć i zniżać się zaczęły. Wtedy podziomek rzekł. No, nie bój się, cyganie, wstań. Widziałeś moc i siłę naszą, to dość. Teraz znów oto zamieniamy się w drobnych krasnoludków, a tak poniesiesz nas łatwo. Tylko jedzenia fasuj dużo, jak najwięcej. Tyle, co dla dużych. Podniósł głowę cygan, patrzy, a przed nim karliki małe, więc ich zacznie całować po rękach, śmiejąc się i płacząc razem, po czym ich sobie na ramionach posadził, a gdy podjedli i zakurzyli fajki, w drogę z nimi ruszył. Niósł ich tak do wieczora, niósł przez noc, iż jasnot pełni księżycowej była, a choć mu nogi zemdlały, poskarżyć się nie śmiał, żeby się czarodzieje owe mocne, za jakich krasnoludków miał, znów nie zamieniły w olbrzymów. Co gorsza, i z owego chleba i sera mało co mu się dostało, bo podziomek raz wraz do torby sięgał, a jadł tak, że cały napęczniał jak bania. Ciążył też nieznośnie cyganowi, Także go ów, raz wraz z ramienia przesadzając, z koszałkiem mieniał. Żadną miarą nie mogą z owego cierpnięcia w karku wytrzymać, jakie podziomek sprawiał. Na drugie południe stanęli wreszcie u wejścia do kryształowej groty, które wszakże kamieniem zawalone było tak, iż tylko niewielka została szpara, tyle właśnie, ile na przepuszczenie jednego krasnoludka trzeba było. Koszały go Pałek, jak nic, byłby się tam zmieścił. Wiadoma to rzecz, iż uczeni kronikarze zazwyczaj są chudzi. Ale podziomek tak się wypasł na wyprawie swojej, że ani myśleć mógł o wejściu tą szparą do groty. Przymierzył się jednym bokiem, przymierzył się drugim, na nic. Krzyknie tedy na cyganach. hej cygan! Nie widzisz, że ten kamień urósł i to wejście zawalił, gdziem dawniej luzem chadzał? odwal mi go z drogi! Ale w cygana zaczęła wstępować otucha, bo ukresu będąc mniej strachu doznawał rzeczy tedy. Wielmożny Dobrodzieju! Będzie tak, jak każesz, ale chciałbym się zobaczyć z drumlą moją. Toć cygan bez drumli, jako dziad bez jeża. Służyłem wiernie jasnym panom, więc o swoje proszę. Dobył tedy podziomek drumli, mówi. Cygańska to rzecz zawsze coś wycyganić w ostatku. Odwaraj kamień w mig, bo mi do króla pilno. Natężył się cygan, kamień barami podparł i tak go silnie pchnął. Rysie głaz razem z drumlą i z cyganem chęt precz w dolinę potoczył. Buchnął dzień jasny do groty wielkimi snopami ciepłej światłości, a na krzyk zstępującego podziomka — Witajcie, bracia! — odchuknęły setne głosy — Słońce, słońce, słońce! Król błystek opuszcza kryształową grotę. Noc była ciepła, Cicha, do rana jeszcze daleko, kiedy wracający z jarmarku Piotr Skrobek nagłą jasność zobaczył. Od po prostu, jakby się coś pod skałką paliło. Co takiego, myśli Skrobek. Ogień, nie ogień, a może się skarb czyści? Wszak ci to powiadają starzy ludzie, że tu w tych skałkach z dawności zbójniki mieszkały, złoto, srebro rabowały, a w ziemię kryły tu już ci nieco, tylko ten święty ogień niech te pieniądze z krzywdy ludzkiej czyści. Sto lat tak musi. A jak sierocy grosz, to dwieście. Dopieroż jak się ta krzywda wypali, to człowieku się taki skarb da wziąć. Tyle, że trzeba też ubogim sierotom z niego użyczyć. Inaczej by zmarniał. Oj, żeby tak na mnie trafiło. Zaciął biczem swoją szkapę i prosto na tę jasność jechał. Zginie, nie zginie myślał sobie jadąc. Jak czas nie przyszedł jeszcze, to i nie zginie. Ale jasność nie znikała. Owszem, coraz wyraźniej zaczęły bić spod skałki cudne tęczowe blaski, właśnie jak kiedy promień słońca w kroplach rosy się załamie. W ubogim skropku serce silnie dygotać zaczęło. Chłopina biedny był jak mysz kościelna. A w domu miał dwoje jasnych chłopiąt Dwie sieroty, które matka mu zostawiła Pożegnawszy ten świat przed półrokiem Te dzieci, biedna chałupina, ta szkapa i wózek ten Toć cały mienie jego Na furmanki się najmował Za groszem się po świecie uganiając Ale i tak nie zawsze chleba w chacie było dość Oj, Przydał, żeby się przydał, jaki talar biały Jedzie niebogi skrobek i modli się w duchu a rozmyśla, jakby to zagon ziemi od sąsiada kupił, kartofle na nim sadził, dziecięta swoje żywił. Kiedy spojrzy nagle, a w tej jasności rusza się i uwija gromada maluśkich człeczków, od tycich, że to ledwie z daleka przy ziemi widać. Długie brody, ubiory dziwaczne, a zresztą jak ludzie. — Krasnoludki — szepnie skrobek, któremu nagle mrowie przeszło po grzbiecie i zaraz targnął po stronkę, żeby skręcić na stronę, bo takim zawsze lepiej z drogi zejść. A już go ta ciszba obskoczyła i dalej krzyczeć — hej, hej, gospodarzu, a podwieście no nasze manatki! I nie czekając, co chłop powie, muszę się na wóz drapać. Jeden lezie po rozworze, drugi po szprychach koła, inszy się czepia półdrapka, tamten po dyszlu się skrobia. No czysta napaść. Stano chłop, patrzy, co z tego będzie. Markotna mu jakoś na duszy i boi się. I wstyd mu takiego drobiazgu się bać, co tu robić teraz. Ale nie było dużo czasu na rozmysły, bo ledwo jedni stanęli na wozie. Wnet inni podawać im zaczęli przedziwne jakieś szkatuły i skrzynie, z których to biły owe blaski tęczowe. A jeszcze insi ciskali na wóz coś jakby sztab złota i srebra, tak właśnie, jakby to było zwyczajne żelazstwo. Brzęczało to wszystko, dzwoniło i świeciło w oczy tak, że chłop prawie od rozumu odchodził i nie bardzo już sam teraz wiedział, czy mu się to tak śni, tylko. Czyli też naprawdę takie dziwy widzi. Tu mu ogniem buchną ze skrzyni czerwone kamienie niby rubiny. Kamień w kamień jak przepiórcze jają. Tu się aż modro w powietrzu zrobi od niebieskich szafirów. Tak przed nich, że jak niebo świecą, a tu nagle zielone światło obejdzie wszystkie twarze od szkatuły pełniutki zielonych szmaragdów. Tu perły, tu pierścienie, aż oczy rwie, nie wiadomo, na co pierwej patrzeć. Kręciły się krasnoludki między tym bogactwem w przeróżnej barwie, żywo, składnie, a tak wstro, jak kiedy tulipany zakwitną na wiosennej grzędzie. Już wóz był pełen prawie, już reszta skrzynek i sepetów przed skałką wyniesiona została, kiedy w tym zajaśniało światło tak wielkie i cudne, jak jutrzenna gwiazda. Zasłonił ręką oczy skrobek od nagłego blasku, a kiedy znów spojrzał, Zobaczył wychodzącego z groty króla krasnoludków w złotej koronie, w purpurze i ze złotym berłem, z którego świecił ogromny diament, rzucający jasność tak wielką, że zrobiło się widno jak we dnie. Struchlał skrobek, bo takiego majestatu jako żywnie widział, a co króla to znał tylko z szopki Heroda, co go chłopięta obnosiły po wsi na gody. Zrągł się tedy tak, że nie wiedział sam, co robić. Czy temu maluśkiemu królowi pokłon czy uciekać zgoła? Aż wtem król skłonił berłem dobrotliwie i rzecze: Witaj, dobry człowiecze, bóg cię weź w swoją pieczę, śpiesz się, nim noc uciecze. I zaraz począł na wóz siadać, w czym mu pomagali dworzanie, kwapiąc się około majestatu królewskiego, by mu służyć. Ale z tym siadaniem wcale niełatwo było. Płaszcz purpurowy czepiał się półkoszka, berło się zahaczyło o luśnie, korona omalże nie spadła z królewskiej głowy, a złotem tkane czerwone pantofle poginęły w sianie. Gramoliło się królisko jak mogło, ale największą zawadą był mu w tym paść nadworny krężołek, który jak klocek ciężki ledwo się obracał i to królowi na płaszcz następował. To ową purpurę w tył nadto ciągnął, to pantofli w sianie szukając, plackiem na króla padał i tak się wszystkim pod nogami plątał, jak piąte koło wwoza. Świętej cierpliwości był ten król, że takiego gamonia trzymał przy swojej osobie. Tymczasem skrobek, widząc, że mu się nic złego nie dzieje, ochłonął ze strachu zupełnie i roześmiał się w kółak, patrząc na uciesznowe widowisko, jakby na jasełka. O krasnoludkach słyszał nieraz, że po dobroci najlepiej z nimi, bo jak sobie upodobają kogo, to mu najmniejszej szkody nie przyczynią. Owszem, obdarzą jeszcze. Wszak ci jego dziadnie boszczyk powiadał, że krasnoludki takie, które też ubożęta albo skrzaty zowią, chętnie u dobrych ludzi mieszkają, gdzie za piecem albo w mysie noży siedząc i stamtąd nocą na izbę wychodząc, a jaka w chacie robota jest, w takiej pomagają. Masło za gospodynią biją, to chleb rozczynią, to na koło wrotku przędą tak cudnie, że się ta przędza jak srebro mieni. Czasem i z izby wyjdą, do stajni zajrzą, koniom drobniutko grzywy posplatają, z grzebłem wyczyszczą, że się na nich ta siartka jak woda świeci. Jest żniwo, to na między taki sobie siądzie i buja dziecko w płachcie. U gałęzi wieżbowej uwiązanej, żeby dobrze spało a matce zgiętej z sierpem na zagonie w pracy nie wadziło. Za chwili dziecko, to mu śliczne pieśni śpiewają, a jak potem takie chłopie urośnie, to mu się te pieśni nie wiedzieć skąd w myśli biorą. Właśnie jakby mu je kto podszeptywał. To się ludzie insi dziwią i mówią, co za chłopak taki, chodzi, a śpiewa, a na fujarce gra, jakby go kto uczył a nie wiedzą, że on tylko tak przypomina sobie, co tam za małych dni swoich u gałęzi uwieszony od krasnoludków zasłyszał. Powiadał dziadek, że jego samego krasnoludki tak śpiewać uczyły i zawsze im okruszyny chleba albo i twarogu na ławie zostawiał, bo z ziemi takie jeść nie chcą, jako że swój honor mają. Przyszedł zaś wielki czwart. Albo wielki piątek, a w chacie szykowali święcone, to każdej strawy, czy kołacza, czy kiełbasy zawsze uszczknął nieco i tym maleńkim pomocnikom na brzeszku ławy wykład. Mnożyło mu się też dobro wszelakie. Gospodarstwo tego szło. Konie były jak łanie, na owcach runa jak strzechy, krowy tak mleczne, że drugich takich w całej wsi nie było. Co i nie dziw! bo babka nieboszka zawsze przy dojeniu zostawiała nieco mleka w łupince orzechowej dla tych ubożąt swoich. I tak było długo, puty, póki nie pomarli starzy, póki za nimi ojciec Skropka nie pomarł. Dopieroż nad sierotami opiekę stryj wziął, porządki dawne skasował, gospodarkę prowadził siak, tak, o dobytek nie dbał, a ku sobie, co się dało, garnął. Aż i przyszło na biedę ostatnią, i na sierocą krzywdę, co też do nieba woła. A wtedy wszyscy widzieć to mogli, jak się w biały dzień krasnoludki z zapiecka wyniosły, przez izbę, przez próg het w świat pomaszerowały, a z nimi reszta dobra poszła. Sierotom nie zostało nic, a stryj się ich krzywdą i tak nie zbogacił. Tak sobie rozmyślał skrobek na uboczu stojąc, a krosnoludki tymczasem resztę skrzynek i szkatu na wóz poładowawszy, królowi swemu miejsce na wozie uczyniły godne i aksamitem drogim siedzeniem mu okryły, po czym co dostojniejsi z drużyny na wóz poniżej króla siedli, a insi, poczepiwszy się jak który mógł, do drogi naglić i wołać poczęli. Na na rozworę, siad król w dobrą porę. Na na rozworze, jedź, jedź w imię Boże. A jakże to mam jechać? Pyta rezolutnie skrobek, który już zupełnie tego pierwszego strachu zbywszy, dobrej myśli począł być. W prawo czy w lewo? A oni. Kamień w lewo, kamień w prawo, jedźże prosto, jedźże żwawo, więc znowu skrobek. A gdzież to pojedziem? A znów oni. Na pola, nagaje, na łąki, ruczaje, na ciepłe, wyraje. Podrapał się skrobek w głowę i pyta. A cóż za furmankę dostanę? Odpowiadają. Główeczkę makową to li dobre słowo. Na to skrobek. Nie idzie, nie ma zgody. Koń mój, wóz mój i co na nim moje. A krasnoludki zakrzyknął. Koń twój, wóz twój, a co na nim nasze. Kiep ten, kto da, dmuchać sobie w kaszę i nóż trzaskać w szable. Niechże będzie po połowie, chłop na to. A wtem król błystek. Człowieku, rzecze cichym głosem, żebyś ty tych skarbów nie połowę, ale tysiąc tysiąców, tysięczną cząstkę miał, to by zguba twoja była wielka. Wielkie bogactwo powala człowieka tak jak wielka niemoc. Siłę mu z ciała bierze, ducha z piersi wyciska, z dobrej drogi zbija. A tuż krasnoludki chórem — Hej, bogacz ladaco, ten brzydzi się pracą, choć żyje, to na co? Kiedy umilkli, rzekł król błysek dalej — Nie dała też ziemia matka ludziom wszystkich skarbów swoich, tylko nam, małym służebnikom swoim, co ich strzeżem, a nie bogacim się nim. Co pereł nie mieniamy na łzy ubogich, brylantów nie przedajem ani kupuję, złota na dukaty nie bijem. Tylko blaskiem owych bogactw ciesząc oczy nasze, chwalimy tę ziemię matkę i straż pilną u jej skarbów czynimy. Na to chłop, kiedy już królisko takie łaskawe, to niechże wiem, skąd się te skarby biorą. A król, wszelkie skarby biorą się w ziemi z tego, co opuści poniecha człowiek. Odrobiny niespożytego czasu mienią się w szafiry. Odrobiny niespożytego chleba w perły najjaśniejsze, odrobiny siły, co się nie obróciła na dobre ni sobie, nikomu, w szczere idą złoto. Gdyby człowiek okruszyn takich nie upuszczał i nie poniechiwał, skarby te byłyby jego. A tak idą w ziemię i my tam ich strzeżemy. Otworzył na to skrobek gębę szeroko i pyta. To wy ze ziemi? Jak te ślepe krety, la Boga. A król, z ziemi wszystko idzie, i małe, i wielkie siły. Każdemu ziemia tyle mocy da, ile jej w siebie wziąć może. I cóż wy tam robi ta? rzecze chłop, a krasnoludki chórem. Liczym ziarna piasku, liczym krople w wzdroju, krople rosy w trawie, krople potów w znoju. Liczym kwiaty w łąkach, liczym liście w Boże. zapisuję pięknie na brzozowej korze. Two splunie na to skrobek. Rejment muchów i z gadaniem takim. A co ja z tego rozumiem? Niechże tam królisko każe tej swojej czeladzi cicho siedzieć, bo tylko człowiekowi mąd w głowie tym śpiewaniem robią. A ja, jak mam jechać, to pojadę, żebym jeno wiedział gdzie i za co. Tu zebrał lejce w garść. I nasz kapet smoknął, gotując się przy wozie iść, gdyż na niego miejsca już nie stało. — Jedź w spokoju, dobry człowieku — rzekł król i berłem z Nagrodzim tobie według pracy twojej. Nie będzie ci krzywdy. — Niechże ta — odezwał się skrobek. — Zdawam się na królewskie słowo. Dokądże zajedziem? Zaroił się krasnoludki od tego pytania, niby pszczoły w ulu. Jeden radził to, drugi owo. Cichy głos starego króla ledwie się słyszeć dawał w tym rozgwarze, jaki między sobą czynili. Nagle podniósł się koszałek, opałek i tak mówi: Iż żadne królestwo bez mądrości być nie może, a mądrości bez spisywania ksiąg nie ma. Przeto wnoszę, aby nas ten dobry kmieć tam powiózł, gdzie najwięcej gęsi, iżbym sobie nowe pióro mógł wyszukać i nową sławę uzyskać. Ale podziomek który się wsiano, tak był zapadł, że ledwo mu nos było widać, porwał się na to i rzeczy. Na nic robota taka, co mi po mądrości posławie, kiedy będę głodny? Pełny żołądek to grunt, reszta to aby kłaków nie warta. Tu zwrócił się do króla i rzeczy. Jeśli chcesz miłościwy królu, spokój w państwie mieć, o to najpierw dbaj, żeby głodnych w nim nie było. Więc moja rada taka: jak nas ten chłop ma wieść, niech nas wiezie tam, gdzie w kominie kasza wre, a skwarki skwierczą, inaczej nie ma zgody. Tak, tak, krzyknęli insi, nie ma zgody, nie ma. I robił się coraz większy huk, tak, że ten cały wóz wyglądał bez mała jak ratusz, kiedy się na nim mieszczany powadzą. Co gdy trwało, skinął król stary jasnym swoim berłem i rzecze: Jak nie ma zgody, to niech będzie rozkaz. I obróciwszy się do skropka, dodał wieź nas, dobry człowieku, gdzie jest wola twoja. Uśmiechnął się na to skrobek chytrze i zmrużywszy lewe oko, prawym na podziomka spojrzał. Czekaj, że ty gruba się pomyślał. Inszych jak inszych powiozę z tym króliskiem tak, żeby syci byli. Ale ciebie nigdzie nie dam, tylko do głodowej wulki. Już tam ściękniesz. Nie bój się. Tu palnął zbicza i ruszyli w drogę. Podziomek spotyka środkę Marysię. Część pierwsza. Za górami Karpatami, za trójpuszczą za głęboką, Stała sobie mała chatka, Chatka zwana Boże Oko. Nikt już dzisiaj nie pamięta, kto ją nazwał tak i czemu, Że był nad nią lazur nieba, oku podobny Bożemu. Czy, że rankiem co najwcześniej, Wyzłacała się tu zorza i na strzechę blaski siała, Jak źrenica jasna Boża. Czy że strumień tu błękitny tak spokojnie cicho płynie, Jakby oko się niebieskie przeglądało w wód głębinie? Czy że gwiazdka drobna jasna Tli nad chatą w letnim zmroku, Jakby srebrna łza litości zaświeciła w bożym oku? Czy tu dola, czy nie dola Błysła światłem, padła cieniem, A człek, oczy w niebo wzniósłszy, Z bożym spotkał się wejrzeniem. Tak czy owak, Dość, że stała za trójpuszczą, za głęboką, za górami karpatami, chatka zwana Boże Oko. Część druga. Czy to gołąb leśny grucha tak tęskliwie, a żałośnie? Czy to słowik tak zawodzi po dawno wiośnie? Czy to puszcza tak sumuje, czarna puszcza w mrokach głucha? Czy tak lata nad polami z głośnym jękiem zawierucha? Ej, nie gołąb to, nie słowik. Ej, nie puszczy to są jęki, Ale matka odumiera swojej małej sieroteńki. Kto pożywi, kto napoi, kto przytuli ją na świecie, z modrych ocząt kto łzy otrze, kto przygarnie cudze dziecię. Kolebała ją w kolebce z złotej trzciny rokiciny. Teraz dla niej czarna ziemia i zapiecek z twardej gliny. Piosnką uśpiją bywało. Piosnką rankiem ze snu budzi, A teraz ją wołać będą Zimne głosy obcych ludzi. Hodowała ją jak ptasze, Białym chlebem, złotym miodem, Teraz gorzki kołacz nędzy I sieroctwo przyjdzie z głodem. Z lnów bielutkich płótno tkała, Na koszulki, na zawiązki, Teraz przyjdzie sieroteńce W zgrzebnych szmatach pasać gąski. Gaśnie słonko za górami, zachodowe gasną zorze, Odumarła matka dzieci, odumarła w imię Boże. Część trzecia. Płacze Maryś całe dzionki, Płacze Maryś całe noce. Przyleciały już skowronki i jaskółka już szczebioce, Przyleciały już skowronki na kwietniową, na niedzielę. Na mogile Matusinej rozkwitnęło bujne ziele. Na mogile matusinej sieroteńka cicho kwili, Już ją z chaty z tej rodzonej obcy ludzie wypędzili. Wypędzili na wschód słonka, wypędzili na wschód nieba, Idźże w świat ty sieroto, za kawałek służyć chleba. Idźże we świat ty sieroto, cudze gąski paść na łące, Niech cię myją bujne deszcze, niech cię suszy jasne słońce. Niech cię myją bujne deszcze, niech cię bujny wiatr pomiecie, i we świat ty sieroto, co nikogo nie masz w świecie. Część czwarta. Taka była dola sierotki Marysi, co miała włoski jak słoneczne światło, oczy jak fiołki leśne, a w sercu tęskność i żałość. Marysiu, sierotko, mówi do niej gospodyni, u której gąski pasła. Czemu się nie śmiejesz, jako insi czynią, a ona? Nie mogę się śmiać, bo wiatr po polach wzdycha. Marysiu, sierotko, czemu nie śpiewasz, jako insi czynią, a Marysia? Nie mogę śpiewać, bo brzozy po gajach płaczą. Marysiu, sierotko, czemu się nie weselisz, jako insi czynią, a ona? Nie mogę się weselić, bo ziemia we wełzach rosy stoi. Taka była ta Marysia. Przylecą bywało ptaszkowie, na drzewinie w podlenie siędą i śpiewają. Sieroto, sieroto, co masz główkę złotą? W oczach błękit nieba, czego ci potrzeba? A Marysia podnosi na tych śpiewaczków wzrok smutny i nuci z cicha. Nie trzeba mi srebra, nie trzeba mi złota, jedno onej wierzby u własnego płota. Więc ptaszkowie znowu. Sieroto, sieroto, co masz główkę złotą? Czy wody, czy chleba? Czego ci potrzeba? A Marysia na to. Nie trzeba mi chleba, nie trzeba mi wody, tylko tej rodzonej domowej zagrody. Zaszczebiosą na to ptaszkowie ze sobą, główkami kręcą, skrzydełkami trzepocą, aż jeden tak zaśpiewa: Sieroto, sieroto, co masz główkę złotą, czego sobie pragniesz, prośże teraz o to. A Marysia złoży wychudłe rączyny w zgrzebnej koszulinie, podniesie je ku ptaszentom i mówi: O, moi ptaszkowie, mam was prosić o co? Niechże mi się przyśni. Matuleńka nocą. I zdarzało się tak nieraz, że się matuleńka przyśniła nocą marysi. Cicho, cichuchno, biało, bieluchno szła przez izbę niby promień miesięczny i niby promień otaczała swą jasnością główkę śpiącej środki swojej. Śniło się wtedy Marysi, że słońce świeci i że kwiaty pachną. Wyciągała ręce do mateńki i szeptała we śnie. Przyszłaś, mateńko? A tuż nad nią głos słodki i cichy. Przyszłam, dziecino. A były to słowa jakby dech tylko. Tuli się Marysia do matki i pyta: I weźmiesz mnie z sobą, mateńko? A tuż nad nią głos cichszy jeszcze i słodszy. Jeszcze nie pora, jeszcze nie czas. Kto nas rozłączył, ten złączy nas. Więc Marysia na to. O, jak ciężko czekać, mateńko. A głos. Prędko przy pracy przemija dzień, a wiek i życie to tylko cień. I cicho, cichuchno. Biało-bieluchno znikała mateńka jak promień miesięczny, a sierota budziła się z westchnieniem i chwytała pracy. Pracowała jak mogła i wedle sił swoich za ten kąt na cudzym zapiecku, za tę garść słomy, na której sypiała, za tę łyżkę strawy, którą się pożywiła, za tę zgrzebną koszulinę, która jej grzbiet kryła. Kolebała zimą dziecko, nosiła chrust zboru ze studni wodę. Latem gąski pasała. Nazywali ją też ludzie we wsi Marysią Gęsiarką albo Marysią Sierotką. Nazywali ją tak rok, nazywali dwa. Aż zupełnie zapomnieli, że się ta dziewuszka kukulanką nazywa i że jest córką kukuliny, owej to litościwej kobiety, co podziomka chciała odbicia bronić, kiedy podrzutkiem u baby złej był. Ona sama, gdy ją kto zapytał, jak się zowiesz dziewcze, odpowiadała: Marysia Sierotka. Łączka, na której pasła gęsi Marysia Sierotka, leżała pod lasem, dość daleko za wsią zwaną od dawien dawna głodową wulką, iż tam ziemie chude były, mało chleba dawały, a ludzie częściej głodni, niż lisyci byli. Staje piasku, staje wody, rok urodzaj, a dwa głody. Na tych małych trawach, na tych dużych wodach hodowały się całe stada gęsi. A jak to wszystko zaczęło rwać, się, a trzepotać, a gękać, a wrzeszczeć, to dobrze o mile wokół słychać było. Wszystkie dzieci we wsi robotę z tymi gęśmi miały, pasąc je gromadą albo po osobno, jak tam któremu w chacie przykazali. Dopiero pod wieczór rozdzielała się gromada na pomniejsze statka i każdy swoje do domu gnał. Już też wtedy nic inszego w całej wulce głodowej słychać nie było, tylko... Halela, gąski, halela, halela, do domu. A do tego taki w trzask, jakby w wesele jechało. Długo jeszcze po zachodzie słońca uspokoić się nie mogło Gęganie w zagrodach i chlewkach, a i w nocy nieraz powstawał ni stąd, ni zowąd wrzask gęsi na całą okolicę, Ale Marysia Sierotka pasała gąski swoje osobno pod lasem. Siedem ich tylko było, więc im gospodyni dogodzić chciała, i na wspólne pastwisko nie dawała gnać. Dziewczyni Dziewczynina też rada temu była, bo się inne dzieci z niej śmiały, a to, że się w chowanego bawić nie umie, a to, że w zajączka nie dość prędko biega, a to, że z dziewczynami tańcować po trawie nie chce. I prawda. Czy to, że mocy wielkiej na tym cudzym chlebie nie miała? Czy też tak już z tego sierostwa swojego nie lubiła Marysia biegać, tańczyć, gonić się, ani zajączka z dziećmi grać? Lubiła za to śpiewać. A piosenek umiała tyle, że cały dzień coraz to inszą śpiewała, a nigdy ich nie brakło. A to jak Zosi chciało się jak gudek, a kupić ich za co nie miała, a to jak... Konik siwy, długogrzywy, mogiłę panu swemu nóżką w polu grzebał. A to o zaklętej fujarce, co mówiła do pastuszka: Graj, pastuszku, graj, Bóg ci pomagaj. A to znów jak niedźwiedź kudłaty przywędrował do wilczycy wyswaty. A to jak babuleńka miała kozła rogatego, co był bardzo rozpustny. A to jak siwe łabędzie leciały za morze. Najbardziej wszakże lubiła Marysia i najczęściej śpiewała piosenkę o sierocie, co gąski zwoływała do domu, bo ta piosenka była taka jakby o niej samej. Kiedy więc wieczorne zorze ugasać zaczęły nad lasem, zaraz Marysia wyciągała najgłośniej i najcieniej jak tylko mogła. — Pójdźcie, pójdźcie, gąski moje, pójdźcie, pójdźcie do domu — Noc nadchodzi, ja się boję. Bronić mnie nie ma komu. Była to prześliczna piosenka, a tak wprost do serca szła, że kto w pobliżu szedł, to stawał i słuchał, a często jej łzy miał w oczach. Kto tych wszystkich piosenek wyuczył Marysię nie wiadomo zgoła, a gdyby jej się kto spytał o to, ona sama nie wiedziałaby także. Może ją uczył piosenek burszumiący, czarny. Może trawy łężne, szepczące słóweczka ciche, może gaje młodym liściem okryte, które za wiatrem lekuchno się chwieją, gwarzą coś ci, a gwarzą jakby żywym głosem. A może nawet i ta cichość, która przez pola szła, przez ugory i która była tak dzwoniąca w sobie właśnie, jakby samo powietrze śpiewało. Słuchała też? Nasłuchiwała Marysia Sierota wszystkich tych głosów, nie czując nieraz w tym zasłuchaniu ni głodu, ni chłodu. A kiedy słońce zaszło i do domu wracać trzeba było, nie wiedziała sama, jak ten dzionek przeleciał. Ani jej też w głowie nie postało, że z zarośli borowych patrzy na nią i wygląda wzrok bystry i chytry, pałający i okrutny wzrok przebiegłego Sadełka. Owego to lisa z sąsiedztwa kryształowej groty, który sobie w tym lesie norę uczyniwszy, pod pniem wywróconej sosny, pustelnika udawał, a po stronach węszył, skąd by jaki dobry kąsek pochwycić. Szczególnie do gęsiny uczuwał nieprzeparty pochop i apetyt. Wielkich stad gęsi strzeżonych pilnie przez mocnych chłopaków Unikał, zakładając głównie swe nadzieje na owych siedmiu gąskach przez Marysię pasionych. Toteż co dzień bliżej, a z cicha podkopywał się krzakami ku łączce. Bezpiecznie pasła gąski swoje Marysia, nic o tym nie wiedząc. Bezpiecznie o zmroku do zagrody statko swoje gnała, a jedynym jej pomocnikiem był mały, żółty piesek Gasio który ogromnie dziewczynkę polubiwszy całe dnie przy niej na łączce przesiedział. Sadełko, wielką niechęć czuł do tego Gasia. Obrzydliwe psisko, mawiał nieraz sam do siebie, spluwając i krzywiąc się szpetnie. Nigdym chyba szkarniejszego stworzenia nie widział. Co to na przykład za uszy? Spiczaste, jakieś, ostre? Zupełnie dla psanie stosowne, albo sierść. To on rudy, jak ten judasz zdrajca. Co to za paskudny charakter być musi? Co za obyczaje, jakie nawyknienia. Toć to darmozjad skończony. Wypowiedzieć nie potrafię, jak mi się to zwierzę nie podoba. Sam widok jego omdłości mnie przyprawia. Czy kto widział, żeby porządny pies cały dzień na jednym miejscu siedział i mizernych siedmiu gęsi pilnował? To czy to wstyd prawdziwy? Siedem gęsi! Ha, ha, ha! Śmiać mi się chce! Gdzież jest prostak, który by w gęsinie smakował i na tę nędzę się łakomił? Dawniej to może było przyjęte, żeby się na stołach lisich i taka potrawa znajdowała. Wiadome rzeczy, że starzy mieli swoje dziwactwa, ale co teraz? To żaden szanujący się lis takich specjałów nie jada. Przynajmniej co do mnie brzydze się gęsiną, a na tego żółtego psa i na tę obdartą dziewczynę wprost patrzeć nie mogę. Gdyby nie to, że mam zamiar pustelnikiem tu zostać. Dawno bym się już wyniósł z okolicy, ale cóż, kiedy się kto cały cnocie i pięknym czynom poświęci. Tu wzdychał tak mocno, że aż mu się wąsy podnosiły u nosa i mrużąc to jednym, to drugim okiem śledził poruszenia gasia gąsek i marysi, po czym, odwróciwszy się od nich, brzydko się uśmiechał. Część piąta Widniała już z daleka w księżycowym świetle wulka głodowa. Do niej to dążył skrobek, skręciwszy w bok z gościńca. Nagle odwrócił się do jadących na wozie krasnoludków i rzecz. Na mój kiepski rozum trzeba by nie wszystkie panięta w jednym miejscu naraz wysypać, bo jak gdyby tyle gom w jednej wsi przybyło, to by się taka drogość stała, że to ha i mogłoby być głodno. Racja, odezwał się na to z głębi woza głos jakiś, a był to głos zakopanego w sianie po uszy podziomka. Ano po dwóch, po trzech, po pięciu popruszyć sam, tam, to i pamiętą lepiej będzie. I tym ludziom we wsi też. Na to król, roztropny z ciebie człek. Uczyń jakoś powiedział. Przystanął tedy skrobek, podrapał się w głowę, a ukazując na wieś przydrożną rzeczę. A choćby na ten przykład, haj no, do tej tam wioski dwóch, trzech dać? Oj, dobrze by się miał taki, bo to sytna wulka jest. Bogata wieś na całą okolicę. Chłop w chłopa same gospodarze, a każdy spasiony tak, że za waży. Te dzieci, te baby, to to się aż... Toczą jak kule, takie okrągłe, takie tłuste, jak nie ma tłuste być, kiedy w każdej chałupie od rana do nocy ważą, a kraszą, a solą, a zasiekują, jakby na Wielkanoc. A siądzie tam chłop do miski z rana, to nie wstanie od niej, aże do południa, by się do drugiej przysiąść. — Stój, stój! — zakrzyknie na to zagrzebany w sianie podziomek. Ale chłop prawił dalej, jakby go nie słyszał. Co by się nie miał przesiadać od miski do miski, kiedy tam ziemia taka, że sama bez człeka plonuje setnym ziarnem. A co tu sadła, słoniny, a gęsiego szmalcu, nieprzejedzone rzeczy. Stój, stój, że krzyknął głośnie teraz, gramoląc się z siana podziomek. Stójże, kiedy wołam. A co tam? zapytał chłop, jakby go pierwszy raz słyszał. Wygrzebał się podziomek i patrząc bystro chłopu w oczy zapyta. Nie urzesz ty, chłopie? A skrobek. A co by miał żyć? Prawda jest i już! Jadła dość, mówisz, co żywot wstrzyma i kraśno. U aż po brodzie kapie, a misy duże jak to miesięczne koło. A księżyc już zachodzić zaczął. Kiedy tak, rzeczy podziomek, do króla się obracając, to ja się tu, miłościwy królu, zostaję. To mówiąc, ścisnął królewskie kolana, towarzyszom stojąc w półdrabku na waletę, zakrzyknął i na chłopa wołać począł, żeby ku tej wsi nawrócił. Co gdy skrobek zbyt skwapliwie uczynił, zawadził o kamień kołem, wóz się zatoczył cały, aż podskoczył i podziomek jak stał, tak wyleciał z niego. Nie uczyniła mu się co prawda najmniejsza krzywda, bo na głęboki, drobny piasek padł jakby na pierzynę. Wszakże narobił tak srogiego krzyku, że się wszystkie psy pobudziły we wsi i głośno ujadać poczęły. Odezwał się na to szczekanie jeden, drugi gąsior, zagęgała tu, to tam jakaś gęś czujniejsza, za nią druga, dziesiąta, dwudziesta, za czym podniósł się po podwórkach i chlewikach wrzask tak przeraźliwy, jakby się cała wieś paliła. Aj, kości moje! Kości krzyczał, macając się po żebrach podziomek w nagłym przestrachu z owego szczekania gęsiego wrzasku, ale głos jego niknął w tej wrzawie tak, że go i niewiele słychać było. Skrobek zaciął szkapę i ruszył sporym kusem. Podziomek wstał, a obejrzawszy się spostrzegł, że obok niego w piasku grzebie się ktoś drugi jeszcze. A kiedy księżyc wyjrzał spoza chmury, poznał z największym zdumieniem, koszałka, opałka. Czy mnie wzrok myli? rzeczy podziomek? Czyliż to ty, uczony mężu, we własnej swojej osobie? Jam ja jest, bracie, rzeczy na to koszałek, opałek. Czyliż byś, uchowaj Boże, wypadł takoż z woza, Ej, nie! Rzeczy koszałek. Wyskoczyłem tylko za pozwoleniem królewskim, bo widzisz, bracie, kiedy tu taki wrzask gęsi jest, to same gęsi też być muszą. Czy jasno? No jasno jak słońce. A gdy gęsi są, to i pióra muszą być rzecze dalej koszałek opałek. Jakże? Jak dwa, a dwa cztery Zakrzyknął w nato. A jak są pióra prawi znów uczony, to i moja sława nie przepadnie, gdy księga nową zamiast tej zgubionej napisze, nieprawdaż? Prawda jak wół, potwierdził z zapałem podziomek. Ale choć tak gorąco potakiwał towarzyszowi swemu, w rzeczy samej nie bardzo był rad, że do tych tłustych kęsków, jakie sobie obiecywał, kompana ma. Więc po chwili rzeczy i wiesz co, uczony mężu, moim zdaniem nie przystoi mędrcowi między chłopstwo się pchać i razem z prostakami u misy siadać, bo łatwo taką drogą uczoność na szwang narazić można. Zrobim tedy tak. Ja pójdę do wsi, a ty do lasu. Jak już noc się zrobi, wszyscy się pośpią, ja cię uczonym mężu sprowadzę i posilisz się tym, co tam, gdzie nam mi się zostanie. Choćby i przy skąpo czasem wypadło, nic to, bo wszakże nie samym chlebem człowiek żyje, a tak przynajmniej honor twój utrzymany będzie, a honor, rzecz główna. Dobrze radzisz, kochany bracie, rzeczy na to rozrzewniony koszałek opałek. I rzuciwszy się na szyję podziomka, nóż go ściskać i całować. Markotno się zrobiło podziomkowi, gdyż dobre serce miał, że jego podstępna rada tak zaraz przyjęta została, ale iż głos łakomstwa mocniejszy w nim był niżeli głos serca, w prędce się tedy ze swej markotności otrząsnął i uściskawszy nawzajem koszałka opałka, sam go do boru odprowadził, pożegnał raz jeszcze, życząc jak najmędrszych myśli po czym chyłkiem pod płotami, krążąc do najpokaźniejszej chaty, skierował swe kroki. Nie było podobno nigdy większego zawodu jak ten, który spotkał w chacie tej podziomka. W komorze pustka, że i mysz by zdechła, dzierze od chleba nasypana otrębami, słoniny w ząb, kasze ani śladu, o szmalcu i półgęskach ani się śniło. Zajrzał podziomek do garnków, puste. Nie znać nawet, żeby się w nich wczoraj gotowała strawa. Zajrzał do misek, do rynek, to samo. Wymknął się co rychlej z tej chaty i do drugiej biegł. Ale i tu lepiej nie było. Przepatrzył piątą, dziesiątą, to samo. A ci ludzie, których tam widział śpiących, toć skóra, a kość. Nigdzie porządnej pościeli, nigdzie statków jakich takich, nigdzie nawet dobrego konia w stajni, lub krowy w oborze. Wiele też chałup zupełnie chyliło się ku ziemi, trzymając się tylko dylami pod strzechę wspartymi, jak kaleki o kulach stojące. Nawet i dom sołtysa niewiele był lepszy. Taki to tam był ciężki przednówek wiosenny. A niecnotliwy chłopie, zakrzyknął w złości, zacisnąwszy pięście. O tu żeś mnie podszedł. Otóżem żem w biedę popadł, otóż, żem się oszukał, głodowa wulka, a opowiadał niecnota, że sytna, że o masta po brodzie kapie, że jadła co żywot strzyma. Otóż masz jadło, otóż masz o masta, A toż mi tu przyjdzie wyschnąć, jak żerć w płocie, żeby choć zuchelek chleba, choć odrubinek kiełbasy żeby choć ryneczkę barszczu, dniało już i coraz wyraźniej nędzę tej wioski widzieć było można, kiedy podziomek na rozstaju stanąwszy zadarł głowę i tablicę przybitą tu na słupie czytać zwolna zaczął. Czytał, czytał i własnym oczom nie wierzył. Tuman czy co? Głodowa wulka i znów zaczynał na nowo. Głodowa wulka, najwyraźniej głodowa! Załamał ręce nieszczęsny podziomek i stał w głębokiej pogrążony trosce, a słońce z wolna podnosić się z za lasu poczęło. Wtedy raz jeszcze na słup ze smutkiem spojrzawszy, głodowa wulka odczytał i westchnął. Część szósta. Tymczasem koszały pałek chodząc po lesie tam i sam dla rozgrzania się, iż noc była chłodna, trafił na jakiś dość wysoki piaszczysty pagórek i głęboką pod nim wykopaną norę. Dość było okiem rzucić, aby poznać, że to jama Lisia. Ale nasz kronikarz, w księgach, cały swój żywot spędziwszy, mało się znał na tym. Stanął tedy jak wryty, rozmyślając, co by to być mogło. Góra? Nie góra, myślał. Forteca? Nie forteca. Ej, kto wie, czy to nie będzie stara, pogańska świątynia dawnych krasnoludków. Bardzo możliwe. Bardzo możliwe. I z największą uwagą obchodzić dookoła zaczął. Wtem co jamy wychyliła się ostrożnie spiczasta ruda głowa o pałających oczach i nadzwyczaj silnych, ostrych zębach. Wychyliła się, cofnęła, znów wychyliła, aż się zwolna wysunęło za nią wysmukłe ciało Sadełka. Sodełko poznał od razu koszałka opałka, lecz przybrawszy obojętną i poważną minę, postąpił ku niemu kilka kroków i rzekł. Kto jesteś nieznany wędrowczej, czego szukasz w tych miejscach poświęconych nauce i cnocie? Jestem nadwornym kronikarzem króla Błyska z kryształowej groty. Do usług waszej łaskawości odrzekł przejmie koszałek opałek. Ach, kto ty uczony mężu! zakrzyknął na to Sadełko. Jakiś szczęśliwy traf cię tu sprowadza. Jak to? Czyli mnie już nie znasz? Ja mnie Sadełko. Uczony autor ksiąg wielu, któregoś łaskawie przed niejakim czasem nawiedził, uderzył się dłonią w czoło koszałek pałek i rzeczy. — jakże pamiętam, żem też mógł zapomnieć na chwilę, proszę najmocniej, proszę niech mi to wasza łaskawość przepaczy. Mówił wasza łaskawość, albowiem nie zdawało mu się odpowiednią rzeczą tak zacnego zwierza wprost panem, jak pierwszego lepszego Goli brodę nazywać. Padli tedy sobie w objęcia całując się i ściskając wzajem, po czym koszały kopały. Radbym się od łaskawości waszej dowiedział, co znaczy to wzgórze, które tu przed sobą widzę. Nie będzie to zbytnią śmiałością z mojej strony, gdy o wyjaśnienie prosić będę. O, to drobnostka. Sadełko na to z uśmiechem odrzecze. Kazałem usypać to wzgórze, aby zawsze mieć pod ręką dość piasku do zasypywania ksiąg moich uczonych. Tu spuścił wzrok zadumany i potarszy łapą czoło dodał skromnie. Pracowałem tymi czasy wiele, bardzo wiele. A jakże tam dzieło szanownego kolegi, rzekł po chwili z uprzejmym ożywieniem. Och, jęknął koszałek opałek. Lepiej nie mówmy o tym, spotkało mnie najgorsze nieszczęście. Jakie tylko spotkać może autor. Księga moja została zniszczona, a pióro złamane. Złamane? pochwycił w lot sadełko, którego głowie oczy zabłysły, a zęby jeszcze się ostrzejszymi wydały. Ależ nic łatwiejszego, jak odzyskać je. I to nie jedno, pięć, dziesięć, co mówię. Setkę piór gotów jestem szanownemu koledze dostarczyć za drobną, drobniutką, za tak drobną, jak to ziarnko piasku przysługa. I to dziś jeszcze, zaraz, za godzinę. Wziął teraz koszałka opałka pod ramię i przechadzając się z nim, poufale tak mówił przyciszonym głosem. Jest tu w okolicy pies, którego wprost znosić nie mogę. Sam nie wiem, co jest powodem tej odrazy, czy jego szpetna powierzchowność, czy złe obyczaje, gdyż całe dnie siedzi bezczynnie przy jakiś tam mizerny siedmiu gąskach, którym przecież nic złego nie grozi. Dość że ścierpieć nie mogę tego nikczemnego zwierza i radwym się go choć na Parę chwil pozbyć, a jak na złość, przychodzi on razem z małą, obdartą dziewczyniną i z tymi nędznymi gęśmi, na których tylko skóra i kości, aż tu na tę łączkę pod lasem, wprost mojego mieszkania, zatruwając mi swym widokiem godziny poświęcone uczonym pracom. Otóż, jak tylko przyjdzie Podrażnij go trochę, kochany kolego, tak aby się za tobą uganiać, zaczął i odbiegł dalej nieco, a ja tymczasem dokończę w spokoju dzieła, nad którym rozmyślam od dawna. Co, gdy się tylko stanie, będziesz miał sobie wręczony cały pęk piór najwyborniejszych i do takiej cnoty, Iż gdy wziąwszy jedno z nich w rękę zaśniesz z wieczora, rankiem zbudziwszy się, ujrzysz już ćwierć księgi napisanej takie to pióro przełknął ślinę koszałek opałek, któremu nagle oczy zaświeciły i rzecze. — Ależ chętnie, najchętniej, ależ z całego serca proszę, niech mną wasza łaskawość rozporządza, jak sama za dobre uzna. Cały jestem na usługi waszej łaskawości. Tu kłania się począł lisowi, szastając się to w lewo, to w prawo i z wielką serdecznością ściskał obie przednie jego łapy. Tymczasem gła poranna zwolna się rozpraszać zaczęła ukazując czysty błękit wiosennego nieba. Zagęgały gąsiory, zakrzyknęły gęsi, tu, ówdzie zapiał kogut na wysokiej grzędzie, zaraz też, wzbudzonej ze snu wiosce, zaskrzypiały żurawie studzienne. Zaryknęło wypędzone na wczesną paszę bydło, a z ponad trzech słomą krytych zaczęły się unosić pasemka sinego dymu znak, że tam gospodyni wytrzęsła jeszcze nieco zeszłorocznej mąki i polewkę dla domowych warzyw. Wody zagotuje, mąką zaklepie, nieco serwatki doda, osoli i na miskę leje, wołając. Dalej dzieci, chodźcie jeść, na jak na, śpiesz się Maciuś, bo cię wicek odje. Dalej prędzej dwa razy bierz, raz łykaj, żeby gęsi za rosy na pastwisko pognać. Za chwilę słychać okrutne trzaskanie z biczów i pokrzykiwanie cienkich dziecięcych głosików. Halela gąski, halela, halela na trawę. Wzbija się kurzawa na piaszczystej drodze, wrzask gęsi miesza się z pokrzykiwaniem pastuszków, klaskanie biczów rozlega się szeroko w powietrzu, a nad całym tym gwarem panuje przeraźliwy krzyk sołtysowego gąsiora, który idzie machając skrzydłami przed stadem, jakby wódz przed wojskiem. Ale od jednej chaty śpieszy na łączkę pod bór małe statko gęsi. Cztery białe, a znów trzy siodłate. Za gęśmi idzie Marysia Sierotka w zgrzebnej koszulinie, w modrej spódniczynie i boso. Uboga jej odzież schludna jest i czysta. Złote włoski uplecione, twarzyczka pięknie umyta. Idzie Marysia po łączce tak lekko, że trawki nie czują prawie jej ciężaru. Przy Marysi biegnie mały, żółty piesek, wesoło machając ogonem i poszczekując na gąski, gdy która chce się odbić od statka. Nie potrzebuje też Marysia przy tak dobrym pomocniku bicza na swoją gromadkę i niesie tylko gałązkę wierzbową. Gałązkę wierzbową niesie, po rosie białej idzie, słodkim głosem śpiewa. Służyła się rota, gdzie te cudze wrota, pomagała ci jej ta zorzeńka złota. Służyła sierota za ten kęsek chleba, pomagało ci jej to słoneczko z nieba. Halela, gąski, halela. Śpiewając, przyszła Marysia na łączkę, na góreczce siadła, a statko jej chodziło koło niej, gęgając i skubiąc młodą trawkę. Obleciał je raz i drugi mały wierny Gasio. Tu się tą zgubną, że za daleko w pole szła. tu na białą szczekną, żeby pilnowała statka. Po czym Położył się na skraju łączki i w bór patrzył. Ogromnie czujny psiak był z tego gasia. Pobliski las wierzchołkami swymi ku kusierodzce dobrotliwie się schylał i szeptał coś tajemniczego, jakby obietnicę, że się nią zawsze opiekować będzie. Od drugiej strony wąskim pagórkowatym klinem zabiegał pomiędzy trawy pastwiska łan pszenicy i kłosami kłaniał się ku drzewom leśnym, słuchał ich szeptów, Dowiadywał się o różnych wieściach, później znów kłosy chyliły się od lasu ku swoim ku dalszym kłosom, aby im powtórzyć, co leśne drzewiny ze sobą gwarzyły. Mieszały się do tych gawęd żuczki, pszczoły, komary i roznosiły wieści borowe, powtarzając je po swojemu to grubiej, to cieniej. Jeden tylko płowy chomik zamieszkujący niewielką norkę ziemną na pobliskiej miedzy do gwarów tych się nie mieszał, skrzętnie pracując dzień cały, aby za letniej pogody zgromadzić zapas żywności na ciężką zimową porę. Dopiero kiedy mu szczęki od podgryzania trawi i kłosów całkiem już zdrętwiały, a grzbiet ścierpnął od dźwigania siana i ziarna do norki, prostował się jak mógł w mały, zapobiegliwy gospodarz i stanąwszy na dwóch łapkach, to na lewo, to na prawo zwracał bystre, czarne oczki, wypatrując wszystkiego dookoła. Znał on dobrze i gasia żółtego, i gąski siodłaty, i białe, ale ich nie lubił, za ten straszny rejwach, jak i gęsi gęganiem, a psiak ujadaniem sprawiały. Marysie za to wielce upodobał sobie, a jej piosenki tak mu do serca trafiały, że niech tylko zasłyszy śpiewanie sieroty, wnet rzuca robotę, na dwóch łapkach staje, łebkiem kręci, wąsikami rusza i poświstuje sobie z cicha, jakoby do wtóru. Widywała i Marysia chomika tego, a widząc, iż piosenek jej rad słucha, śpiewała i dla niego także, iżby go ucieszyć, bo mówiła sobie, zwierzątko to samo jest widać jako i ja na świecie i pewno mu smutno bywa nieraz, niechże się choć tym śpiewaniem ucieszy. I nóż co najcieniej wyciągać. Przywędrował niedźwiedź kudłaty Do wilczycy z piwem we swaty. Tej jesieni wilk się żeni, Jadą goście zaproszeni do lasu. A iżby chomik wiedział, że dla niego śpiewa, Uśmiechała się ku niemu mile, A on precz na dwóch łapkach stał, Wąsikami strzygł, łebkiem kręcił I poświstywał z cicha. Chciała Marysia bliższą znajomość z nim zabrać, ale tak był dziki, że niech się tylko dziewczynina ku niemu ruszyła, a on zaraz bęc na wszystkie cztery łapki i ani go okiem. Tylko się te trawy, te kłosy zaruszają za nim właśnie jak bieżąca woda, gdy w nią kamyk cisnąć. Poniechała go tedy dla jego dzikości. Co do Gasia, to i on widywał niekiedy chomika, ale mówił sobie tak. Co będę się jeszcze za lada świstunem uganiać, co stoi na dwóch łapach i udaje psa, gdy służy? Komediant to jakiś musi być, bo i to gwizdanie też udawane. Tak samo przecież gwizdżą u nas we wsi chłopaki, tyle że trochę głośniej. Wąsy też widzę przyprawione ma, bo skąd by, proszę jakogo, takiemu marnemu zwierzęciu wąsy jak kotowi rosły? Przecież on się do mruczusia nie umywał nawet. Najlepiej zrobię, jak się od niego odwrócę. I naprawdę odwracał się także chomik, tylko ogon jego puszysty widywał. Niemniej zwinięty w kłębek i drzemiący Gasio otwierał od czasu do czasu to jedno, to drugie oko i na chomika spojierał ukradkiem. Czasem nawet warknął z cicha, jak gdyby mu się coś niemiłego śniło w onej drzemce. Że jednak psina bardzo był ambitny i słowny, więc jak już raz powiedział sobie, że się za tym świstunem uganiać nie będzie. Tak się ani ruszył ku niemu. Zresztą, czy to mało roboty z gęśmi miał? Zaganiaj od pszenicy, zaganiaj od lasu, rachuj co moment, czy są cztery białe, a trzy siodłate. To przecież głowę trzeba jak trybunał mieć, żeby temu wszystkiemu dać radę. Ale mały chomik, pilnie dając baczenie na to, co się dookoła dzieje, spostrzegł, że się z podleśnych krzaków leszczyny Wynurza od czasu do czasu trójkątna paszcza lisa, którego tu nie widywał dawniej. Zaraz też zmiarkował, że nie do czego się ten lis skrada, tylko do tych gęsi, co się na łączce pod góreczką pasą. Ruszył tedy wąsikami i rzekł. A choćbym przestrzegł, jak nic mógłbym przestrzec, powinienem może nawet bojuścić, że temu lisowi źle z oczu patrzy. A co, gęba tu całkiem zbójecka, tylko że musiałbym się aż na górkę drapać. A to mi się wcale, a wcale nie uśmiecha. Upał taki. Zresztą mogłyby tymczasem koszatki albo myszy polne ściągnąć coś nieco z tych kłosów, którym z takim trudem pościnał. A to przecież moja ciężka praca. E, eee, niech każdy pilnuje spraw swoich. To darmo. A gęsiarka też niemalowana. Jak ma czas śpiewać, to ma czas i patrzeć. Śpiewa ładnie, bo śpiewa nie ma co. Ale przecież pierwszy obowiązek niż śpiewanie. Przecież od tego ona tam siedzi, żeby gęsi strzegła. A pies? I pies też niemalowany. Umie warczeć na mnie i ogonem się do mnie obracać, to i lisa w krzakach widzieć może. Jeszcze ja będę cudze gęsi oganiał. I co mi z tego przyjdzie? Że tam taka jedna i druga gęś gęgnie. Dziękuję, wielka parada. Ha, ha, ha! Tu świsnął. Roześmiał się i błysnąwszy czarnymi oczkami, na łapki przednie padł i pilnie kłosy od samego odziemku podgryzać zaczął. Bo chomik to zawołany gospodarz, a zarazem lichy gospodarz, bo oprócz roli i pracy na niej i korzyści z tej pracy nic go nie interesuje. O siebie tylko dba i o nikogo więcej. Marysia lubi przyglądać się jego skrzętnym zabiegom, gdy ciągnie miedzą do swej norki zapasy na zimę. Patrzy też na niego mile, póki go kłosy nie skryją i nazywa go swoim chomikiem. Dopiero, gdy zwierzątko zginie między zbożem, pogląda po gąskach, po łączce, potem oczy jej padają na gwiazdki łąkowe, na żółte kwiatki, co rosną u jej nad rowem. Wszędzie, w powietrzu parno okrutnie, słońce praży z nieba, a Gasio język wywiesił i głośno dyszy. Na czoło sierotki pot wystąpił, ale ona nie zważa. Bije wianeczek i śpiewa. Służyła sierota u tej cudzej chaty, pomagały ci jej wszystkie polne kwiaty. Służyła sierota na tej cudzej grzędzie, jeszcze jej Pan Jezus dopomagać będzie. Halela, gąski, halela. W tej chwili czujny Gasio warknął raz i drugi krzaku leszczyny pod samym borem rosnącym zaruszało się coś, zaszeleściło i ucichło. Podniósł się Gasio na przednie łapy i nastawiwszy uszy, czekał. Co z tego będzie? Jakoż znowu ten szelest dał się słyszeć i znowu ucichło. Gasio warknął i wyszczerzył zęby. Ale Marysia nie słyszała tego. Jako ptasze na gałązce Rozśpiewa się w gaju A nie słyszy cichych kroków skrdającego się kota Całe swej pieśni oddane Tak ta sierota Nie widząc, nie słysząc nic dokoła Śpiewa dalej Jeszcze jej Pan Jezus dopomagać będzie U tych obcych ludzi Na tej cudzej grzędzie Jeszcze jej Pan Jezus lepiej dopomoże Niż to złote słonko Niż te jasne zorze Tymczasem z krzaków leszczyny wychyliła się dziwaczna postać małego człowieczka z głową w czerwonym kapturze, z siwą brodą i okularach na potężnym nosie. Wychyliła się i na gasia palcem kiwać zaczęła. Porwał się psiak i ku krzakom skoczył, ale postać owa już z innego, dalszego krzaka kiwała na niego palcem. Gasio rzucił się dalej, lecz dziwny ów człowieczek w czerwonym kapturze już znów gdzie indziej wychylał się i palcem kiwał. Im bardziej psiak się w bór zapędzał, tym szybciej czerwony kaptur migał między krzakami, to w prawo, to w lewo, aż się znaleźli obaj w szczerym boru, wśród ogromnych sosen. Już gasio dopędzał małego człowieczka, kiedy ten skoczył nagle w bok i szybko się wdrapawszy na drzewo, z góry na psa palcem kiwać zaczął. Rozjątrzony Gasio rzucił się do drzewa z tak wściekłym ujadaniem, że się Marysia nagle ze swego zaśpiewania ocknęła, a słysząc tak niezwykłe szczekanie wiernego pomocnika, zaczęła w najwyższym strachu wołać. Gasiu, Gasiu! I porwawszy się z górki w las wbiegła. Na to tylko czekał Sadełko. Jednym susem między gęsi wpadłszy, chwycił za gardło najbliższą i zdusił. Zanim krzyknąć zdołała, ratujcie. Rzuciwszy ją w krzaki, wycił drugą z brzegu i tak samo jej w szyję ostre zęby wpił. I to z taką gwałtownością, że w pół krzyku ostatni dech wydała. Za czym ją także w krzaki powlókszy, między resztę wpadł. Podniósł się teraz krzyk srogi wśród gęsi, które rozbójnika poznawszy, uciekały przed nim, jedne piechotą w pole, inne na skrzydłach się rwąc w śmiertelnym popłochu. Ale sadełko jednym susem dopadł najpiękniejszej siodłatki, raz tylko zębami kłapnął i o ziemię ją cisnąwszy, za tymi biegł, które na skrzydłach utrzymać się nie mogąc, spadały na ziemię z przeraźliwym wrzaskiem przed samą paszczą lisa. Posłyszała Marysia w lesie wrzasków strasznych i krzyknęła nieludzkim głosem, RETA! ku gąskom swoim, co tchu w piersiach biegła. Tymczasem Sadełko, ostatnią z siwych gąsek zagryzłszy, oblizał krwawą paszczę i pałającym wzrokiem na pobojowisko patrzał. Jakby wichrem niesiona leciała Marsia od lasu, z wyciągniętymi przed siebie rękami, jakby wichrem niesiona na łączkę wpadła, na pobite gąski spojrzała i z przeraźliwym krzykiem Jezu na ziemię runęła. Część siódma. Kto by onego ranka o świcie pod lasem się był znalazł, miałby tam ucieczny widok. Oto mały człowieczek w czerwonym kapturze dziwne szprynce wyprawiał, po przylegających do lasu tego błotach z kępy na kępę skacząc, szuwaru się ostrego chwytając. Między trawą jak pływak nurkując, to znów zapadając głęboko w grząskie mchem porosłem okradła. Nie kto inszy to był tylko nasz znajomy, podziomek, lecz jakże zmieniony srodze. Z dawnej, okazałej tuszy, tyle na nim tłuszczu zostało, co na komarze sadła. Luźna opończa wisiała mu na grzbiecie, jakby pożyczona, chude nogi tkwiły, jak patyki w spadających co chwila papuciach, ogromna głowa chwiała się na zbyt cienkiej szyi, a wychudzone, jak piszczałki ręce ledwie utrzymać mogły wielką fajkę, w której zamiast tytoniu tliły się olszowe liście. Oto co podróż. I pobyt w głodowej wulce uczyniły z naszego poczciwego tłuściocha. Ale nie była to zmiana jedyna. Głód, jakiego podziomek stale teraz doznawał, nauczył go wielu rzeczy. On nauczył go także skępy na kępę skakać, po mokrych trawach brodzić i czajczych jajek szukać. Zatrwożona czajka błotna, bijąc skrzydłami tuż nad głową skaczącego krasnoludka, przeraźliwym głosem krzyczała. Kiwi, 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 biedna czajka. Zdawało jej się, że tym krzykiem odstraszy napastnika, który lada chwila mógł znaleźć jej gniazdo w trawach głęboko ukryte, a w gnieździe jedyne, pierwsze tego roku zniesione jajeczko. Gdy więc tak coraz głośniej krzycząc, że go nie ogłuszyła i wrzaskiem, i skrzydeł trzepotem, stanął pod ziomek zniecierpliwiony i rzecze. — Ciszej, ty głupi ptaku, ty! Możko sroki, czym myślisz, że ja tu z rozkoszy po błotach się topię? Jeszcze tyle rozumu mam, żebym kawał kiełbasy wolał, niż li twoje jajko. Z głodu to czynię, z głodu, który mnie tu o utratę żywota mało nie przyprawi. Folguj tedy, a nie drżyj dzioba, bo ci łeb ukręcę. Tu głowę spuścił i kiwając nią smutnie dodał. Dla Boga, w jakie żem terminę popadł i co mnie spotyka? O przeklęta wulko, coś miała sytna być, a jesteś głodowa! O niepoczciwy chłopie, któryś mnie w tak złą fortunę wprawił! Mówił tak jeszcze, kiedy mu się nagle wydało, że płacz rzewny słyszy. Ściągnął nieco kaptura i rękę w trąbkę zwinąwszy, do ucha ją zbliżył. Wyraźnie płacz słychać właśnie jakby głos dziecka. Niech zginę, rzecze podziomek, który serce litościwe mając łatwo się cudzą biedą rozczulał. Niech zginę, jeśli temu nieborządku nie gorzej się jeszcze, niżeli mnie dzieje. Pójdę, zobaczę, co jest. I wnet, zapominając o swym głodzie, z błotku lasowi zawrócił i ku wielkiej uciesze czajki prosto na ten głos szedł. Wyraźnie dziecko płacze, mówił stawiając z kępy na kępę coraz większe kroki, właśnie jak to bocian czyni. Zaledwie się wychylił z oczeretu, który tu gęstą ścianą stał, kiedy zobaczył pod lasem niewielką łączkę i małą, siedzącą wśród niej na wzgórku dziewczynkę, która, ukrywszy twarz w obie ręce, żałośnie płakała, wzruszyło się na ten widok serce poczciwego krasnoludka, więc przyspieszywszy kroku podszedł do dziewczynki i rzeczy, Czegóż to płaczesz, moja mościa panno, jaka cię krzywda spotkała. Marysia drgnęła i odjąwszy od twarzy rączki, patrzyła na podziomka szeroko otwartymi oczyma, słowa nie mogąc przemówić z ogromnego dziwu, więc on znowu. — Nie lękaj się, proszę, moja mościa panno, bo jest życzliwy pannie i przyjaciel. — Jezu! — szepnie na to Marysia. — Co to takie? Małe jak łądka, gada jak człowiek. Jezu! Ja się boję. I już się porywała z tej góreczki precz uciekać, ręce do góry wznosząc jakoby ptak skrzydła. Ale podziomek zastąpił jej drogę i rzeczy. — Nie uciekaj, mościa panno, bo jest krasnoludek podziomek, który ci ku pomocy chce być. — Krasnoludek? — powtórzyła jakby sama do siebie Marysia. — To wiem. Toć mi nieraz o tych krasnoludkach Mateńka mówiła, że dobre są. Na to podziomek z wielką fantazją. Mateńka jej mości panny mówiła szczerą prawdę. Radbym jej dziękował za to. Marysia trzęsąc swą główką złotą rzeczę. — Nie żyje, mateńka moja, nie żyje — powtórzył smutnie podziomek. — Oj, ciężkie to słowo. I kamień lepszy od niego. Pokiwał brodą, westchnął a potem. — Jakże się zwała mateńka? — zapytał. — Kukulina — odpowie Marysia. Kukulina, a dobrodziejko ty moja, a to my się znamy, a to waszmość panna nie kto, tylko ta mała marychna, co to oczki stulała sypiąc srebrne łezki litościwe wtedy, kiedy mnie zła baba ledwo nie ubiła. Aj królowo ty moja, a tośmy się zeszli, a to nas fortunny los zetknął. Mów Rozkazuj, co czynić mam, abym ci w tym ciężkim żalu mógł ulżyć. Ale Marysia, wspomniawszy na przygodę swoją, tym mocniej płakać zaczęła. Nie, nie mówiła, płacząc, nic mnie nie pocieszy. Stał przed nią podziomek, założywszy fajkę za plecy i uspokajał ją najsłodszymi słowy. Szkoda, mówił modrych oczątwać panny na takie gorzkie płakanie A Marysia, Nie jestem jawać panna, tylko Marysia środka. Tym więc kwapliwiej chcę wać pannie służyć i żeść środka. Dla Boga dość tych łez, gdzież jest wać panny? Nie mam chaty. Wypędziła mnie gospodyni, co mi gąski pasła. A to zła, niepoczciwa kobieta, rzecz oburzony podziomek, a Marysia prędko. Nie, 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 to ja zła, to ja niepoczciwa, to przeze mnie lis gąski poduziło gąski moje gąski, zawołała z nową żałością i znów oczy rączkami zakrywszy, zaniosła się płaczem. Odjął podziomek rączki od twarzy dziewczynki i rzecz. Na nic tu płakanie! Trzeba do chaty wracać. Nie, nie, woła tym żałośnie Marysia. Nie mogę, nie chcę wracać. W świat pójdę, do boru pójdę, pójdę, gdzie mnie oczy poniosą. Co zaś w boru czynić, zamyślasz. Świat też niech rzęda, by go w kółko obejść. Na no, nic, pokuta taka. Tu skubać zaczął i szarpać siwego wąsa w ziemię patrząc, po czym rzekł. Może bym ja na to znalazł radę, żeby Gospodyni za gąski zapłacić. Dużoż tego było, ale Marysia zaniosła się na to wielkim płaczem, wołając: „Co, co mi z tego, kiedy już nie żywe, kiedy poduszone, pobito i Jezu, i cheszły?”. Widząc wtedy tak srogą i nieutuloną żałość, zamyślił się pod Podziomek i znów wąs siwy, szarpiąc w ziemię, patrzył. Wreszcie. Rzekł. Ha, kiedy tak, to nie ma co, tylko trzeba iść do królowej tatry. Ta jedna poradzić może. Podniesie na to prędko Marysia Oczęta dwie modre gwiazdy, w których nadzieja zatliła, i spyta: A dobrasz ona? na wiek widzę roztropność w tobie, odpowie podziomek na to, iż nie pytasz wpierw, czy jest mocna, ale czy jest dobra. Cóż bowiem jest moc wszelka bez dobroci? Nic i mniej jeszcze. Więc gdy mi taką otuchę swym dobrym rozumem czynisz, to zabierajmy się w drogę, która jest daleka i trudna, a ja radwać panny do królowej tatry doprowadzę, bo łzy sieroty godne są pocieszenia i wszelkiej pomocy. Podniosła się na te słowa Marysia i otarwszy oczy rzecze z prostotą, to idźmy. I. Poszli. Dobre czasy. Część pierwsza. Gdzie nas ten człowiek powiezie? Mówiły sobie krasnoludki, siedząc na wozie ubogiego skropka i kłoposąc się o dwóch swoich towarzyszów. Podziomka i koszałka opałka, którzy gdzieś w drodze przepadli. Do króla by się jakiego zdało, żeby miłościwy pan nasz kompanię piękną miał, a na honorze uszczerbku nie poniósł, odezwał się kanclerz kocie oczko. Dobre by to było, zawołał Paś Krężołek i oblizał się szeroko językiem. U królów słyszę same tłuste i słodkie potrawy jadają, a kołacze na każdy dzień pieką. Tam by się człowiek pożywił. Ciszej byś był o to, zgromił go słomiaczek, dziwnie wychudzony i cienki. I tak się już ledwie toczysz niby kula. Jeno patrzeć, a urząd stracisz, a pan nasz miłościwy inszego donoszenia za sobą purpury swej weźmie. – O królów to tam niełatwo na wsi – przerwał ten spór modraczek. – Ale może choć do księcia jakiego ten poczciwy kmieć nas powiedzie. U księcia także wielki dwór, dworzany, kuchmistrze – zawoła na to Żagiewka. Kapela też zawsze jest, muzyka gra, stoły aż się gną od srebrzystych misji pucharów. Światło jarzące jak na rezurekcji na każdą noc świeci. Ludzie długo śpią i mało co czynią. Wesoły żywot pędzą. Tam by nam dobrze było. Ale książęta też na gruszach polnych nie rosną niby u lęgałki, a i książęcy dwór każdemu jak karczma otworem nie stoi. Daleko by nam jechać, żeby księcia znaleźć. No, to choćby do grafa jakiego niech nas wiezie, zawołał na to słomiaczek. Graf też tęgie życie prowadzi i duży dwór trzyma, ba, rzecze chwastek. A jakie stajnie ma? Co za konie? Jakie psy myśliwskie? A jakiż tam wikt? Zapytał troskliwie krężołek. Ha, cóż jak u grafa? Doskonała kuchnia i już na rożnach obracają się pieczenie z sarny lub dzika. Pasztetniki pieką torty i piramidy cukrowe, a wino złociste z gąsiorów do pucharów leją, a jakie szczupaki na stół na takich misach niosą. Tu rozłożył ręce, jak szerokie miał, a wszyscy z podziwienia głowami kiwać zaczęli. Ale Pietrzyk, który do wszystkiego prędki jak iskra był, skoczy ze swego miejsca, słysząc owe cuda i trąciwszy skropka zawoła. — Człowieku, hej, człowieku, znasz, że ty grafa jakiego w tej okolicy? Grafa? Powtórzył Skrobek, drapiąc się za ucho. Nijakiego grafa tu nie ma. Pomilczał chwilę, a po chwili przypomniawszy sobie dodał: Jest ci hajno na górce stara taka rudera, kominano tylko i kawał muru, co powiadają, że tam dawnymi czasy grafy siedziały, ale teraz pustka to i mieszczany tylko tam czasem po cegłę jeżdżą jak któremu trzeba. Grafy ponoć dawno wymarły. Wymarły? zawołał z żywym współczuciem krężowek i klasnął w dłonie. Patrzcież, jak od takiego dobra umierają ludzie i odchodzą. Ha, jak tak, to niech nas choćby do porządnego, szlacheckiego dworu ten chłop powiezie, to i tam krzywdy nam nie będzie. Szlachcic na wsi, to także pan całą gębą. A tak, odezwał się na to modraczek, przyjdzie wiosna, to sobie rano wstanie, na te pola zielone pod zorzą wyjdzie. Tu mu skowronek śpiewa wesołą piosenkę, tu mu rosa perły pod nogi sypie, tu mu kwiatuszki dziergają wzorzyste kobierce po łąkach, tu mu pługi czarną ziemię orzą, wołki porykują, oracze pokrzykują, aż dusza rośnie, aż serce jaśnieje. Przyjdzie lato, fuzyjkę szlachcic bierze, na Błota idzie, kaczkę dziką strzeli, do torby pięknie przytroczy, w to niebo modre popatrzy, wesołe myśli ma, a tu pola dokoła szumią kłosem złotym, a tu lny kwitną modr, a tu siano z pachnie, a tu jagody się rumienią, a pszczoły w lipie brzęczą. Przyjdzie jesień, to jabłoni grusze? gruszy i śliwy pod owocem sięgną, w gaju brzozowym grzyby i rydze pachną, wieniec dorzynkowy złoci się i mieni to kłosem, to kwiatem, to orzechów gronem. Rankiem na polach mgły leżą, słońce ledwo się wychyla, a mój szlachcic, nóż w bur, z nagonką, nóż łowy na zwierza. Bór cicho stoi, grania ogarów słucha. Na myśliwców z wysoka wiewiórka czarnymi oczyma patrzy. Wtem huchnie strzelec raz i jeszcze raz paf, paf, paf. Echo się szerokie rozlega, krzyk słychać radosny, i myśliwskie trąbki. Dobrze. Bardzoś to dobrze opowiedział, wierny mój modraczku, żegna to miłościwy król błystek, który w milczeniu rozmowy drużyny swej słuchając teraz się uśmiechać mile zaczął. Obyśmy do takiego dworu ziemiańskiego w podróży naszej trafili, ale choćby tam nawet nie było tak gwarne i wesoło, i tak mu rad będę. Mówił tak jeszcze król stary z wyrazem rozrzewnienia na zmarszczonej twarzy, kiedy wóz nagle o kamień stuknąwszy w bok z gościńca na polną drożynę skręcił. I zaraz też i szkapa ubogiego skropka parskać wesoło zaczęła, jak zwykle czynią konie, kiedy dom poczują. Jakoż wóz niebawem się zatrzymał, a chłop podszedłszy do siedzących na nim, rzekł: Złaśnasz, wy królisko, i wy reszta. – Złaśta, już my przyjechali. Gdzie? Jak? Zakrzyknęły krasnoludki, wychlając głowy z katurów. Przecie tu nic nie ma. Co nie ma być! odezwie się na to skrobek. Jest moja własna, najwłaśniejsza chałupa i już. A wtem się brzask zaczął na niebie czynić i powietrze przetarło się z cieniów. Patrzą krasnoludki, stoi boga lepianka, z spleciona, gliną wymazana, pod dachem krzywym, niskim, dziurawym, tu wiechciem słomy, tam znów gałęźmi krytym. Płocina z chrustu ledwo się trzyma świętej ziemi, zielska pod nim pełno, wierzba majaczy nad zielskiem, wysoko wyciągnąwszy gałęzie, niby długie ręce, tuż w sadzie zapuszczonym bieleją wiśnie osypane kwiatem. A nad wszystkim chór żab i kląskanie rozgłośne słowika, który się w olchach zbudziwszy, Nagle pieśń poranną zadzwonił. — Dla Boga! — krzyknął krasnoludki. — Człowieku, kpisz, czy o drogę pytasz? Co mam pytać, kiej drogę wiem? — rzeczy obojętnie skrobek. — Hajno chaupa, a struga i gaj. Kto chce, niech idzie, a kto nie chce, niech se rusza z Bogiem. I zaraz zaczął wyprzęgać szkapę i z niskiej studzienki wodę żurawiem ciągnąć w koryto lać. Jakby tych, których przywiózł, wcale nie było. Czymże my się w tej pustce wyżywimy? Pytają krasnoludki. Na to chłop ciągnąc wodę. Mogą tu moje dzieci wyżyć? To i wy może ta. Kogo Pan Bóg stworzy? Tego nie umorzy. Tak znów tamci. A gdzie my tu skarby nasze złożym? W makowej główce sto razy po tysiąc ziaren się zmieści, nie ciasno im. Wtedy znów oni z krzykiem. A król? Gdzie my tu króla naszego pomieścim? A to, że słonko większy król, a nie gardzi tą biedą moją i co dzień się w chacie mojej złoci. Tyt Pietrzyk, który był ogromnie wesoły, a złe i dobre z równą zawsze otuchą przyjmował, zaczął skakać koło wozu, przyśpiewując ochoczo pod stopami ziemi grudka, a nad głową skrawek nieba. Dla małego krasnoludka czegóż bracie więcej trzeba? Zakrzyknęli na to insi, żeby cicho był, bo nie jest pora na żarty i coraz większy gwar nieukontentowanych głosów powstawał. A wtem gwiazda jutrzenna zapaliła się na wschodzie modrym, bardzo świetnym ogniem i świat obrzasł. Podniósł wtedy ku niej oczy i ręce król błystek i rzekł: Błogosławiony zakątek, w którym mieszka ubóstwo i praca, albowiem nad nim stoją gwiazdy Boże. I skinął berłem. I uciszyła się drużyna jego. Część druga. Cicho skrzypnęły niskie drzwi lipowe. Cicho weszły krasnoludki do chaty ubogiego skropka razem z perłowym dnia brzaskiem. Jedna tu tylko była izba, z której każdego kąta wyglądała bieda. Największą część tej izby zajmował duży komin z ogromnym zapieckiem. Przed kominem Leżał zwinięty kot bury i pęk suchego chrustu, postronkiem z kulką związany. Nieco dalej stał cebrzyk z wodą i blaszanym półkwartkiem, parę garnków do góry dnem przewróconych zajmowało ławę, przy ławie stół sosnowy, dwa zydle i trochę kartofli w kobiałce. Pocieszny był widok krasnoludków, którzy, przypatrując się ubóstwu temu, załamywali ręce i nie śmiąc głośno wyrzekać w obecności króla, trącali się łokciami i ukazywali sobie wzrokiem to pusty komin, to ławę krzywą, to ową nieszczęsną kobiałkę, która widocznie była jedyną spiżarnią ubogiego skropka. Długie ich nosy poprzedłużały się jeszcze bardziej, wąsy jeszcze bardziej opadły. Sfałdowały się czoła, wydeły wzgardliwie wargi, a stłumione szemranie dobywało się z nich przez ostre, zaciśnięte zęby. Jeden tylko Pietrzyk, zawsze rad i wesół, skakał po izbie i myszkował, śmiejąc się niefrasobliwie i zacierając ręce. Od pałac, od pańskie pokoje wołał. A czy nam tu źle będzie? Jako żywo, królewskie mieszkanie. Patrzcie, przez dach zorza świta. Patrzcie, patrzcie, ile róż sypie na izbę. Ile róż rumianych i złotych. Patrzcie, pod belką gniazdo jaskółcze zbudziło się w świetle gniazdo i świergoce. Słuchajcie, cały pułap śpiewa. Cały pułap się trzepoce od pióreczek ptasich. Patrzcie, patrzcie! Przez rozbite okienko krzak bzu do izby wchodzi. Co za woń! Co za świeżość! Jakie grona kwiecia liliowego! A w krzaku brylantów pełno. Na każdym listku brylant. W każdym brylancie tęcza. Nie mówcie mi, że to rosa. Nie, nie! To nie rosa, to drogie kamienie. Słuchajcie! Słowiczek w krzaku siedzi. Ranny hejnał śpiewa. Ale w kącie izby, na garści słomy, Dwoje chłopiąc spało, jasne ich główki tonęły w złotej słomie, zgrzebne koszuliny na piersiach rozwarte ukazywały ciałka chude i śniade. Wiosenna noc chłodem, widać, dmuchała na nie, gdyż chłopcy przytulili się do siebie i ramionkami nawzajem objęli. Dla Boga! — krzyknie Pietrzyk. — A od królewicze! Podeszli insi, patrzą, a jakieś rozrzewnienie, jakaś... Miękkość zaczęła rozmarszczać czoła i wygładzać twarze, za czym ozwały się zrazu ciche, potem coraz głośniejsze szepty: Biedactwa, ubożęta, oddola, sierotki. Lecz król błystek skłonił ku główkom śpiących chłopiąc swoje berło i błogosławiąc im rzekł: Rośnijcie zdrowo w ubóstwie chaty waszej. Rośnijcie pod cieniem bzów i pod cieniem lipy. Pod jaskółczym szczebiotem i pod dnia zorzą. Rośnijcie, iżbyście moc mieli chatę podeprzeć, ściany jej pracą wypełnić. Rośnijcie zdrowo. I dotknął złotym berłem jasnych główek dzieci. Wtem wszedł skrobek, obrządziwszy szkapę swą wstające. Wszedł, w niskich drzwiach grzbiet nagiął i rzekłszy, pochwalony, u progu czapkę na stół cisnął. Obstąpiły go natychmiast krasnoludki, pytając ciekawie, czyje to te dzieci, a czyjeż mają być, chłop na to. Najpierw boskie są, a potem moje. Było z tego więcej drobiazgu, ale Bóg zabrał, kiedy ich obumarła matka. Tylko się tych dwójka w chałupie ostała. Niech się chowają zdrowo, rzeczy na to król błystek. I wnet na drużynę swą skinął, żeby skarby z woza pod zapiece gniosła. Ruszyły się krasnoludki z pośpiechem i zaczęły dźwigać swoje skrzynki i szkatułki pod piec. A w mysie nory je chować, przy czym sprawiały się tak cicho, że się nawet kot bury przed kominem leżący nie zbudził. Skrobek patrzył na to wzrokiem już obojętnym. Po dniu dopiero zobaczył na wozie, co to były za skarby. Ot, małe skrzynki, śmieci i kamyczków, nic więcej. Ten cały blask, ta światłość, te ognie i kolory, które go tak oślepiły w nocy, to był tylko proch i żwiry, a te sztaby złota i srebra, trzciny i badyle. Ale gdy krasnoludki, poznosiwszy co było, w mysich norach zniknęły, przejść sobie i garnków szukając, biczyskiem w ubitą ziemię stukać zaczął i na dzieci krzyknął. — Ej, Kuba, Wojtek, wstawaj ta, nic sponie. a duchem! Nie widzi ta, że się ojciec wrócił? Zaroiły się chłopcy w słomie i oczy przecierać zaczęły szepcząc sennym głosem Tatuńciu, a coś ci nam przywieźli z Jarmarku, ale chłop był zły i nie do rozmów mu było. Kijam przywiózł, rzekł tedy ostro. A w tym kubuś na słomie siadł i rzeczy. Tatunciu, widziałem króla, a skrobek. Królaś widział. A jakiż to król był? Na to chłopiec. A trzej królowy. No, to ci się tak tylko śniło, rzecze skrobek, który nie chciał, żeby dzieci o krasnoludkach wiedziały i sąsiadom powiadały. Ale chłopiec nie dał się stropu zbić. Ale zawołał, nie śniło mi się tatunciu, tylko żem sprawiedliwie króla widział. Koronę złotą miał, królewskie obleczenie, brodę w paz i taką berlicę w ręku złocistą, że to aż blask od niej szedł jak od samego słońca. Sprawiedliwiem tatunciu króla widział. Szedł i po drodze złoto siał. Tu zaczął się bić w piersi chłopiec i przysięgać, jaką mu się to nie śniło, ale skrobe go fuknął go. Tupnąwszy z gniewem nogą, Damia ci króla próżniaku jeden, aż i się kij przyśni. Wstawajcie mi duchem, a po chruz do boru biegajcie, bo go już mało. Rozumiecie? — Rozumiemy — odrzekli Wojtuzi Kubuś, a wygrzebawszy się ze słomy, w wiaderku się myli, koszuliny krajką przepasali, uklękli, pacierzy odmówili, po czym rękę ojca ucałowali i wziąwszy za pazuchę kilka wczorajszych kartofli ku progowi szli. A skrobek rzemień z siebie odpasł, do góry go podniósł i pyta — ta, co trzymam w garści? — Już ci widzim, chłopcy na to z nieśmiałością wielką. — Cóż to jest? — Ano. Rzemień. Do czego? Ano, do bicia. A bicie boli. Oj, boli, tatunciu, boli. I nóż piąstkami oczy trzeć, za kolana obejmować ojca, to płaczu się krzywić, ale skrobek rękę z rzemieniem opuścił i rzecze. Pamiętajcie to sobie, jeden z drugim, co wam teraz powiem. Jak mi który parę z gęby puści o tym królu? To mu takie cięgi tym rzemieniem sprawie, że w niebie będzie słychać, rozumiecie? Oj, rozumiemy, rozumiemy, tatuńciu, szlochali obaj chłopcy, coraz silniej obejmując ojcowskie kolana. Oj, nie piśnie mi słówka, Ano, nie bijcie nas też, nie bijcie, tatuńciu złocisty. No, dobrze już, rzecze chłop i rzemień na ławę ciśnie. A teraz marsz po chrust. Wtulili chłopcy głowiny w ramiona i ciszkiem wysunęli się z izby. A kiedy już byli za płotem, obejrzał się kubuś na chałupę przezornie. Po czym trąciwszy w bok brata, rzecze: A jacą króla widział, tom widział. Część trzecia. Nie było chyba na świecie rozkoszniejszego ustronia jak to, które król Błystek podziemnymi norami dokoła chatynkę skropka oprzedszy na siedzibę swą letnią nieopodal wybrał. Pełen zielonego zmierzchu. I świeżości od wielkich liści łopianu, który się tu lasem prawie rozrastał, leżał ten zakątek uroczy między owym zapuszczonym wiśniowym w kwiecie stojącym sadem, a modrą wijącą się wśród łąk niską strugą. Do sadu przytykała z jednej strony lepianka ubogiego skropka, a z drugiej Mały kawałek ugoru, na którym bujne, żółte dziewanny i puszyste cykorie, wśród mietlic tak gęstych, że całe to odłogiem już od dawna leżące pulko wydawało się z daleka srebrzyste i złote. Ale na wąskiej miedzy, która je od olszyny dzieliła, rosły tu i ówdzie krzaki głogu, osypanego różowym, delikatnym kwieciem. Ile słowików śpiewało tu co noc, ile ich się odzywało z olszyny, tego by nikt nie zliczył. Próbowały je przekrzyczeć żaby, których tu wielka moc była. Pomagały żabom kurki wodne i cyranki gnieżdżące się wśród trzcin i tataraków ponad modrą strugą. Ale przecież nie mogły. Chóry żab, ptactwo wodne swoją drogą, a słowiki swoją. I tak to szło całymi nocami. Nie przeszkadzała im ta bliskość chaty ubogiego skrobka, o której kto nie wiedział, to ją minąć mógł i nie widzieć nawet. Tak była gałęźmi wierzb płaczących i wysoko wyrosłym zielskiem nakryta, tak głęboko w ziemię schowana. Ludzką siedzibę zdradzała tylko smuszka dymu, wymykająca się poprzez ten gąszcz zieleni ku niebu, kiedy w południe skrobek dzieciom i sobie ziemniaki w kominie ważył. Pies tu nawet nie zaszczekał iż go czym żywić nie było, a i pilnować takoż nie miał czego. Do takiej chaty zły człowiek nie zajrzy, a podróżny ją minie. Krasnoludki, choć szemrały na to ubóstwo, prędko się przecież oswoiły z nową siedzibą. Dobry ten i wesoły narodek lubi nade wszystko swobodę i tam tylko niechętnie przebywa, gdzie wolności nie ma. Tu wszakże w tym zakątku kwitnącym i pełnym zieleni nikt im nie przeszkadzał, Nikt ich nie podpatrywał, nie spłoszył, przywykli tedy do niego tak, jak do swojej rodzinnej kryształowej groty i nazywali go między sobą słowiczą doliną. Ciężko było z początku, to prawda. Pierwsze dni przebyli nie tylko w dużej pracy, ale i o głodzie. Przede wszystkim trzeba było obmyślić mieszkanie dla króla, który tak dla wieku, jak i dostojności swojej, nie mógł przecież spać pod liściem łopianu, jak to czynili dworzanie. Turbowały się oto krasnoludki srodze i kiwały głowami, obchodząc wszerz i wzdłuż dolinkę ową. Żeby ją lepiej obejrzeć, Pietrzyk wdrapał się na grubą wieżbę i zobaczył, że pień tej wieżby był wypróchniały. Zrazu mu przyszło na myśl, że z niewielkim zachodem królewskie pomieszczenie można tam było urządzić. Zawinęły się krasnoludki ochoczo, jedni pień oczyszczali, drudzy znosili wszystko, co do wygody i ozdoby służyć mogło. I tegoż jeszcze wieczora miał Król Błystek wspaniałą komnatę, w której mu nie tylko pięknie było, ale miękko i zacisznie. Mchy zielone i brunatne wyścielały aksamitem caluchne jej wnętrze. Po ścianach rozwieszone były przejrzyste zasłony ze szklistych, tęczowymi barwami mieniących się koronek pajęczych. U wejścia wisiała makata upleciona z mietlic srebrzystych. A polne kwiaty i zioła przedziwną wonią napełniały tę monarszą rezydencję. Zdjął koronę król stary, aby głowie zmęczonej ulżyć nieco, a powiesiwszy ją na synku, berło w kącie postawił. Wnet z diamentu ogromnego, który w berle osadzony był, uderzyły przecudne blaski, tak iż zdawało się, że w owym pniu wypróchniałym słońce zabłysło. A wtedy stary król. Który miał wzrok zmęczony oglądaniem rzeczy tego świata, rozkazał diament ów zasłonić olszowym liściem, przez który światło, siejąc się, dawało jasność miłą księżycowej po świecie podobną. Przy tak łagodnych, zielonawych blaskach spoczął sobie sędziwy król, mile rozmyślając o długich latach swojego żywota, w którym ludziom dobrze czynił i skarby ziemi gromadził, aby nie szły w ręce złych na posługę złemu. A tymczasem wierna drużyna królewska obozowała między rozrosłymi korzeniami wierzby owej, na każdy czas będąc na zawołanie pańskie, a mieszkanie sobie tak wygodnie zrządziwszy, iż było się gdzie i na deszczu ukryć, i cienia w południe zażyć, i w czyste gwiazdy z wieczora patrzeć, co krasnoludki zwykle bardzo chętnie czynią. Ciężej wszakże niż z mieszkaniem poszło im z żywnością. Dzień czy dwa było nawet tak krucho, że krężołek na wszelką czczość nie wytrzymały rozpływał się we łzach. Ale i w tym czasie dobrą radę przyniósł. Rozejrzawszy się, poznały krasnoludki, że okolica, lubo zaniedbana i pusta, miała przecież także zapasy swoje i to nie byle jakie. W olszynie wyrastały żółte wiosenne grzybki, kurki zwane. Dojrzewały poziomki. Czerwieniały jeżyny w starym, zapuszczonym sadzie. Smułka przejrzysta sączyła się tu i ówdzie skory drzew wiśniowych. W dojrzewających mietlicach były wcale smaczne nasiona. Szczególniej koper wodny dostarczał ich obficie. Młode listki koniczyny dawały przedziwną sałatę, a wiele korzonków, czysto oskrobanych, mogło ujść wybornie za warszawskie majowe szparagi. Posilały się tedy krasnoludki smacznie i tanio, a już każdy szedł, choć ostaje drogi, byle tylko co dobrego dla króla przynieść. Szczególnie Pietrzyk był niezmordowany. To jajeczko ptasie gdzie zdybał, to wróblątko z tej gromady, co się na bliskiej topoli wywiodła, ułupił, to trzcinką wydrążoną parę kropel miodu z osiego gniazda dobył, a wszystko dla starego króla. Ale z tym wzrostem gospodarstwa należało i o kuchni porządnej pomyśleć. Paliły wprawdzie krasnoludki ogień na kamyku, ale rosa i deszcze zalewały im go często gęsto. Niewiele też myśląc, zajął Pietrzyk wielką, pustą muszlę, z której się gospodarz nie wiedzieć gdzie wyniósł. Komin nad nią z gliny i z piasku lepił, na drzwiczki ją zamknął i taką w niej kuchnię urządził, że o lepszą w całym świecie trudno. A jak to zwykle bywa, że gdzie się skomina kurzy, tam o przyjaciół łatwo, tak się też i tutaj zdarzyło. Od dawna już nad strugą pod Łopianem przemieszkiwała żabia jedna familia, do której należał półpanek. Był to jegomość zarozumiały, próżny i żądny honorów. Ogromnie mi to przykro, że o tym, Półpanku nic dobrego powiedzieć nie mogę, ale kiedy myślę o nim, muszę go widzieć takim, jakim był w istocie, pysznym, jak pęcherz nadętym. Na całym brzegu strugi nie było żaby, która by tak wydymała gardziel i tak głośno, jak ten półpanek, skrzeczała o sobie. Całe dni po prostu nic innego nie robił, tylko wystawiwszy się na słońce, opowiadał, czy kto chciał słuchać, czy nie chciał, jakiego to on rodu jest, jaki to głos cudny ma, jaki rozum i talent muzyczny. Szkaradny samochwał. W drugiej wsi nieraz go słychać było. Ten tedy półpanek wkręcił się do krasnoludków, dziwy im o sobie prawił, pochlebiał, a tylko węszył, skąd pieczeń przyniosą. Czasem znów skrzypki z sobą przynosił, żeby staremu królowi przy wieczerze przegrywać, a dobrą myśl mu tą muzyką czynić. Szły wtedy zabawy różne, a krasnoludki raz wraz miały kompanie z tą żabą, która nadymała się tak, jakby nie półpankiem była, a całą gębą panem. Buchał teraz dym na każdy czas z owej kuchni, tak sztucznie przez Pietrzyka zmyślonej. Jedzenia i picia było dość. A smakowite zapachy rozchodziły się tak daleko, że kot bury przed kominem w izbie ubogiego skrobka drzemiący, jeżył się i przez sen węszył. A wojtusi i Kubuś, przytuleni do siebie i głodni, pytali się wzajem, co tak ślicznie pachnie. Koncert mistrza Sarabandy, część pierwsza. Ale stary król myślał, przemyślał o tym, żeby ubogiemu skropkowi nagrodzić za tę gościnę, jakiej mu udzielił w swych kątach, jemu i drużynie jego. Krasnoludki niechętnie rozdają złoto, srebro, drogie kamienie pod straż im oddane. Wolą dopomagać pracującym w pracy, bo to i dawce, i obdarowanego, równie szlachetnia. A jak tu dopomagać ubogiemu skropkowi w pracy, kiedy w gospodarstwie jego rąk nie ma o co zaczepić? Taka nędza. Sam skrobek, kiedy do domu przyjdzie i po izbie spojrzy, to opuszcza ręce. Po kątach śmiecie leżą, u pułapu brudne pajęczyny, komin niepodlepiony. Popiołu pełno przed nim, ława i stół nieskludne, ściany odrapane. Większać ta bieda, niż moc moja, mawia sobie skrobek. Choćbym się i do porządzenia wziął, co mi pomoże? I tak mi źle, i tak nie będzie dobrze. Ot, lepiej fajkę zakurzę. Zakurzył wtedy fajkę, albo się na baru cisnąwszy zasypiał. Nie był to chłop zły ten skrobek, ale raz przygnieciony biedą podnieść się nie miał siły. Po prostu zwątpił o sobie. Owo pulko odłogiem leżące mogłoby przy pracy wyżywić jego i jego dzieci. A że pełne było pniów starych, kamieni, dołów i wszelkich haszczów, więc nie miał odwagi zabrać się do niego. Ot mówił, żebym zagon jeden na kartofle miał, to bym sobie nim lepiej wygodził niż tym szmatem pola. A toć korzeń na korzeniu, kamień na kamieniu. Choćbym ręce po łokcie urobił, nie poradzę. Okopać by to trzeba, wody spuścić, pnie wywalić. Kamienie wywieźć, chaszcze wyrąbać i dopiero się do orki zabrać. A ja co? Mam to porządną siekierę? Mam choćby łopatę? Mam pług? Mam bronę? Mam to moc do takiej pracy po tych paru ziemniakach, co je bez okrasa często i bez soli zjem. Hej, hej, nie na moje to siły? Nie. I zakładał do wózka szkapinę i do miasteczka jechał, żeby tam parę groszy zarobić. Marny to był zarobek jego. Jak trochę chleba pojadł, jak garść owsa koniowi kupił, jak rogatkę zapłacił, a jak jeszcze w dodatku do karczmy wstąpił, to z pustym mieszkiem do domu wracał i tak ciągle w kółko. Rzadka rzecz, żeby się co dzieciską z tej furmanki dostało. Ale że przecież ta szkapa jedynym gospodarstwem ubogiego skropka była, rozkazał ją król błystek krasnoludkom swoim zgrzebłem pięknie po nocach czesać, rosą jej sierść wycierać, kopyta komarzem sadłem smarować, grzywę pleść i rozczesywać, trawy jej co najmniejsze do żłobu nosić, za drapkę koniczynę po przydróżkach rosnącą zakładać, zdrojową wodą poić, Suche igliwie i mech podściełać, od much i bąków oganiać, a pięknych chodów uczyć. Dziwili się ludzie, co też kapę dawniej znali, jaka to się z nią stała odmiana. Chyba się ją z kropku na inszą zamienili i grube pieniądze do tamtej dopłacili, tak go ten i ów zagadywał. Ale skrobek uśmiechał się tylko, bo od dziada, pradziada to słyszał, że gdzie krasnoludki w bliskości się trzymają, tam koń w stajni jak kluska, że i woda spłynie po nim, a nie zmacza, taki tłusty. I wózek też teraz w lepszym porządku był. Nieraz noc cicha, ciemna, a w podwórku skrobkowym i jasno, i gwarno, tu modraczek koła myje Tu słomiaczek półkoszek naprawia Tu krężołek osie smaruje Tu żagiewka ogień pali I na kowadle własnym Nową luśnię kuje Fabryka tak idzie Że to jak we dworze A kiedy tak nocą drużyna królewska Pracowała pilnie Stary król sam we własnej osobie Rankiem do boru szedł Żeby na chłopięta skropkowe mieć oko Kiedy po chrust pójdą Stał bur Głuchy, tylko po nim górny wiatr szumiał z cicha, czarnymi sosnami ruszał, wielkie jakieś mocne słowa gadał. Naraz wbiegały drożyną w ten zmierzch i chłód jakby dwa płomyki słoneczne to Kubuś i Wojtuś z rozrzuconymi włoskami jasnymi w koszulinach lnianych krajką przepasani boso. Wbiegały chłopięta ze śmiechem i gwarem dziecięcych cienkich głosków, a bur uciszał się i słuchał, i otwierały się nad lnianymi główkami chłopiąt niezmierne sklepienia sosen, i pochylały się ku nim potężne konary dębów, i szeptały do nich drżące listeczki brzus białych, i po najdalszej, najciemniejszej gęstwinie słychać było szum cichy dzieci. Ale nawet w tym szepcie było nieco strachu. Kubuzi i Wojtuś w ponurym zmierzchu boru milknęli jak ptaszęta wniesione do ciemnej izby. Lecz dziw. Dawniej musieli się malcy dobrze po boru nadreptać, aby gałązkę chrustu znaleźć. A teraz, gdzie spojrzą, leży sucha gałązka. Ni to duża, ni to mała, w sam raz na ich siły, jakby ją wiatr strącił. A jaka smolna! Żywica przeświecała przez nią jak bursztyn. Jaki to będzie ogień trzaskał wesoło w kominie z gałązek takich. Cieszą się dzieci. Rozkładają postronek na ścieżynie i układają suszki. Jak im to prędko, jak im sporo idzie. I znowu dziw. Orzeszek zeszłoroczny w suchych liściach na ścieżynie błysnął. Czy wiatr przyniósł go z leszczyny? Czy wiewiórka upuściła po drzewach śmigając? Chłopcy roztłukli na kamyku. I podzielili się ziarenkiem białym, słodkim. Aż tu, drugi, trzeci, cała kupka orzeszków. A wszystkie jak wybrane. Cieszą się dzieci, coraz im weselej. Kubuś odbiegł w stronę, zupełnie się w zieleni zaszył, jak zajączek młody, tylko głosik jego cienki słychać. Oj, ta dana, dana, oj, dana, oj dana, dana, dana. Naraz krzyknie, dla Boga! Skoczy Wojtuś do niego. Patrzy, chłopakowi ustka się trzęsą, przemówi ze strachu nie może. Dlaczegoż to krzyczysz? Pyta. Król, król był. Król w złotej koronie. Za krzaczkiem tu stał. W czerwieni tu stał. Jak ogień się świecił. Gdzie? Pyta Wojtuś. O tu, tu. Pokazując palcem, mówi kubuś. Wtem znów zakrzyknie. Jagody. Patrzą chłopcy? Prawda. Jagody kraśnieją. Jakby je kto nasiał. Dziw. W tym boru jagód nigdy nie bywało. A teraz. Patrzcie, co tu tego. Jedzą chłopcy, o strachu zapomnieli, tak wybornych, rumianych i słodkich jagódek nie widzieli, jak żywi na świecie. Posiedlili się, wiążą, chrust, czas do domu wracać. Dawniej było przy tym stękania dość, trudno i zadać sobie ów ciężar na plecy, trudno go i dźwignąć, i iść z nim. A teraz te brzemionka tak lekkie się zdawały, jakby połowa ciężaru była. Chyba tego chrustu dziś mało, mówi Wojtuś, że tak lekko iść. A kubuś na to. Albo my po tych orzeszkach i po tych jagódkach tak wzmocnieli. Zamilkł i po chwili znów rzecze. Wojtuś, a co? Nie powiadaj w domu o tym królu, com go widział, bo tatuncio znów rzemienia wezmą, co bym miał powiadać. I tak wracali do domu. Spotkały ich czasem baby w drodze, to stawały i patrzyły za nimi. Skropkowe chłopaki albo nieskropkowe. A cóż oni się tak odmienili w sobie? Wybielało to, porosło? Jakby nie te. A cóż się tam dziwić? Możeś tam matrzyską u Pana Jezusa uprosiła, żeby ją do dzieci puszczać i nocą to sieroctwo pielęgnuje. Bo nieco, już ci, że nieco. I kiwając głowami szły dalej. A nikt nie wiedział, że to król krasnoludków tak o te środki zabiegał, żeby się za gościnę odwdzięczyć. Ale to odwdzięczenie małym się staremu królowi zdawało, prawie żadnym. Tak wdzięczne serce miał. Myślał tedy, przemyślał, jakby tu ubogiego skrobka do pracy około pulkaowego owego zwabić i w tym mu dopomóc. Wracał jednego wieczora skrobek do domu, a miesiąc świecił przecudnie. Spojrzy chłop a całe owe uroczysko w srebrnym blasku stoi, właśnie jak kiedy żyto dojrzeje, a za cichym wiatrem pełne kłosy gnie. Zamigotało to skropkowi w oczach tak nagle i tak czarodziejsko, że cisnął uzdeczkę szkapie swej na szyję i na pulko biegł. Oczom własnym niewierzący, z bijącym sercem i z taką nadzieją, jakby tam naprawdę żyto był siał. A teraz od Wczesnego doczekał się plonu, aż gdy przebiegł, zobaczył, że to tylko mietlica owa srebrzysta w promieniach miesięcznych świeci. Zwiesił chłop głowę, postał smutnie, podumał, westchnął ciężko i do wózka wrócił. Ale mu to uroczysko jakoby w srebrze plonu żytniego stojące z oczu nie mogło zejść i nocą śnił o nim. Niedługo potem idzie skrobek rankiem do boru, bo mu się dyszel złamał i trzeba było osikę wybrać na nowy. Wtem go znagła blask wielki uderzy. Spojrzy, a to pulko owym złotem żywym się pali, właśnie jak kiedy pszenica dojrzała, złocista, pod kosą się ugina ciężka od białego ziarna. Zdumiał chłop, stanął, patrzy. Ciarki po nim przeszły. Retta! To nieco, tylko pszenica. Skoczy bliżej, pojrzy, a to słońce poranne tak maluje pulko owo złotem. Postał chłop, podumał, załamał ręce, aż mu w kościach trzasło i wzdychając do domu powrócił. Ale uroczysko owo złotem przenicznych błyskających kłosów, nie tylko mu się śniło. Gdzie poszedł, gdzie siadł, gdzie stanął. Na jawie teraz je widział i rozmyślał o nim. — A co? — mówił sam do siebie. — A może by się tam i pszenica rodziła? — Kto to wie? Może by się rodziła. Ziemia tam mocna musi być. Wypoczęta od setnych lat. Z dziada pradziada nikt tam nie siewał i nie żał. Uroczysko, ta i uroczysko. A kto może wiedzieć? Zamyślał się teraz ubogi skrobek. I całymi godzinami dokoła pulka tego błądził licząc, obliczając, jaką by to pracę podjąć było potrzeba, żeby z tego nieużytku orną ziemię dobyć. Ciężko, ciężko, powtarzał półgłosem, patrząc na pnie potężne, głęboko i szeroko rozrosłe, i na dzikie krzaki, na ogromne korzeniska, na wielkie złomy głazów, które się własnym ciężarem w ziemię wbiły. Ciężko, ciężko. Wzdychał i odchodził. Ale zaledwie odszedł. Ciągnęło go coś znowu do tego pulka i znowu szedł. I znów patrząc na dzikie haszcze, wzdychał i trząsł głową, szepcąc. Ciężko, ciężko. Nie na moje siły. Tak minęło parę tygodni, a chłop aż wychudł. I zczerniał od tej wojny, jaką z myślami własnymi prowadził. I ciągnięty do tego kawałka ziemi i odpychany od niego. Czasami zawzinał się skrobek i trzy i cztery dni na uroczysko nie szedł. Ale mu było wtedy, jakby własnej chudoby poniechał. Owszem, żywiej mu jeszcze na oczach stały srebrne plony żyta i złote pszenicy. Prawie, że szum kłosów słyszał. Fuh! Spróbał wtedy urok czy co i brał się do innej roboty. A w ten czas właśnie, na drugim końcu lasu, nad rzeczką, nieopodal gościńca, stanął tartak. Dużo tam drzewa trzeba było zwozić, z którego długie i szerokie bale i deski rżnięto. Chętnie się tym skrobek zajmował, a dzięki poczciwej szkapie swojej zarobek niezły miał. Już i do garnka, nad pułapem w słomę zakopanego nieco grosza odłożył ale go ten grosz nie tyle cieszył co gdyby go za swoje zboże dostał któż ten grosz zarobił on i szkapa nuż choroba przyjdzie na niego albo i na konia co wtedy on niewieczny na świecie a koń jeszcze krócej zwykle żyje niż człowiek cóż się po nich obojgu dzieciakom zostanie nędza i tyle Gdyby to mieć pole uprawne. Ot, dopiero byłoby dla drobiazgu dziedzictwo. Więc wracając wieczorem z ciężkiej w lesie roboty, szedł skrobek z wolą czy bez woli ku owemu uroczysku i patrzał. Zacierał na to ręce król stary i dobrą miał nadzieję, iż tą złotą słońca poświatą i tym srebrzystym miesięcznym blaskiem skropkowi ów ziemi kawałek. Do serca wczarował. Część druga. Jednego razu przywędrował do słowiczej doliny mistrz nad mistrze, sławny muzyk Sarabanda. Jak ten grał, to na okolice nikt się ani umywał do niego, ani szulim, co na basach w karczmie co niedziela dudnił, ani Franek, co po weselach ze skrzypeczką chodził. Może, może jeden Jasiek Owczarek, co fujarkę wierzbową miał i na niej dnie całe wygrywał. Może jeden Owczarek coś niecoś w to granie sarabandy utrafiał, ale nie ze wszystkim. Niechaj to nie zadziwia nikogo, że mistrz sarabanda wyglądał w swoim szarym płaszczu jak zwykły świerszcz polny. Na takie pozory nie zważa nigdy ten, kto rozum ma, a patrzy, jaka w tym treści prawda. Otóż prawdą było, że mistrz Sarabanda grał przedziwnie pięknie, a tak roznośnie, tak przejmująco, że go chęt precz nie tylko po całym polu słychać było, ale w duszy własnej. A jako każda muzyka, gdy do wnętrza duszy wpadnie, własnymi słowami tam się wypowiada, tak się i tu zdarzyło. Kiedy szulił na basach w karczmie do dniu, co na mile wyraźnie słychać było, jak z tych basów coś wołało. Pij, chłopie, pij, chłopie, śmierć idzie dół, kopie. Śmierć idzie w pokoje, coś wypił, to twoje. A kiedy znów Franek na skrzypeczkach, idąc przez wieś na wesele, grał, a bębnista mnie mu pomagał, to wyraźnie słychać było, jak w tych skrzypkach coś się śmiało na całe gardło, przyśpiewując sobie. Dla taneczka dla ochoty dałbym ci dukat złoty, dałbym ci atalar biały, żeby skrzypki tęgo grały. Hu, ha! I ty praco, twarda praco, zmyślili cię nie wiem na co. Zmyślił ciebie, dziaduś stary, co w taneczku nie miał pary, hu, I rzucali młodzi starzy roboty i lecieli skrzypków owych słuchać, a na wesele, choć z zawęgła patrzeć, kto tańcować nie mógł. Stała tedy robota we wsi. Na ręce ludzkie czekając. Stała dzień, dwa, trzy dni, a czas cicho szedł, szedł i odchodził. Chleb ze wsi z sobą unosząc. A jak znów Jasie go czarek grał na fujarce swojej, to się ogromnie smutno robiło w sercach ludzkich. Właśnie jakby kto płakał, a wyrzekał: wyraźnie wtedy słychać było: Hej, bieda w chacie bieda. Hej, zagon chleba nie da. Hej szumi wiatr po polu, hej nasiał w nim kąkolu, hej dolarz moja dola, nie będę kosił pola. Na słonku się położę, ta pójdę het za morze. A kiedy tak fujarka jaśkowa grała, opadały ludziom przy robocie ręce, pług zdawał się ogromnie ciężki, ziemia nieużyta i twarda, kosa tępa i niebiorąca słomy. Przy czym tak ubywało ochoty w każdym ręku, jakby się człek najciężej spracował. Inaczej mistrz sarabanda. On tak blisko Ziemi siedział, że każdą jej moc i wszelką jej dobroć słodkość znał, i grać i śpiewać o niej tylko umiał, czy to rankiem, czy wieczorem, na każdy czas śpiewał o tych polach, o tych łąkach, o tych lasach i strumieniach, a zawsze wprost do duszy. Siadł sobie raz ubogi skrobek na progu chaty, zadumał się, zatęsknił i duszę mu objęła żywność i kochanie do tej chatynki biednej, którą po dziadach, pradziadach spadkiem wziął, a właśnie zachodziło słońce. Powyłaziły krasnoludki z zakątka swego patrzeć na ów krąg złocisty, na zorze jasne, na liliowość powietrza przejrzystą, a ów muzyk na góreczce siadł. I w ten zachód się zapatrzywszy, śpiewać i grać zaczął. Słucha skrobek, brzęczy coś w powietrzu, jak gęśliki srebrne, a z brzęku tego idą słowa. Tak ciche, jakby je samo serce szeptało w piersi, jakby sama dusza. Zadziwił się chłop, słucha, a tu w głos cichy zrazu, coraz głośniejszy się staje. Coraz szerszy, coraz przenikliwszy, aż rozbrzmiała jak organ pieśń na pola, na lasy, aż objęła rzeki, łąki i strumienie, aż zaszumiała liściem gróż polnych i dębów borowych i szeptem traw Łężnych i tą ogromną muzyką, jaka w cichości wieczorowej gra. I uderzyła pieśń potężna, Jakby ją chór milionowy z piersi dobył, A pod niebo słał, I jakby milion serc w niej dźwięczało i biło. Oj, ziemio, ty ziemio sieroto, Jest w tobie i srebro, i złoto, Jest w tobie dla wszystkich dość chleba, Tylko cię miłować potrzeba. Oj, ziemio. Ty, matko rodzona, przytulasz ty wszystkich do łona, Oj dajesz ty życiu swe siły, a kwiecie rozkwiecasz z mogiły. Oj ziemio, ty, ziemio kochana, Nie byłaś ty pługiem orana, Nie byłaś zroszona ty potem, Ni ziarnem obsiana tym złotym. Słuchał tej pieśni chłop skrobek i poczuł w sobie nagle moc taką. Jakiej nigdy przedtem nie miał, i taką gorącość duszną. I czucie żywne do tego kawałka ziemi poczuł, jakiej nigdy nie miał. Zdawało mu się, że sto ramion i sto rąk ma do karczunku, do orki, do wszelkiej ciężkiej pracy. I rozstajało mu serce w ogromnym kochaniu do tej opuszczonej schedy swojej. I do ubogiego dziedzictwa swojego. Wstał z progu, spojrzał na świat przenikliwym, mocnym wzrokiem, wyciągnął ręce przed siebie, ścisnął pięście i zaszeptał: Hej, Ziemio, Ziemio, hej, praco, praco. Wezmę ja się z tobą za bary, albo ty mnie zmożesz, albo też ja ciebie. Tak mi dopomóż Bóg. Modraczek i jego uczeń. Część pierwsza. Ale półpanek znieść nie mógł powodzenia mistrza Sarabandy. Jak był zielony zawsze, tak jeszcze w dwójnasób zzieleniał teraz z zazdrości. Jak to mówił, jakiś przybłęda, jakiś świerszcz wędrowny będzie się popisywał w krainie, w której wszystkie oklaski mnie się należą sprawa? Odkądże to wolno pierwszemu lepszemu w uczędze tumanić słuchaczy i jakimś tam skwierczeniem psuć im gust do mojej muzyki? To jest wprost oburzające? Panie! Rzeczę nagle, zwróciwszy się do słuchającego tych wyrzekania modraczka. Zmiłuj się, wydobądź mi koniecznie te nuty, z których Sarabanda grał, a zobaczysz, że go prześcignę, że go zakasuję. Tej samej pieśni tak się wyuczę, że dopiero pozna świat, co to jakiś marny Sarabanda, a co półpanek. Zmiłuj się, kochany panie, do no pomóż mi w tym, proszę. Skoczył modraczek, który niezmiernie uczynny był, za odchodzącym z czarodziejską skrzypką świerszczem i uchwyciwszy go za połę brunatnego płaszcza, zaczął błagać o nuty tej przecudnej pieśni, której echa drżały jeszcze na oku w polnych ziołach i zroszonych trawach. — Mamy u siebie bardzo zdolną żabę — mówił modraczek — i pragnęlibyśmy uczynić z niej nadwornego muzyka jego królewskiej mości, miłościwego pana naszego. Król jego mość w podeszłych już latach będąc podlega różnym tęsknotom i smutkom, a taki wyborny muzyk rozrywałby go w onej melancholii. — Owszem, bardzo chętnie użyczę — odrzekł Sarabanda. — Oto nuty owe. Proszę, bardzo proszę. Wszakże nie cała pieśń w tych nutach jest? Resztę, czego tam brak? Z duszy śpiewać trzeba. O, nie sprawia to żadnej trudności. Dosyć jest spojrzeć na łunę zachodniej Zorzy, dość poczuć zapach pól i łąk, dość zasłuchać się w ten wielki chór, jaki cisza polna gra. Łatwo, bardzo łatwo. Oto nuty. Proszę, proszę bardzo. Bardzo mi przyjemnie. Sługa uniżony. I odszedł wielki muzyk szybkim krokiem. Zostawiwszy modraczka z nutami w ręku i ze zdumieniem w sercu, iż ten mistrz nad mistrze tak prosty był, tak uczynny, a przy tym taki nieśmiały, niewymowny, taki niezgrabny nawet. No, pomyślał sobie, półpanek rację ma, jeśli z tego szaraczka taki sławny muzyk jest, to cóż dopiero będzie z naszego półpanka, którego przecież i wzrost, i osoba, i cała prezencja wcale co innego. I wraca prędko z nutami do słowiczej doliny, gdzie go oczekiwał półpanek. Maj się już kończył i gorąco było na świecie, kiedy nasz zielony grajek rozpoczął koncerty. Obrał sobie miejsce w cieniu jednego grzyba, nad samym brzegiem strugi, i tu, siedząc jak pod parasolem, ćwiczył się co dzień w śpiewaniu. Że jednak zawsze tak dgubił, musiał mu zgrzany od srogiego upału i ociekający potem modraczek wybijać go pałeczką wyłamaną z trzciny. Co to był przy takiej lekcji za wrzask, jaki skrzeg, jakie fałszywe dzikie tony, tego opisać nie sposób. Żaba darła się jak opętana. Modoraczek walił swoją trzciną tak, jakby ze trzyba był strugi kijankami prały, a żuki, muchy, komary Wróble nawet wszystko to uciekało z piskiem, z brzękiem, z szepotem, żeby tylko jak najdalej uszy unieść od tego nieszczęsnego grzyba, pod którym półpanek śpiewał. Ale nie wszystko uciec mogło. Tuż przy samym brzegu strugi mieszkały lilie wodne, którym nie wolno było opuszczać swojego chłodnego, błękitnego domu. Nie mogąc wtedy żadną miarą usunąć się od owego wrzasku, wychylały swoje białe kielichy, prosząc na wszystko choć o chwilę spokoju, choć o odrobinę ciszy. Przepraszamy najmocniej panów dobrodziejów, mówiły słodkim i uprzejmym głosem, ale od czasu jak panowie dobrodzieje poświęcają się muzyce, żyjemy tu w ciągłej trwodze, w ciągłym niepokoju, ot jakby we młynie. Nie chcemy panom dobrodziejom najmniejszej przykrości wyrządzić, ale niepodobna się nam ani rankiem modlić do wschodzącej jutrzenki, ani słyszeć, jak konwalie na wieczorny pacierz dzwonią w tamtym gaju. Zupełnie się u nas wszelki porządek pomieszał. Panowie dobrodzieje zapewne wiedzą, że tkamy w krosnach nici srebrne na zasłony dla nowicjuszek zamkniętych w zieleni pączków. Otóż nawet nici w krosnach pękają nam od tego nieznośnego hałasu, jaki się panom dobrodziejom podoba tu przed samą furtą naszą czynić. Próbowałyśmy już nawet głębiej w wodę iść, aby tam nieco zażyć ciszy i spokoju, ale bez słońca nie sposób nam żyć. Niechaj więc prośba nasza panów dobrodziejów nie uraża. My uznajemy tak wielki talent pana w zielonym garniturze, jako też i siłę, bardzo wielką siłę pana w garniturze niebieskim, ale tak jak jest, nie sposób nam wytrzymać. Nerwy nasze zbyt cierpią na tym. Tu dygnęły, jakby ktoś świeczkę maczał i ukryły się skromnie pod wielkie okrągłe liście, które im zawoale służą. Ale trzciny i tataraki nie były tak uprzejme. Te od razu zaczęły w pałki swoje tłuc i w miecze długie trzaskać. — Któż to tam tak wrzeszczy? — wołały, jakby go ze skóry darto. — A nie będziesz ty cicho, krzykaczu, czy nie widzisz, że nas tu całe wojsko stoi, a takiego piekielnego rejwachu nie robi jak wy jeden z drugim? A pałką go, a nuż szablą po nim. Hej, pachołki, zaszumieć tam w złote szałamaje, niech pozna wrzaskun ten, co to jest prawdziwa muzyka. Hej, grajcie litaury, grajcie surmy nasze. I giął się oczeret z szerokim, głośnym poświstem. Szumiały trzciny, brząkały tataraki w szerokie szablice, a wiatr, wpadłszy między nie, dziwną muzykę na złotych szałamajach czyniąc, taką pogróżkę śpiewał. Hej, milczkiem achyłkiem, a ciszkiem, a cisz. W zasadzce tu stoim, a hasło czy wiesz? W zasadzce tu stoim, wzniesiony nasz miecz, kto idzie, daj hasło, a nie wiesz, to precz. Dziwaczna ta, podobna do cygańskiej muzyka, zrazu cicha, potem rosnąca w mocy potężniejsza coraz, chwilę trzęsła jak grzmot oczeretem, po czym znów cichnąc i milknąc. Rozwiewała się, jakby jej nie było. Ale opętany zazdrością i pychą półpanek nie zważał ani na groźby buńczucznych trzciny tataraków, ani na pokorne prośby białych lilii wodnych. Owszem, im głośniejsze były i groźby, i prośby, tym on zapalczywiej krzyczał, aby je zagłuszyć. Także mu się gardło wydeło jak najtęższy pękerz. Dla Boga, wołał przerażony modraczek. Folguj, wajs, pan nieco w tym śpiewie, bo mi się tu jeszcze w oczach rozpukniesz. Ledwo to rzekł krach. Skóra napięta jak na bębnie trzasła, a półpanek jak siedział, tak padł. Raz tylko zipnąwszy. Część druga. Południe było znojne, gorące. Kosiarze dosiekali łąki. Długi rząd posuwał się równo, równo wyciągały się grzbiety i ramiona w lnianych, błyszczących w słońcu koszulach, równo szły jasne kosy w trawę tuż przy ziemi. Na między pod gruszą stały już dwojaki gliniane, złocąc się ziemniakami i bielejąc mlekiem. Dzieci, które z chat przyniosły, bawiły się w zgadanego, usiadłszy kubką całą na górce, w modrych spódniczynach, w czerwonych spencerkach, właśnie jako stróżki i maczki. Ten patrzą, a tu spod gaju toczy się człeczek maluśki i prosto do dwojaków widzie. Krężołek to był, paś króla jego mości błyska, który dla zbytniej swej tuszy upału ścierpieć nie mogąc, wziął łyżkę i miskę i szedł do kosiarzy, żeby tam kwaśnego mleka pojeść i nieco się orzeźwić. Struchlały dzieci, patrzą, a ów sobie do pierwszych z brzegu dwojaczków sięga, złotą łyżeczką mleka nabiera, na złotą miseczkę kładzie. Już pełno miał prawie i właśnie po wrębach pod śmietanie zgarniał, kiedy wtem buchnął w powietrze przyjmujący krzyk wielu cienkich głosików. Nasz muzykant nie żyje. Posłyszał krzyk ten krężołek. Łyżkę i miskę upuścił w trawę i jak stał, tak się pędem do gaju biec puścił. Teraz dopiero zobaczyły dzieci jego czerwony kaptur, jak za nim z tyłu wiewał. Krosnoludek! Krosnoludek! wrzasnęły wszystkie razem, i jak wróble spłoszone porwały się, do wsi z krzykiem lecąc, podczas gdy złote naczyńka, owe, które Krężołek w trawie cisnął, potoczyły się w krzak głogu i tam zostały. Straszne było zamieszanie w słowiczej dolinie, kiedy do niej dopadł Krężołek. Kto żyw? ratował półpanka i ducha w nim szukał. Jedni go trzęśli. drudzy tarli, insi z boku na bok przewracali, jeszcze insi w ronie piórka pod nosem usmalili, a pierwszych biegając z kubełkiem, z góry wodą chlustał i chorego i ratujących razem. Ale wszystko było na nic. Płanek leżał bez czucia, bez duszy, oczy mu zbielały, obwisły łapy. Trup, a trup tylko w ziemię kłaść. Szła wtedy gajem, stara babuleńka i zbierała zioła. Babuleńka była tak sucha jak gałązka chrustu, tak ciemna w twarzy jak ten grzybek pod pieńkiem rosnący, a tak zgarbiona wieczną starością swoją, że głowy podnieść od ziemi nie mogła. Idąc, stukała babuleńka kijkiem, który jej niemocne nogi podpierał, a co ziółko, jakie spotkała, to zaraz zagada do niego suchym. Cichym głosem, ty, Rosiczko, Rosiczko, mówiła. Tysiąc listeczków w tobie, na każdym listeczku rosy kropelka, w każdej kropelce przejrzało się słoneczko jasne. Moc sobie dało, moc dużą. Dobraś ty od oczu bolenia, dobra dla młodych i starych. Chodź do kobiałki. I zerwała babuleńka przy garści ziela świeżego i cicho szepcząc, szła dalej. Wtem Znowu zagada, oj ty ziele, ty ziele zielone, ty rozchodniku, młody junaku, z górki na doliny, z doliny na górki ty chodzisz, po szarych piaskach brodzisz, nie pilnujesz dróżki, bo masz złote nóżki, patrzysz, czy jedzie król, dobryś na suchy ból, pójść do kobiałki. I znów zrywa przygarść ziela i idzie szepcąc. Oj, ty macierzanko, ty ziele, mocny dech w tobie, dobrać w chorobie na smutki, żałości, na bolenie kości. Pójdź do kobiałki. Chwilę rwała w ciszy pachnące listeczki, po czym się w bok ujęła, rozprostowała nieco krzyża i patrząc w gaj modrymi oczyma zaczęła nucić. Słyszała matka ten płacz sierocy, wyjrzała z grobu tej ciemnej nocy, wyjrzała z grobu drobniuchnym zielem. A tu cocha jedzie z weselem, z weselem jedzie, z biczów trzaskają, a te sieroty łzy połykają, a te sieroty łzy połykają. Rozległ się cichy, słaby głos i umilkł w gaju, a babuleńka znów się zgarbiła i westchnąwszy powlokła się dalej, aż nagle stanęła, wywijając kijkiem. Hej, ty dziewanno, ty jasna panno, za słonkiem się obracasz, liczko gładkie wyzłacasz. jest z ciebie napój złoty od kaszlu, od chrypoty, pójdź do kobiałki. Narwała kwiatuszków z wysokiej łodyżki, odpędzając pszczoły, co gęsto brzęczały nad nią, i poszła szepcąc dalej. Ale wnet stanęła znowu. Ty, piołunie, gorzkie ziele, narwy jacie mało wiele, bez gorzkości człek nie żyje, kto niemocny niech cię pije. Pójdź do kobiałki. Ale ten piołun i ta dziewanna wywiodły ją z gaju aż na uroczysko, na sam skraj łąki, którą dosiekali kosiarze. Na miedze, gdzie krzaki głogu rosły tuż przy polnej gruszy. Babuleńka podeszła do krzaków szepcąc. Oj ty głogu, ty głogu, kłaśćcie dobrze na progu. Gdzie u progu są głogi, tam nie przyjdą złe trwogi. Pójdź do kobiałki. Postała chwilę, popatrzyła, już odejść miała, kiedy trafiła kijkiem na korzonek wystający z ziemi. Zamodrzały jej oczy, twarz zajaśniała nagle. Schyliła się babuleńka i prędko ów korzonek kopać, zaczęła szepcąc. Ty po krzyku z ludzką twarzą w czarnym garnku ciebie ważą, ważą ciebie po ciemności, na zrośnięcie martwej kości. Pójść do kobiałki, ciągnie babuleńka u korzonek do siebie. A ziemia do siebie. Wtem uderzy w powietrze krzyk słaby. Co takiego? Szepnie babuleńka. Czyby pokrzyk krzyczał, że go ubiorę? Puściła ów korzonek. Słucha, głosy ludzkie jakby. Ruszy babuleńka sporym krokiem, sztykuta jak może, kikiem się podpierając, a dysząc. Coraz bliżej głosowy słychać. Wychyliła się wreszcie z uroczyska tuż nad strugą samą spojrzy. Tłum krasnoludków otacza leżącą bez ducha żabę. Ręce załamuje, płacze, lamentuje. Muzykant nasz, muzykant nasz nie żyje. Babulenka ani się dziwi, ani też przeraża. Cały wiek z dziwami przeżyła za pan brat. A co jej dziw jakiś? Krasnoludków też widziała w długim swym życiu, nie raz, nie dwa razy. Co jej krasnoludki? więc tylko zamruga mądrymi oczami podejdzie bliżej i pyta a co pan bóg dał aż do niej zakrzykną krasnoludki ach muzykantowi oto naszemu gardziel pękł ratujcie babuleńko muzykanta naszego pokiwała babuleńka głową ruszyła jedną łapę żaby ruszyła drugą trup aż przyłoży ucho swoje stare do martwej piersi i słucha słucha i uśmiecha się nagle. Coś nie, coś życia kołatało się jeszcze w niebogim półpanku. Podniesie tedy babulenka głowę i rzecze. Skądże, który za trzy górki, za trzy morza, na bezdroża, na sam koniec świata, tam gdzie moja chata, przynieś że mi duchem, złotą igłę z uchem, przynieś i jedwabie, pomożem tej żabie. Skoczył Pietrzyk na jednej nodze do chatynki skropka i dalej do jaskółki z prośbą. — Jaskółeczko, jaskółeczko, weź mnie na swe siodełeczko. Nieź mnie swymi pióry za morza, za góry, na sam koniec świata, gdzie babulki chata. Muszę przynieść duchem złotą igłę z uchem i jasne jedwabie, żeby pomóc żabie. Zaświegotała jaskółeczka chętna do posługi. Skoczył na nią Pietrzyk fru, i tyleś go widział, od jak wiatr dmuchnął Tymczasem babuleńka ogień pali, gałązki na krzyż kładzie, zioła, waży i gardło półpanka smaruje. Posługują jej krasnoludki jak mogą. Ten chrust nosi, ten mieszkiem ogień rozdyma, ten garnczek trzyma. Sam król miłościwy głowę półpanka unosi, a co na niego spojrzy, to mu perły jasne z oczu na ziemię lecą. Nie minęły trzy pacierze, zaszumiały nad doliną jaskółcze skrzydła rącze, skoczył z nich Pietrzyk lekko, jaskółce dziękując, babuleńce złotą igłę i jedwabną niteczkę podaje. Wyjęła babuleńka okulary, na nos włożyła, ingiełkę nawlokła i nóż owo gardło nieszczęsnej żabie zeszywać. Obstąpiły ją krasnoludki, powyciągały nosy, patrzą jeden drugiemu przez głowę, a babuleńka pękniętą skórę półpankowi zaszywszy, dzięgla mu pod nos przyłożyła i trzy razy dmuchnie. — Jakże owa żaba nie kichnie! Jakby z armaty strzelił! Rozskoczyły się krasnoludki z nagłego strachu, a tu półpanek otworzył jedno oko, przemknął. — Otworzył drugie? Patrzy i podnosić się zaczyna. Podniósł się, siadł. Za nutami się obejrzał i chwyciwszy je w łapy, rozdziawił do śpiewu gębę. Rozdziawił, lecz nie puścił głosu. Rozdziawił szerzej jeszcze, na nic. Rozdziawił po raz trzeci. Głuchy skrzek wyszedł tylko z gardła. — O, nieszczęsny półpanku! Nigdy ty nie dorównasz mistrzowi sarabandzie w wielkiej jego pieśni. U królowej tatry, część pierwsza. Trzy dni, trzy noce wędrowała Marysia do królowej tatry. Pierwszego dnia wiodły ją pola i łąki przez kraj szeroko oczom i sercu otwarty, cały w zbożach, w trawach, w woni kwiecia stojący. Cały ten dzień szum kłosów słychać było, szmer traw i szeptanie kwiatów. Sierota, sierota, sierota. I rozstępowały się przed nią zboża w obie strony, jakoby je rozdzieliły wielkie skrzydła wiatru. A Marysia szła w ten las srebrzysty, modrząc się w kłosów niebieską spódniczyną swoją jako bławat polny. Szła wyciągając ręce przed siebie i szepcąc. Prowadź mnie, prowadź pole do królowej tatry. I prowadziło. Wyciągały się przed nią bruzdy zroszone, sypiąc perłami poranka. Wyciągały się przed nią miedze długie kwieciem wonnym tkany. Biegły przed nią ścieżyny miękkie, niezabudek pełne, a w powietrzu słychać było skowronka, który w skrzydła szare bijąc śpiewał. Tędy, tędy, sieroto! Grusze polne chyliły się ku wędrownicy małej, pytając, czy nie chce ich cienia. Kopce graniczne zatrzymywały ją na krótki wypoczynek pod krzakiem kwitnących jeżyn. Krzyż czarny, między trzema brzozami na rozstaju stojący, wyciągał do niej ramiona, a wszystko, co tam grało i śpiewało w polach, ptaszęta, muszki, pszczoły i świerszczyki, wszystko na jedną nutę grało i śpiewało. Idź, nieboże, idź pozorze, niech ci Pan Bóg dopomoże. Jak kraj szeroki i długi, tak wśród pól i łąk siedzą wioski ciche, czerniejąc i bielejąc niskimi chatkami. Jak kraj szeroki i długi, porykują trzody, rżą konie w paszach świeżych, owieczki się runami po pagórkach śnieżą, nawoływania i echa fujarek lecą daleko, roznośnie, a dokoła błękit. Błękit, błękit. Za marysią drepce podziomek, migając czerwonym kapturkiem wśród zieloności pól i łąk, niby krasny maczek. Brodę zadziera wysoko, zdaje mu się, że to on sierotkę wiedzie, ale nie tak było. Wiodły ją te polne dróżki, modre chabry i ostróżki, wiodła ją ta miedza szara, śpiew wronka, brzęk komara. Wiodły ją te szumne kłosy, Łężne trawy w perłach rosy. Wiodła ją ta zorza złota, bo sierota. Ale drugiego dnia weszła Marysia w świat chłodny i mroczny, w świat zmierzchów zielonych i głębokiej ciszy, w świat borowy. Otoczyły ją tam dęby rosochate, zgarbione, z szeroko rozrosłymi konarami, na których szemrał liść świetnej zieleni. Otoczyły ją tam sosny czarne, bez ruchu stojące, o pniach kapiących złotą, bursztynową żywicą, a wśród sosen czarnych zabielały brzozy, szemrzące liściem drobnym, i graby zadumane, na których świstały kosy, i niska kalina, na niskich dołkach stojąca, a wody spragniona. I szła Marysia Sierota. Szła jakby przez kościół ogromny, tysiącem kolumn podparty, kobiercem mchów wysłany, a z góry wysoko przez liście rzucało słońce garście złotych blasków. I szła Marysia Sierota, zlękniona głęboką ciszą, coraz szepcząc w duszy. Prowadź mnie, prowadź Boże do królowej tatry. I zaszumiały dęby rosochate i czarne sosny, i brzozy, i graby, i niska kalina, i podniosły się szumy górne po wierzchołkach, i szepty ciche po najniższych gałązkach, młodym liściem odzianych, a w szumach i szeptach wyraźnie słychać było: Tędy, tędy, idź tędy, sieroto. I otworzyły się przed Marysią Borowe głębie I upadły blaski słońca na różkę mchami słaną Przed same stopki bosy Właśnie jakby kto w mrokach borowych Sypał gwiazdy złote W skrośie zmierzchów wiodące I szła Marysia I wzniosła głosek cichy I śpiewała z pełnego serca Piosenkę prostą, nieuczoną Żewną Której wtórzył szmer brzozy i Szumy dębów starych. Oj lesie, ciemny lesie! Oj, głos się przez się Oj, szumią w tobie drzewa, Oj, cichość twoja śpiewa. A kiedy tak szła śpiewając, odzywał się w dali to huk siekiery drwala, to kukanie kukułki, to poświst wiórki, to stukanie dzięcioła w pień drzewny. A kiedy zaśpiewana dróżkę zmylić miała, Zastępował jej to krzak jeżyn i za spódniczkę potargnął. To zachuczał puchacz w dziupli schowany. To zielona jaszczureczka ścieżyną przebiegła. To orzeszyna schylała gibkie gałązki do jej płowej główki, szepcząc — Tędy, tędy, tędy! Za Marysią szedł podziomek, migając czerwonym kapturkiem, niby kraśny grzybek borowy, a idąc zadzierał brodę, bo mu się zdawało, że to on Marysię wiedzie, ale nie tak było. Wiodły ją te brzozy dróżki, mychy zielone spod jej nóżki. Wiodły ci ją te kaliny, leśne gąszcze i drożyny. Wiodły ci ją dęby, sosny, szum głęboki, szum żałosny. Wiodł ci ją bur przez swe wrota, bo sierota. Ale trzeciego dnia weszła Marysia w świat gór i strumieni który był modry od mgieł i dalekich szczytów, a srebrny od wód, a dzikszy, niżeli oba tamte pierwsze światy. Jak okiem zajrzeć, stoją skalne zręby, pod niebo się wspinając, jedne na drugie tłocząc, bodąc chmury czołem. Jak okiem zajrzeć, huczą zdroje żywe, pasma wód tryskają pod głazów i biegną z szumem, i pienią się, i grają, i przygląda się w nich złoto słońca, i mądrość nieba. I przeglądają się w nich gnane wiatrem chmury, co modrość te zdmuchują i to złoto gaszą. Dziki, groźny świat, strach iść tam między te skały. Drogą tu strumień, co po kamykach wrzęczy, głosem huk głazów toczących się w przepaście, pieśnią, Skwir orłów ważących w powietrzu mrocznym ciężkie swoje skrzydła. Gdzie oko puścić? Gdzie spojrzeć? Kamień i woda. Taki świat. Idzie Marysia sierota, twarzyczka jej pobladła, oczęta się zamgliły, serce struchlało w piersi. Idzie, ręce wyciąga przed siebie i szepcze. Prowadźcie mnie góry, do królowej Tatry. I wnet, Rozstąpiły się skały wysokie i ukazały dolinki ciche, jasne, miękkimi ścieżeczkami wiodące, i zaszemrały zdroje żywe, każdy przędący nić srebrną i modrą, i zakrakał orzeł w powietrzu wiszący, a wszystkie te głosy zdawały się mówić wyraźnie: Idź, idź, idź naprzód, sieroto. I szła Marysia, zasłuchana w huk wód. I w huk głazów, i w szmery drobnych strumyków, i w szumy piór orlich, i szła zapatrzona w ogromne budowania gór, i w szczyty ich wyniosłe, pod samo niebo idące, w światła, i w cienie ich, i w moc ich ogromną. A tak wielka była to moc i ta siła, że piosenka sieroty umilkła, jak milknie ptasze, gdy nań ciemność padnie. I szła ze struchlałym sercem, szepcząc cicha Ziemio, ziemio, ziemio Za Marysią dreptał podziomek, migając między skałami czerwonym kapturkiem I zadzierał brodę, mając, że on to sieroty wiedzie Ale nie tak było Wiodły ją te skalne szczyty, ten świat górski w niebo wzbity Wiodły ją te szumne zdroje na te zamki, na pokoje Wiodły ją te orle pióra, Ta stojąca w śniegach góra, Wiodły ją te huczne wiatry Do królewskich komnat tatry, Wiodła ją ta zorza złota, Bo sierota. Część druga. Stał dwór królowej tatry Na wysokiej górze. Na górze tak wysokiej, że chmury u stóp leżały Jako siwych owiec stada. A szczyt promieniał słońcem na czystym lazurze. Dwa bory świerków wiodły do wrót zamku. Dwie skały, dwa kamienie olbrzymy straż przed wrotami trzymały, dwa gaje kosodrzewiny rozcielały kobiercem mchu na schodkach do komnat królowej wiodących. Dwa potoki dzień i noc lały po przysionku srebro z malachitowych dzbanów wyrzeźbionych cudnie. Dwa orły latały nad wieżycami zamku, dwa wichry wyły u jego progów jak dwa brytany, dwie gwiazdy sine paliły się w otworach wieżyc zaranna i wieczorna jutrzenkowa gwiazda. I przestrach, i zachwyt ogarnął Marysię. I duszką jej strząsną, gdy się przed tym dworem znalazła. Podniosła głowę i szeptała z cicha: Jeźdzą. A gdzież to ja zaszła? A wtem poszedł powietrzem huk jakby stu gromów i rozległ się chór świerkowego boru który na czarnych harfach pieśni potężną grając tak śpiewał. Straszna i potężna jest królowa Tatra wysoko nad ziemią wzniesiona jej głowa korona lodów na skroni śniegów zasłona spływa po jej szyi Mgły sinej szata postać jej odziewa, jej oczy posępne i mściwe rzucają błyskawice, jej głos jest hukiem potoków i grzmotów burzy, jej gniew zapala pioruny i łamie bory, jej łoże z chmur czarnych usłane snu nie udziela nikomu. Jej stopy gniotą kwiat każdy i każdą trawę. Jej serce kamienne nie wzrusza się nigdy i niczym. Straszna i potężna jest królowa Tatra. Zadrżała Marysia chóru tego słuchając, który gdy umilkł, biły echa po przejściach jako nawałnica, staczając się coraz niżej i niżej, a grożąc doliną cichym. Lecz zaledwie echa te umilkły, ozwał się drugi chór, na lutniach srebrnych pieśń swoją grając. Chór ten śpiewał. Dobra i litościwa jest królowa tatra. Ona mgły cienkie wszędzie, nagość góro dziewa, bianki z drzewiny wije, na czołach im kładzie, Ona śniegi martwe w jasne potoki zamienia, pola i niziny wodą zdrojową poi, aby wydały plon chleba. Ona orłom siwym uchronę w domu swym daje, a pisklęta ich bez pióre w gniazdach wysokich kolebie. Ona w komorach swych chowa kozice śmigłą i zakrywa ją przed postrzałem młowca. Ona okiem słodkim w doliny patrzy, kwiat w nich tchnieniem najświeższym od skwarów broni. Ona tka z aksamitnych mchów cudne makaty i wyścięła nimi przepaście tajemne. Ona wyżywia lód ubogi, co pól i zboża nie ma, a dziadki z góralskiej chaty uczy patrzeć w błękit, gdzie ma dom swój. Dobra i litościwa jest królowa Tatra. Umilkł chór, a echa pieśni opadały w doliny coraz ciszej i ciszej, jak szmery wód jak szumy lasów. Słuchała Marysia i duszka w niej odżyła. A oczy napełniły się wdzięcznymi łzami. Kiedyś tak dobra ta królowa jest, to jej sieroty nie opuści może. Podejdzie tedy bliżej, aż tu słyszy, jak jeden z orłów rzecze ludzkim głosem: Idź śmiało, sieroto! Spojrzała Marysia w górę ku orłu owemu i rzecze: Jakże pójść mam po tak stromej, po tak kamienistej drodze? Na to orzeł. Nie lękaj się, ja ci pióro ze skrzydła mego zrzucę, to ci lżej będzie. Zaszumiało pióro orle w powietrzu i u stóp marysi spadło. Podjęła je sierota, do piersi przyciska, idzie lekko i żwawo, kamyków nie czuje, ziemi ledwie dotyka, w powietrzu prawie płynie. Przebyła stromą ścieżkę, u wrót zamku staje. Jakżeż ja wejdę, mówi. Kiedy tam śniegi, lody, a wtem spojrzy w górę, a tu promień słoneczny mówi ludzkim głosem: Nie lękaj się, ja te śniegi i lody ogrzeję. I zaraz się uczyniła jakby złota dróżka, tak słońce zagrało na niej. Idzie Marysia, zimna nie czuje, od jakby stąpała nie po śniegu, ale po tym białym kwieciu, co z jabłoni w maju opada. Tak zaszła do samego przedsionka. Jakże ja pójdę dalej, rzeczy, kiedy w potoku nóżki zamoczyć muszę. A wtem spojrzy w górę, słucha, na tu mgiełka mówi ludzkim głosem. Nie lękaj się, idź śmiało, ja ci most srebrny przez ten potok rzucę. I zaraz się mgiełka zaczęła nisko nad potokiem słać tak gęsta, że Marysia przeszła po niej jak po srebrnej kładce. I nagle się w progu królewskiej komnaty znalazła. Struchlało serce w sierotce. Już się porwała nazad biec, nie mogąc znieść tej ogromnej jasności, jaka z komnaty biła, kiedy podziomek, który nie mógł nadążyć dzieweczce, nadbiegł, dysząc srodze, a ujrzawszy wahanie się Marysi, drzwi prędko pchnął i do komnaty ją wciągnął. Zakrzyknęła dziewczyna, olśniona światłem i bogactwem komnaty pełnej błękitu i zieloności majowej, Wśród której na tronie siedziała królowa tatra. Spuściła Marysia oczy, nie śmie spojrzeć w przejasne lica królowej, stanęła w progu, poruszyć je nie waży, nie przemówić słowa i stoi tak, zatrwożona w sierocym ubóstwie swoim. Ale królowa tatra skinęła białą ręką i rzecze: kim jesteś, dziecko? Marysia ustka otwarła, sili się przemówić, a nie może. Tak jej głos w piersiach zamarł z wielkiego podziwu. Tu więc podziomek, fajkę za plecy założywszy dwornie się skłonił królowej i rzecze To jest pastuszka z głodowej wulki, Marysia Sierota. I znów szasnął nogami, kłaniając się z wielkim rozmachem. Uśmiechnęła się królowa łaskawie na widok krasnoludka, a potem zwróciła twarz cudną ku Marysi i pyta: Czego chcesz, sierotko? Nie mogła już wytrwać Marysia i wyciągnąwszy wychudzone ręce zawołała. Gąsek moich chce jasna królowo, gąsek moich żywych siedmiu, co mi je lis zdusił, i żeby gąsior znów gęgał do dnia, a gąski, żeby mu się odzywały i szczypały trawę, i żeby się znów na naszej łączce pasły. Tu buchnie płaczem i oczy rękami zakryje, sypiąc przez drobne palce łzy bujne, rzęsiste. Zrobiła się cisza w komnacie. Wśród której słychać było żałosne łkanie sieroty. Aż skinie królowa tatra dobrotliwie i tak przemówi z wolna. Wielu tu było i wielu prośby swe niosło i prosili mnie o złoto, o srebro, o poprawę doli. Lecz taki, który by chciał odejść tym, czym był z początku swego, jak to dziecko chce, nie znalazł się tutaj. Niechaj się więc stanie. Jak pragniesz, podniesie się z stronu królowa tatra i mary się do okna pociągnie. Spojrzy sierota i zaklaśnie w ręce. Czy to sen, czy nie sen? Z dworu królowej głodową wulkę widać jak na dłoni. Idą gościncem pastuszki, z długich biczów rzęsiście klaskają, stada gęsi pędzą, a pod lasem na łączce siedem gąsek trawę skubie, gąsior gęga, siodłata mu się odzywa, a gasio psiak wierny siedzi przy nich, kulasowi patrzy i skomląc z cicha na panią swoją czeka Jezu. Jezu! zawołała Marysia, nie mogąc więcej słów znaleźć w tej ogromnej radości, jaka jej serce przenika. Gąski żywe, żywe gąski. Część trzecia, gdy tak sierota przez łzy radośnie wykrzykuje, dotknie jej królowa i rzecze Marysiu, ocknęła się dziewczyna, patrzy, co takiego. Leży na ławie, na pęku siana świeżego, przykrytym jakąś płachetką. Przy ławie stół sosnowy, na nim parę garnków, do góry dnem przewróconych. Dalej duży komin z ogromnym zapieckiem. Przed kominem leży zwinięty kot bury i pęk suchego chrustu, po z kulką związany. Nieco dalej cebrzyk z wodą i blaszanym półkwartkiem. Przez rozbite okienko zaglądają do izby gałązki bzu, ciemnym liściem odziane. U stóp jej siedzą na zydelku dwa chłopaki jasnowłose, w zgrzebnych koszulinach rozwartych pod szyją. Rumiane promienie zachodzącego słońca przez liście bzu się sypią i na śniadych piersiach obu chłopiąt malują złote krążki. Marysia gorącość wielką czuje, a w głowę coś ją ciśnie. Dotyka rączyną, Głowa owiązana szmatką. Na ten ruch oba chłopięta poderwały się i do niej przypadły. Jakże ci? woła jeden. Chcesz pić? woła drugi. Marysia patrzy, ale nie poznaje. Co wy za jedni? pyta. My Skropkowie. On Kuba, a ja Wojtuś! odrzecze starszy. A czy ja to chata? Czy jakby Skropkowa? To skądże ja tutaj? A tatuś się przynieśli, i już. A skądże mnie wzięli? A toć z boru, z miasteczka tatuś wracali, szli do boru, żeby sobie kija nowego wyciąć, bo mu się biczysko złamało. A tu jakiś psiak, żółty z komle, zasukmane tatusia targa, a do krzaków ciągnie. Mój Kasio! zawołała Marysia. Czy mu się co złego nie stało? Ej, jemu ta nic złego! odpowiedział śmiejąc się kuba. Ale ciebie nieboże naleźli tatuś prawie że bez duszy, taj przynieśli do chałupy, taj już. A moja gospodyni? Ej, zarówno tam gospodyni, lepiej się z nami zostań. My już tatusia prosili, żeby się do gospodyni nie dawał. — Tatuś, mówią, dodał Kuba, że mało chleba, ale się z tobą i tak podzielim, bo teraz w boru jest co jeść, to nie będzie głodu. — Na to, Wojtuś, ojej, co ma być głód, mało to jagód czerwonych i czarnych albo i grzybów, zeszłoroczno orzechy też jeszcze gdzie nie gdzie najdzie. Tatuś nawet rzemienia wziął na nas, zawoła ze śmiechem Kuba. Tak my się naparli. Wybił was? Za co? spytała Marysia z przestrachem. Eee, wybić to, ta nie bardzo wybił i no przestraszył trochę, rzecze śmiejąc się, kubuś. Ale my het prosili, już i na rzemień nie patrzyli. – A mnie tatuś zostawił tutaj? – Zaraz to nie zostawił, tak ze wszystkim, objaśnił Wojtuś, bo, powiada, trzeba się przepytać w głodowej wulce, ja to dziewucha. – A pytał? – Pytał, co by nie miał pytać. Dowiedział się o twojej gospodyni. – No i cóż? – A cóż, lamentowała, że cię wilki porwały, a później znowu lamentowała, że cię nie zeżarły. Tylko, że tu w chałupie leżysz chora. Cóż ja powiada, Z chorą gęsiarką pocznę. Już mi się insza dziewucha nagodziła, to ją trzymać muszę. To są gęsi? pyta radośnie Marysia, unosząc się na ławie. A są! Cztery białe, a trzy siodła? To jakże! Piękne gęsi! dodał Kubuś z powagą. Marysia przymrożyła oczęta. Westchnęła, jakby jej kamień z serca spadł. Coś tam jeszcze chłopcy szczebiotali, ale już tego nie słyszała Marysia, bo ją... Nagły sen chwycił z tej niemocy. Kiedy się znowu obudziła, już było szaro. Słońce zaszło, w izbie nie było nikogo. Przez uchylone drzwi mrugały do Marysi złote gwiazdki, które po szafirowym niebie wędrując zaglądały po drodze do środki, aby się dowiedzieć, czy zdrowa. Drzwi drgnęły. Coś wpadło do izby, potrąciło zydle i rzuciło się na dziewczynkę. Gaś. — Mój Gasio! — krzyknęła słabym głosem Marysia, tuląc psinę. — Nie zapomniałeś o Marysi sierotce? I posypały się jej z oczu łzy bujne, a słodkie. A tymczasem Gasio skomlał radośnie, ogonkiem kręcił i lizał jej śniadę rączyny. — Hej, Marysiu sieroto! Nie jedna rzecz na świecie tak się składa jak sen dziwny, złoty. I nie jedne łzy... Osusza litościwa ręka w śnie takim. Tymczasem wielki dziw był w głodowej wulce, kiedy nowa gęsiarka gąski na łączkę pognała. Przypatrywali się ludzie głowami, kręcili, medytowali tak i tak, zgadywali różnie. Albo te same gęsi, albo nie te same. Jakże mówicie kumo? Jak mam mówić, kiedy mi się w oczach mieni? Może te, a może nie te. Siodła ta większa, jakby jakby okazalsza, gdzie ona tam większa. Widzi mi się, że ze wszystkim krótsza. Aż dziwno, co o tych gęsiach powiadają ludzie, toć poduszone miały być. A teraz znów chodzą, no, no, osobliwość. I rozchodziły się kumy kiwając głowami z dziwu. Ale bardziej, niżeli kumy dziwił się lis sadełko. Chyłkiem. Milczkiem skradał się on pod lasem, zachodząc to z lewej, to znów z prawej strony, a przypatrując się spod oka pastuszce i jej małemu statku. Co to jest? szeptał sam do siebie. Co się to znaczy? Albom tych gęsi już raz nie podusił? I na samo wspomnienie oblizywał się szeroko po zbójeckiej gębie. Skądże się znów żywe wzięły? Niespokojny. Złym przeczuciem tknięty pobiegł, słaniając się pod drzewami, na polankę, gdzie je był, podusiwszy, poskładał. Patrzy. Bielą się jeszcze w trawie śnieżne puchy, ale samych gąsek już nie ma. Okradziony jestem! "Zrabowany jestem! Zniszczony! krzyknie wielkim głosem ów niecnota, jakby najuczciwszy zwierz, któremu krzywdziciel pracę jego odejmuje. I nóż się z wielkiego gniewu po ziemi tarzać! Wtem spostrzegł jakieś niewielkie, żółtawe zwierzątko w wysokiej trawie na dwóch łapkach stojące, które, nastawiwszy duże, okrągławe uszki, patrzyło na jego desperację bystrymi czarnymi oczkami." Zaraz się tedy porwał w wielkim gniewie, a jako był nie tylko okrutny, ale i przewrotny ów niecnota, zazgrzytał w kielce i wrzaśnie. Ty! Coś się tu gapisz? Co sobie widowisko robisz? Patrzcie go! Na łapy się o to wspiął jak na teatrze. Musiałeś ty widzieć, kto mi tu gęsi pobrał, kiedy tak poglądasz. Czekaj, zakarbuję to sobie na twojej skórze. Odpowiesz ty mi za to. Wzłąś godzinę mi tu w oczy wlazł. Byłby może i wprost do gardła mu skoczył, ale ubogi chomik zaraz po pierwszych słowach sadełka w trawę na łapy padł. I prędko ku norce swojej dreptać począł ogromnie wystraszony, iż tak słusznego zwierza na siebie uraził. Nie gonił go sadełko na razie, bo co tylko był gołębia zdusił i czuł się sytym, schrustawszy go do ostatniej kostki. Pogroził tylko w stronę, chwiejącej się za śladami, uciekającego chomika trawy. Czekaj, jeszcze my się spotkamy z sobą, jak będę kiedy na czo. Jeszcze ja się z tobą porachuję, ty wścibski. I poszedł w las, kipiąc złością i parskając zrodze. Sobutka, część pierwsza. Sąsiedzi nie poznawali teraz ubogiego skropka. Po owej nocy wiosennej, z której razem z wonią zroszonych traw i kwiatów leciała pieśń wielkiego mistrza Sarabandy, skrobek powstał z progu swej lepianki, jak gdyby innym człowiekiem. Czy to były czary? Nie, to nie były czary. Pierwszy raz tylko ów biedak przemógł ospałość swej myśli, swej duszy, pierwszy raz poczuł miłość do opuszczonego przez długie lata kawałka ziemi, do tego zagona bezpłodnie leżącego pod niebem, skąd i na niego przecież świeciło Boże słonko i deszcz rzęsny rosił. Pierwszy raz poczuł ogromne natchnienie do pracy, więc i ogromną siłę. Ta siła tak mu weszła w piersi, w ręce, w ramiona, że ledwo wytrwał w bezczynności do rana, a garść słomy, na której legiwał, wydała mu się w nocy tej jakby mrowiskiem, jakby madejowym łożem. Co zmarnowanego dobra i żywota, co sił popróżnicy i we mnie, i w tej ziemi zmarniałych. Że też na niego choć przed rokiem, choć przed dwoma laty nie przyszła taka godzina, ot, czekała, czekała go ta ziemia cierpliwa, dobra, czekała go, w dziki kwiat strojąc się i w dzikie trawy jak cyganka, bo jej nie przyodziała praca jego złotą szatą kłosów. Teraz. On ją ustroi, teraz ją odżywi, teraz on syn, syn, a ona matka rodzona. Piały już kury, kiedy umęczone myślami swymi skrobek usnął wreszcie. Śniło mu się, że po modrym niebie chodzi, miesięcznym sierpem gwiazdy kosi i w stogie wielkie ubożych stóp składa. Ot, taki sen złoty. Ledwo świt dobył skrobek pieniędzy z garnka ukrytego w słomie pod strzechą i poszedł pług kupować i bronę do kołodzieja Wojcieżka na drugi koniec wioski. Droga przez wieś pusta jeszcze była i cicha, ale Wojcieszek już o krakiem na stołku przed chatą siedział i śmigał drzewinę strugiem na dyszel pogwizdując na szpaka, co go u siebie od wielu lat chował. Ledwo skrobek na drodze się pokazał, już ten szpak krzyczeć zaczął: Wycieżku, wycieżku, wycieżku! Kiwnął na to stary głową i rzecze. – Gość idzie. Gość, gość, gość! wrzasnął szpak gwizdzącym dyszkantem. W tej chwili przybliżył się skrobek. Pochwalony na wieki odrzekł wycieżek a tuż i szpak za nim zmyślny ptak rzecze skrobek z dziwem musi chyba u organisty w naukach był i nie wycieszek na to samem go wyuczył człowiek sierota stary od umarli bliscy i pokrewni ust nie ma otworzyć do kogo to się choć do ptaka niemego stworzenia odezwie a czegóż to chcecie a pługa ale to tęgiego pługa no cóż tam będziecie orać i komu sobie sobie i dzieciskom na chleb orać będę ów to ziemi szmatek co go Uroczyskiem zzwą. O, zadziwi się Wojcieszek. Na te ziemię to potrza harmaty nie pługa. To ziemia zastarzała, zadziczona, ciężko z nią będzie. — Ciężko, ciężko, ciężko — zapiszczał nagle szpak i kaszleć i dychać zaczął jak zmęczony człowiek, bo i to potrafił. Skropkowi mdło się jakoś zrobiło pod sercem. Opadała go dawna ospałość jakby, ale się wnet z niej otrząsnął i rzeczy Pług ma być tęgi, bo ziemia tęga jest i praca tęga. No i robotnik tęgi. Roześmiał się, wyciągnąwszy przed siebie żylaste w kółak ściśnięte ręce i wesoło spojrzał. Ha, no to się i zrobi, rzekł Wojcieszek na to. Zrobi, zrobi, wrzeszczał teraz szpak, bijąc radośnie skrzydłami. Skropkowi oczy palić się zaczęły, a czując... Wielką siłę duszną prędko mówił. Uczyńcież mi, Wojcieżku grządziel taki, co by jak się na nim zaprę, kamienie sam odwalał na prawo, na lewo, gdzie ty luśko jaki. Uczyńcież krój setny, jak słońce świecący, co by w samo serce ziemi szedł i po samym sercem miejsce na ziarno czynił. Uczyńcież odkładnicę rządną, co by z kładła ode wschodu słońca, aż na zachód słońca, raz, koło razu, równiuszko, no jakby w taniec szedł. Uczyńcież mi i przetyczkę, i kółko, i rączkę, a rozłożysto, a tęgo, a mocno. A drzewo bierzcie, co najsposobniejsze, nie z gąszcza borowego, ale z polanki, co z śpiewał co fujarki obgrały, co z polem znające jest. taki mi uczyńcie pług. płuk, płuk, płuk! krzyczał szpak w niebo głosy, chcąc skropka zagłuszyć. A Wojciech rzekł, uśmiechał się dobrotliwie i siwą głową kiwał. Po waszej woli, rzekł wreszcie, gdy ptak umilkł nieco. Po waszej woli. Umiem ja zrobić pług dla lenia i dla robotnego. Umiem zrobić pług pański i chłopski. Ho, ho, ja i tak i potrafię, co i w ziemiach w masło idzie, choćby tam kamień na kamieniu leżał. Róbcież z Bogiem, a w dobrą godzinę, rzecz na to skrobek, rozwiązując szmatkę z pieniędzmi. Daję, co mogę, a przyczyńcież i bronę. Co nie mam przyczynić, roześmiał się Wojciech. Przyczynię taką zębatą jak wilk. Wyczeszę wam ziemię jak baba konopie. — Moja w tym sztuka. — No, to zostańcież z panem Jezusem — rzecze skrobek, któremu już się ręce do siekiery i do kurwały. — Za tydzień wrócę. — Za tydzień — odrzekł Wojcieszek. — I szczęść Boże w pracy. — Szczęść, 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 szczęść — wrzeszczał szpak, zawracającym się ku chatynce skrobkiem, który tak prędko szedł, jakby mu z dziesiątych lat było. Część druga. Dziwili się teraz ludzie, którym koło uroczyska wypadła droga. Co za człowiek taki o każdej dnia godzinie pnie się kierą w nim rąbie, haszcze i kamienie dobywa, na miedze daleko toczy, krzaki tarniny kopie, piołuny i dziewanny siecze, ziemię spod dziczek wybiera. Kto szedł, stawał. I na robotnika tego patrzał, co tak wielki ogień w oczach miał, taki pod na czole i jakby z niedźwiedziem za bary szedł, a nie ustawał. Sprostowalibyście krzyża, mówili chłopia skrobek. Nie ten się gnie, kogo praca gnie, tylko ten, co go lenistwo i bieda przygina. Przechodziły dziewczęta, więc patrzą i mówią cienkim, litościwym głosem, a toć na was potu, jak tej rosy w trawie. Spocznijcież nieco, a skrobek. Nie będzie ten chleba jadł, kto ziemi nie urosi potem. Idą baby, dziwują się, głowami zawitymi w krasne chusty kręcą i mówią. Reta, reta, a toć się chłopisko na nic zerwie. Ani tego chleba nie poje, co go z tej ziemi zbierze. A skrobek. Nie pojem ja? To pojedzą insi. Człeka dziś, jutro, a tej ziemi zawsze. Ale choć skrobek tak pracował pilno, nie ruszyłby sam o swej mocy ani jednego z tych wielkich kamieni, i pnia ani jednego nie dobyłby na wierzch, gdyby mu nie pomagały drobne krasnoludki. Nie widział ich chłop, bo takie się przytaić umieją, i nieraz się sam sobie dziwił. Hej, hej! Skąd się ta moc bierze we mnie, mówił wywalając pień ogromny, co w ziemi na sążeń tkwił. Cztery chłopów robić by tu co miało. A nie wiedział, że tuż przy nim cała gromada krasnoludków pień co siły pcha. Okopuje, obrębuje, aż wióry lecą. Skrobek raz się kierą z góry, a ci dziesięć razy, aż go i wywalą. Chwyci się skrobek kamienia i aż zadumieje. Co zrzecha myśli? Kamień taki, że ducha? Ale tko się toczy. A nie widzi, że gromada krasnoludków razem z nim pcha? Dźwigni on raz? A oni? Dziesięć razy? Taką pomoc miał. Więc się tylko ta robota paliła skropkowi w ręku. A kiedy przyszedł ósmy dzień, nikt by tego uroczyska nie poznał. Spod głazów i korzeni, spod krzaków i zielska, Wyjrzała nowa Ziemia do rannego słońca. Zaczerniały przed chatynką pnie wielkie, smolne, na opał zimowy złożone, legły na miedzy wysokie kupy chrustu i tarniny, gdzie niegdzie tylko sterczy po brzegu krzak głogu, żeby granicę znaczył, a zresztą pole czyste, równe, górki rozkopane, doły zarzucone, a skowronek polatuje nad tą nowizną i śpiewa. Tak cudnie, tak rozgłośnie, jakby srebrne gęśliki grały na hejnał poranny. Zapłakał z radości skrobek, wiodąc płuk nowy na zagon swój własny, czapkę zdjął, poklęknął, ucałował ziemię z dzikości dawnej dobytą. Grzmotnął się w piersi raz i drugi, a chwyciwszy za grządziel. Zagłębił w rolę krój ostry, szeroki, w którym rozbłysło wielkim blaskiem słońce. — A hej! — krzyknął chłop. — A hej, pole ty moje! A pod gajem rozległo się szerokie echo. — A hej! — A hej! Tam na ostatniej między śpiewał i klaskał w ręce wesoły naród krasnoludków, patrząc na oracza swego. Sam król błystek we własnej osobie skinął złotym swoim berłem nad nowym pługiem, a błogosławił mu, aby chleba dobywał z ziemi w radości i w spokoju. Ale kiedy wieczorem ze swego pulka, świeżą zielenią pachnącego skrobek do chaty wracał, mdło mu się zrobiło na wspomnienie tego brudu, jakiego tuż za progiem czekał. Tam na roli, wonnie, czysto. Tam nad rolą niebo jak modre jezioro, na którym we dnie pławi się słońca, wieczorem pływa księżyc, srebrnym wiosłem skrych krzesze, a z każdej skry gwiazda jasna. A tu w chacie niechlujnej wszystko szare, zakopciałe, pyłem przysute, śmieciem przytrzęsione. Już i w boru ładniej, myśli skrobek, w boru dzikich miel po drzewach się wiesza. A w chacie pajęczyna od kąta do kąta. Na kruku czarne pióra świecą się jak woda, a na mnie i na moich chłopcach koszule ociężałe z brudu. Nawet na ja onej skóra taka czysta, że się w niej słońce przejrzy, a chłopczyska moje umurzane tak, że można by rzepę na nich siać. Pochylił głowę zasmucony skrobek. Westchnął ciężko. Do chaty wchodzi. Lecz cóż to? Izba jakby nie ta sama. Komin świeżą gliną wylepiony. Pajęczyno miecione. Ława, stół, zydle pomyte. Śmieci jakby nigdy nie bywało. Cała chatynka uboga pojaśniała. Wypiękniała nagle. Przetarł chłop oczy. Myśli, że ino patrzeć jak się to wszystko gdzieś podzieje ale izba stoi jak stała a w niej ład aż pachnie któż to tak tu gospodarował spyta Skrobek a to Marysia Sierotka i my też odkrzyknął Kubuś Skrobkowi serce zmiękło jakby lepsze czasy dla niego nastały jakby się dobro jakieś nad nim rozpostarło i przeniknęło przez oczy do duszy. Przytulił troje dzieci do siebie, a gdy ujrzał, że Wojtuś i Kubuś mają włoski poczesane gładko i liczka umyte, łza ojcowska padła na trzy jasne główki, które ucałował kolejno. A tu, jak na toż jaskółka wraca do gniazdka, do swoich maleńkich piskląt na podwieczerze. Trzy razy zapędzała się, trzy razy wracała, nie mogąc chaty poznać, takie w niej zmiany. Dopiero obejrzawszy cały w porządek, nucić i świergotać wesoło zaczęła. Chłop, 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 pole swoje kop, chatę czysto rządź i wesołym bądź. Jak widzicie, nie była to bardzo ładna piosneczka, ale jaskółka, wiejska prostaczka nie umie uczenie śpiewać. Za to jak wesoło, jak raźno, Aż się ludziom od jej piosenki lżej czyni na duszy. I skropkowi uczyniło się dziwnie lekko, błogo. A iż przy pracy i w porze dnia znojnego też był prochem przysuty, powiaderko sięgnął, do studni poszedł, ręce i twarz czysto obmył, czuprynę strząsnął i schludziwszy odzież do misy kartofli wesoło z dziećmi siadł za stołem. I tak już mu to zwyczajem zostało. Kłopięta skropkowe, nienawykłe widzieć, aby się ojciec przed wieczerzą mył i żeby tak mile na nich patrzał, razem z jaskółką dziwiły się tej odmianie. — Musi wielka noc będzie — mówił z głębokim namysłem Wojtuś, a Kuba. — Musi tatyncio wieprzka kupować, będą. Chodzili teraz obaj z wielką powagą, wystawiwszy naprzód brzuszyny ręce w tył, Głowy zadarte, włosy wodą przymuskane gładko, sami sobie dziwiący się. Aspartesa stąpający bosymi nożentami, precz wyglądający owej Wielkanocy i owego wiepszka. Dawniej ich skrobek nierad przy sobie widział i nieraz odpędzał od siebie, żeby na ich głód i nędzę nie patrzeć. Teraz w pole ich za sobą wołał, na miezy siedzieć kazał, i słuchając ich dziecięcych głosków ocierał pot z czoła i szeptał z uśmiechem: Ciężko mnie, ale wam lżej będzie. Część trzecia. Dzień gasnął. Ogromna kula słońca staczała się cicho po zachodnim, stojącym w różanych światłach niebie. Od boru noc szła miesięczna i złota, wloką za sobą srebrną, mgliste szaty. W zroszonych trawach derkacz krzyknął tu, to tam. Z podboru odkuknął mu bąk ukryty w łozach. Klucz żurawi płynął pod zachodnią zorzą, obwołując się w powietrzu przeciągłym kruczeniem. Silna woń ziół i traw dyszała nad ziemią. Wieczór był to świętojański, tajemniczy. Dziwny wieczór taki, w którym ludzie rozumieją głosy zwierząt, ptaków, i wszelkiego ziela. Tego wieczora skrobek dorywał pola. Szeroko, daleko słychać było jego pokrzykiwanie. Ochocze, raźne. Wio, wista, maluśka, wiśta Wio. Słuchały tego pokrzykiwania chłopięta skrobka, siedząc na zroszonej ziemi na wprost wielkiej, czerniejącej kupy chrustu i tarniny. Przytulony do siebie lnianymi główkami i już drzemiące po trochu. To wielkie słońce gasnące, ta noc idąca w rosach, obejmowały ich jakby miękkie, złoto-srebrne skrzydła kołyszące do snu. Naraz poruszył się Kubuś. — Ziemia gada, — rzeczy zwolna sennym, cichym głosem. — Ale Wojtuś oburzył się na to. — Głupi, widzicie go. — Bo to ziemia ma gębę, żeby gadała? — A nie. — A czym by prosiła Pana Jezusa o deszcz albo o słońce? Zioła gadają i traby. Słyszałeś ich to? Słyszałem. Cóż powiadały? A powiadały różność. O, i teraz gadają. Wojtuś nastawił uszu. Istotnie. Od łąk, od boru szedł szmer i szept. Jakby ciche głosy z tysiąca tysięcy piersi drobniuchnych idące. O! Powtórzył Kubuś. Wytrzeszczył oczy starszy, bo mu się zdawało, że tak lepiej słychać będzie i nasłuchiwał pilnie, ale głosy łączyły się teraz, zlewały w słowa coraz pełniejsze, coraz wyrazistsze, niby dalekie, a tak bliskie, jakby wprost do duszy szeptane. Wyraźnie teraz usłyszeli obaj malce coś, jakby brzęk, jakby śpiew, jakby dzwonków polnych dzwonienie. Cyt Cyt, cyt, nim zorzą spłonie świt, Nim wschód zapali jutrzni znak, Na senną ziemię sypmy mak. Na senne trawy rosy łzy, Na niskie chaty ciche sny. Sny ciche sypmy z srebrnych sit. Cyt, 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 słyszysz? Zaszeptał Kubuś. Słyszę, ale się boję. Rzecze Wojtuś i silniej przytulił się do brata. A wtem głosy zbliżyły się i jeszcze wyraźniejsze się zdały. Cyt, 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 wskroś złotych kłosów Żyd, wskroś wonnych ziół, wskroś wonnych traw, nasz taniec płynie kołem żwaw. Nasz taniec płynie w cichą noc, co czarów ma i dziwów moc. Wskroś puchów płynie kwietnych. Kit, cyt, cyt, cyt. Zaszumiało, zatętniało nagle spod kamieni, spod ziół, spod krzaków, jakby lekuchne kroki wielu drobnych, śpieszących stopek. Chłopcy wstrzymali oddech, wytrzeszczyli oczy, wyciągnęli szyję, patrzą dziw. Tuż na między, pod starą, wypróchniałą gruszą, zaroiła się trawa od maleńkich, pstro przebranych ludków, Którzy się za ręce pobrawszy wesoło tańczyć zaczęli. Krasnoludki, kraśnięta, szepnął Wojtuś. A wtem miesiąc na niebo wszedł i całą polankę srebrnym światłem oblał. Król, zawołał kubuś stłumionym głosem. O, król. I ukazywał palcem starą gruszę, z której wnętrza uderzyła wielka, biała jasność. Oślepiony tą nagłą jasnością Wojtuś nie widział zrazu nic. Po chwili dopiero ujrzał, że w wypruchniałym wnętrzu starej gruszy siedział stary, bardzo stary król w białej szacie, w koronie, ze złotym berłem w ręku. Już Wojtuś chciał krzyknąć: La Boga! Kiedy wtem z wielkiego stosu chrustu i tarniny, które skrobek z pulka swego dobył i na miedzy złożył, Zaczęły się ukazywać małe polatujące iskry, niby pszczoły złote, i małe, pełznące smuszki ognia, niby węże złote, a jednocześnie zabrzmiał znów w powietrzu śpiew dzwoniący, cichy. Cyt, cyt, cyt. Czy słyszysz chrustu zgrzyt? Czy słyszysz złotych iskier trzask, czy widzisz złoty żaru blask? Czy widzisz, jak wskroś traw i ros? Sobutki naszej płonie stos, jak ogień bucha aż po szczyt. Cyt, cyt, cyt. Jeszcze ten śpiew brzmiał, kiedy ze stosu chrustu i tarniny buchnęły jasne płomienie, w których jaskrawym świetle coraz szybciej, coraz lżej, coraz powietrzniej tańczyły krasnoludki. Także patrząc na nich prawie się kręciło w głowie. Reta. Tatuńciu! woła Wojtuś w nagłym przerażeniu. Ryta! Krasnoludki tańcują. Król, król, szeptał Kubuś, wlepiwszy oczęta w grusze, jakby urzeczony. Król, Tatuńciu! i tulił głowinę w chude ramionka, jak to czyni ptak senny, drżąc od strachu i chłodnej rosy. Ale skrobek nie widział i nie słyszał nic. Pod Podmu zastygł na grzbiecie, ramiona się naprężyły. Oczy pałały ogniem wielkiej, a cichej radości. Doorał ostatniego zagonu uroczyska. Pług w miedze zatknął, a zdjąwszy czapkę, spojrzał po szerokim, w miesięcznych blaskach stojącym niebie i rzekł silnym głosem: Dziękasz Ci, Panie Jezu Chryste, żeś mi w tej robocie dopomógł. Amen. I wziąwszy szkapę za uzdę. Szedł dużym krokiem ku miedzy, gdzie siedzieli chłopcy. Szedł tak żwawo po tej pracy, jakby po najlepszym wypoczynku. Lekki, radosny, do szpiku zda się, kości przenikniony światłem i ciszą tej nocy. Szedł, a dokoła niego brzmiały stłumione, lekuchne, jakby unoszące się z niewidzialnych skrzypców głosy. Cyt, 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 już oracz pracy syt. My tańczym żwawo aż do dnia, dopóki jedna miga skra, my tańczym aż do złotych złóż, im brzask nasypie w błękit róż. My tańczym, tańczym, aż po świt cyt cyt cyt. Jakby urzeczony słuchał skrobek śpiewania tego, wodząc wzrokiem po roztworzystej, zalanej blaskiem miesięcznym okolicy, a tuż przy nim. Przy samych nogach szedł silny, krótki cień jego, na ziemi odbity. Spojrzał na niego skrobek raz, spojrzał drugi raz i westchnął ciężko. Czyż nie tak samo jak ten cień czarny chodziła przy nim jego czarna dola? Zwiesił głowę i zadumał się. Owa powietrzna muzyka umilkła dla niego. To i co? Że zagon zaorany, to i co, że ziemia sprawiona. A czymże on ją nieborak zasieje? Kiedy ani ziarna nie ma, ani na ziarno grosza. Co zarobił przy tartaku, co sobie za tych lepszych czasów w garnku składał, to wszystko poszło na pług, na bronę, na siekierę, na jadło. Choć szmatkę z onymi groszakami ściskał, aż mu piszczały w ręku. A co pomoże ściskać? Jak do kowala potrza albo na sól? Toż ostatniego miedziaka onegdaj wydał. To jakże teraz będzie? Jak zaradzi tej świętej ziemi, która ziarna czeka? Tak w trosce swej zatopiony szedł skrobek do chaty, a cień za nim. Minąło płotki, cień za nim. Doszedł do proga, cień za nim. Jeszcze się na progu ten niezbyty towarzysz położył. Kto wie, może się i do chaty wcisnął, ale go już skrobek nie widział, tylko czapkę na stół cisnąwszy, na ławie ciężko siadł i we frasunku się swoim pogrążył. Wtem Drzwi skrzypnęły, a do izby weszła cichuchno Marysia wracająca z dalekiej wyprawy. Sprawa wiechetka, część pierwsza. Co dzień teraz od samego rana rozlegały się we wsi tęgie uderzenia cepów. To w pojedynkę łup cup, łup cup, to w dwójkę, łupu cupu łupu cupu, to w troje. Łup, cup, łup, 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 to w czwórkę wreszcie łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu, łupu, cupu, a coraz to prędzej, coraz zapalczywiej, aż echa pod borem biły. Tak się gospodarze zwijali, żeby z nowego plonu dobyć ziarno na siew w dobrą porę. Jeden tylko skrobek nie miał co młócić. Jeden tylko skrobek chodził smutny i bezczynny od chaty do pulka, od pulka do chaty, myśląc, przemyślając, skąd ziarna weźmie, czym rolę obsieje. A ziemia jakby się sama o ziarno prosiła. Wygrzało ją słońce, oświeżyły rosy, bruzdy i zagony wyciągały się proste i równe pod cichym błękitem. Od brzasku do zmierzchu polatywał nad nimi skowronek, Szary śpiewaczek pół ornych i dzwonił przejasnym głosikiem: Dajże Bóg, dajże Bóg, z tego pulka pełen stuk, z tego stoga setny kłos, z tego kłosa złota trzos, dajże Bóg, dajże Bóg, z tego pulka pełen stuk. Słuchał tego skrobek i trząsł głową żałośnie wzdychając: Ej, Ziemio, ty Ziemio, mówił. Zaorałem cię pługiem, zabronowałem broną, ale chyba łzami obsiać cię sądzono. Tymczasem biją we wsi cepy łupcup, łupcup, łupucupu, łupucup, łup łup łupcup. Biją cepy w złotą słomę, złote ziarno się z niej sypie, a co który młocek silniej uderzy. To żyto pryska daleko za klepisko, aż przed wrota stodoły, właśnie jak iskry złote pryskają, kiedy kowal młotem żelazu na kowadle bije. Przed wrotami wrzawa niesłychana, całe gromady wróbli spadają na uronione ziarno z pobliskiej topoli i krzyczą, i dziobią, i kłócą się, i biją, a ruszy się co w pobliżu, to znów frrr na topól, jakby je wiatr zdmuchnął. Co te ptaszyska tak dziś wrzeszczą, mówią sobie chłopy. Albo to na deszcz będzie, albo na pogodę. A nie widzą, że między wróblami uwija się gromada krasnoludków, zbierając pilnie rozpryskane ziarna. Co w wróbel chwyci jedno, to krasnoludek zgarnie dziesięć. Taka robota. Drą się tedy wróble jak na gwałt. I aż przyskakują do onych czerwonych kapturów, nastroszywszy pióra. Ale krasnoludki. Bynajmniej się tych krzykaczy nie boją i spokojnie sobie między nimi chodząc zagarniają w mieszki albo i w poły opończy co najcelniejsze ziarno. Naści w rublu, przetrącone, zjedz, niech ci idzie na zdrowie, ale co pełne, a całe, a złote, to na siew. Z jednego w ziemię rzuconego ziarna sto innych będzie i człowiek się z nich pożywi, co nędzarzem jest. I dzieciom z tego chleba da, i wam się też wróble, coś niecoś coś reszty dostanie, tak mówią krasnoludki zbierając ziarna. Ale słów ich nie było słychać przed wrzaskiem ptasiej czeredy, która sobie nic z mów takich nie robi. Ptak jak ptak, troski o jutro nie zna, ani orze, ani sieje, i tak mu się dobrze dzieje. Jak dziś syt, to główkę podnosi i śpiewa, a przyjdzie jutro... Wtedy znów główkę podnosi i znów śpiewa i opatrzenia dla siebie z ufnością i weselem czeka. A tymczasem cepy walą w słomę kłosistą i złotą na każdy dzień, a krasnoludki na każdy dzień pracują pilnie, a co nazbierają przez dzień, to do podziemia niosą i na kubki sypią. Podziemie suche, pod korzeniami dębu pięknie wybrane, brzozową korą wyłożone, aż się srebrzy całe. W górze otwór dla przewiewu, z boku otwór dla wejścia, a w pośrodku złociste ziarno celne, wysoko usypane, z ćwierć może. Takiego dobra nie można zostawić bez opieki, bez straży. Co dzień też jeden z krasnoludków szufelką lipową ziarno przegarnia, suszy. Otwór ku słońcu odmyka, a kiedy mrok się czyni, podmiata pękiem mietlic znów na kupę. Amchem górny wylot zatkawszy, iżby wilgoć z rosą nie szła, po czym się u wejścia kładzie i zasypia. A liść pewnego razu opatruje się słomiaczek, który dnia tego straż w podziemiu trzymał, że ziarna ubyło jakoś. — Uleżało się może, myśli, i tak przeszła noc.